Au te whātala whātu I le tunu o le nei tai o fau whaamalo le whanau manuia, tātou iai le tai au le nei o le asolua o le asotolu o le masino Iuni lua afe lua sifunu ma le lima. Wa amataria le tautua le siufonga le lamua e pio le masini ai. Ai alo mai lo le tātou sānu ngā loto le nei tai au le ata itaia le sunga di sea Reverend Solomona Potongi mai le kālesia me tutisi Sāmoa I hataitai. I Wellington e usi mai lo le whaafonga. Fua manuia I le, ma le fua mai o se o tātou watunu o le nei tai au fau, vi ia lava le atua, o na lona alofa ma lona anga le lei, ai o maia, se o tātou tāpua I atu I le atua, se o tātou tatalo. E le aia se mea mātou te mawhaia tamā, te ale iaia te I mātou lo wanganga pa ia, whamole mole, Li lingi mai alo wanganga. Ma futaina le soifua ma le ola tāpua I o lau whanau le nei tai au. Papati soina ma whapa iaina o mātou loto. Mātou te mauai le whau unga mana mai a te oe. Na I o mātou tāpua iai I le anganga ma le whamaoni lava. Ono Yesu Kiriso o mātou tatalo atuai. Amene. Le tusi Faita wina o le nei tai au, ma tus faita waso o le kalesia me tisi. Tusi o ngā duenga le au apostolo, ngā duenga e luas fulmaleono. Ia o te faita wina ma le fai upo e fulmaleiva. E whaangata mai le luas fulmaletolu. Whaafonga maia o a fionga o tātou rii. O le nei, le tūpue a keripa. Na ou le au ngatā I le whaali mai le whaalinga mai le langi. Ua o mua I folatu I a te I lātou I Tamaseko. A toa mai Yerusalema. O na o lea I le nu umalava o Iutaia. A toa manu ese. Ina ia salamo I lātou. Ma li liu mai le atua. Ma ia lātou whaia a mio e te tau ma le salamo. Ona o nei mea uma ua pue mai ai Iutaia I a te au le manu. Ma lātou tau mawhai, ona whasioti I a te au. O lea foi, na mauai e au le whasosoani, mai le atua. O te tū mauai ua o I le nei aso. O loo mori mau I tangata nuu mari. O te le whai atu se me tasi. Na o ia mea ua tau mai e le au perfeta, ma mose o le atau nuu. E ti ngā le Keriso, I le malea. Ona o ia e mua I toi tū mai na I e woti. Na te fola le malama I le nuu nei. A toa manu ese. Ta talo lava I le anganga o le atua. E whaamanino ma whaamalama lau whaafonga ma le tātou whaalongo. I lona wheta lai mai e ala I ana fiong pa ia tū mau I a te ia le viinga. Nei se iau o I le whaamamau. La mo lava se fe awol tala le lei le nei tai au tātou te whaasoai. Ia mai le tusi lava sa whaitawina. A o le autu o le aso le nei le tus whaitawaso le kalesia me tisi. O le tangata toi tū e le fefe mo li mau Keriso. E ui lava ina whea ngai le apostolo Paulo ma whaingatā o no le suafo Yesu Keriso. Le li o le toi tū. Ai le mawhai o na sol muri ai I lona whatua tuanga ma lona talitonunga. Na maliu Keriso, ma toi tu maina I e woti, mo le whaamanga loina o angsala. Lana tala inga, ma lana mori mau, e whaailoa tuai o Yesu Keriso. Wa whaailoa ai le mana ma le paia o le atua. Ai pangalea, wa whai maala ua molia ai o ia. Sa waina, ma whaamasino ina. Ina ia o seleanga I a te ia e oti ai. O le mta upulale nei e luas furuano o le tusi o ngā duenga, e pei o le whaitawina. O lo tautala I Paulo, ma le fefe, ma le loto tele, I luma o le tupu a ke wipa, pe mai Paulo. O le nei le tupue a ke wipa, na ou le au ngatā I le whaalinga mai le langi.
ua o mua I fola atu ia te I lātou I Tamaseko, a toa ma Ierusalema, o na o le le nu malava I utaia, a toa manu ese, na ia salamo I lātou, maliliu mai le atua, ma ia o lātou whaia a mio I te tau ma salamo. Wa whaelo atu e Paulo, o lona wala wina mai le langi lea, e mai le atua, e le mai se tangata. E ui lava sa avea o ia ma wharusaio, ma whasa wae le kalesia. Ai ua li wina I le toi fuata ina ua whaali ke riso I ate ia, le li o le toi tu. Ua le au ngatai, e whaatino le finangalo le atua. O le finangalo le atua, na awina atuai o ia. Ia moli ma watu, e le ngata ia Iutaia, o Ierusalema, o Tamaseko. Ai whapea manu ese, ina ia salamo matalia le whaoratanga, e ala ia Yesu Kristo. O lona lea vala awina, o a whaingata e fitai ai mai ia, e le solo muli mai ai, e tu mau pea se ia o I leoti. E a fua mai fea le puru nau nau, ma le loto mau o Paulo I le atua. E a fua, ono le tangata ua whaolaina, ua oti le tangata tuai, ai ua ia talia Keriso, e whai mo nā lii, ma lona whaola. O le tangata ua whaolaina, e le fefe I se metasi, e whea ngai ma whainga tai le ola nei, ai ai le wha moe moe ola, pe a o I le unga o naso. Le wha moe moe ola lea, ua wha ai loa I le soifua o Keriso, ina ua toe tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. O le manu malo a ia I foi lea o le au whatua tua. O e fi tai tunga, e whai loa ma whaia le fina ngalo o le atua I le lalorangi. E ana uta ua le au tua le aso le nei tu sfaita waso le kalesia mektisi. O le tangata toe tu, e le fefe mori mau Keriso. O le tangata toe tu, e le fefe mori mau Keriso. A whaita atou te fefe mori mau Keriso. Nei me ane ua inosia maupuia I tātou. Ua le o ni tangata o le toe tu I tātou. Ma ua ngata foi lo tātou wha moi moi. I mea o le lalolangi nei. O tangata toe tu e soifua maola. Ai mauti noa I lo lātou wha tua. Ua wha o laina I lātou. Le ngā luenga tō ngiola na whaia I Keriso. O lono winga o tangata toe tu. O tangata ua wha o laina. E ola I le lalolangi. E ngā lulue le lalolangi, ai le so le lalolangi I lātou. Ai o le fasili e lui tau ina I tātou le nei tai au. Pa ua whai ea I tātou ma tangata toe tu. O le upu moni, e le ma whai o na vea I tātou ma tangata toe tu. Pe a le oti o tātou tu ina naunga. Li leu ma fo I atu I le atua. Ma le loto o salamo moni. Tangata toe tu, e le ola whaforinga. Le sa idia lo lātou manuia, e le malosi o nisi tangata. Tangata o le toe tu, e le fau leanga, e le amio matanga, ai nau le alofa ma le wha maoni. E le ita wha moe moe, e le tau I masui, ai tumu le loto wha mangalo. Tangata toe tu, e le soifua maola mo ia lava, pe oti foi mo ia lava, e ola mo le li, e oti foi mo le li. E whaatino fe au mangalu nga uma. E vi ai le li. E peo na whae loa le soifua o le apostolo Paulo. Samoa ia vea ia I tātou matangata o le toitu. E whaia mea sili mo le atua. Ina ia tō ai manuia mo a tātou whanau. O ainga ma le atunuu. Se o tātou te talo. O le nofo le mea lilo iai le sili ese. E mau o ia le Paulo le ou le malosi o malama. Le atua o le fio le mea lilo. E mau tinoa po fea lava mātou te iai. E iai fo I malo walof tu noa. A wai te whaalata lata no nofo I le mea iai lau whanau. Whaafitai le nei asu fau. Ua whao popoina I aso lo mātou ola. E whaau a wai a mātou fe au mangaruenga. Whaafitai a wafionga pa ia. E lui tau inai lo mātou wola, ma whaatonu ai a mātou wa mio. Maala e tatau no mātou sāwa bani ai. Whaafitai ono le whaolatanga.
ua fa'ailo ai e le o le oti le muta'aga o le ola o le tagata fa'atuatua ai ai le ola fou e pei ona fa'alia le soifua manu mālo o iesu keriso mai le oti ma le tu'ugamau le tuae fa'amolemole ia e saunia se loto fou mo i matou e avea ai matou o tagata toetu tagata ua fa'aolaina matou te mautino ai lo matou fa'amoemoe mo le mālo ua e saunia mo lau fanau fa'atuatua fa'amolemole tamā matou te tu'uina atu i ou ao fai vavega e o feagai magase mama'i matina ai lenei aso ia iai lava le mana o ou ao fa'amalōlō fa'amāfanafanaina e o lo fa'anoanoa ia iai lou aga lelei i e o i fale puipui o e o lo'o lē mautonu ia latou faiga filifiliga ia e poupou ma tausia lava i latou i o atu lou aga lelei i e ua fāina ona o taua ma fevaevaea'iga ma mala fa'alenā atua fa'amolemole tamā aua nei e tulafoa'ina o matou taʻitaʻi fa'alemālō taʻitaʻi fa'aleekalesia ma e ua taʻitaʻia o matou aiga manu'u matou te tatalo lava mo se o matou tofi se o matou atunu'u o Samoa aua nei manu mālō le ti apolo a ia galue pea lou agaga paia e fofō ai gasegase a mālō e mau ai le filemu ma le nofo lelei ma le manuia o ou tagata fa'amanuia i le alauso o le atunu'u i galuega o lenei aso ae mai se fanau ia oga muamua ma mulimuli oe e malutia ai lo matou ola fa'amanuia le tapua'iga nai o matou matua matutua aga lelei ma fa'amanuia le au'aunaga lelei tio ma polokalame fa'atatauina mo lenei aso le li'ie afia mai ma mafutaina i matou tupō le aso o tatou fa'atasi ma oe i le suafa manu mālō lo matou ali'i o iesu keriso ua matou ole ma vala'au atu ai amene tatou pepese i le vi'iga ua saunia
atu mauri o mātou lunga. Malunga uma o lau whanau le lalolangi. E manuia oe le atua le tamā. E lofa ma le file mua Iesu Keriso le alo. Ma le mafutanga, mafanafana, malo wanganga pa ia e whaau au pea. Nei se ia o le whavavau lava. Amene. Amene. O le na ua whafonga le tunu i le tātou sanunga lotu e amataria i whaasala lungo le yaso na tāpina ina e le sunga le sea Reverend Tosolomona Potongi mai le kalesia me tutisi Samoa hataitai Wellingtone. O le nganga lawa le whaafitai moriatu whaamalo tāpena e le sunga le sea ia whaamanuia le tua le yaso mpuafuanga o le awhenga iai whaafitai tele lava. Ua 40 minute ua te ai le ono. 40 minute ua te ai le ono le vi ingo le tua ia mai le sinoti le mekalesia me tisa mo i Wellingtone ia io vai whaafonga mai ia mai elve ingo le tua ia whaafonga le nisi o tātou pese whaaleanga nuu o le tautua amata le ne le siu fonga le lau mo i Wellingtone.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Oloi fa fonga le tautua le fonga le mua le teimi le tai ao ia fa salunga. O le pesfale anu na ia mai le tu malo po le fionga wa sau le tausanga te siva valus fulfitu
I le whamanatuina o le lua se fulurima tausanga o le malo tuto tasi o Samoa po o lona iupelisi liva. Ia, ua lua se fuluvale minuto te eleono. Le wamatalia le tatu tautua nene yaso. E peo na suia mai ai le ono i le tai au te mini usila. I le neiva yaso i o no le whata waina o le tatu ngangana Samoa. I au te fia o te ofo lofa mwhata lo whatu le turu. Ma lor folau manuia le tai au le le so lua. O se e le tatu sao le aso tolu nei le masina o Juni le tausanga lua fe luas fuluma le lima. Ia i sunga i whawhenga mwhaletua. Na i tamā matina malo lo mele ngā luenga le lii. I ele tua lo tu so i fua lau le lei. Ia o le na i tamā matua matina matua le malo se le turu mana i whanau. Whai lele mpe fau le mamalu le turu mana i whafonga. So se i tua lau langi e mo mele tau tua. O whalo whatu le porkalame mai Wellington nei. Polirua i Wellington le wamatalia le tau tua si ufonga le lo mua whaafitai. Ola le tātou app, o le frequency, o le tātou YouTube, o le Facebook. E malunga le website, o le www.samoacapitalradio.co.nz. Na e maua ia tātou whaasana launga. Ia o le a whangasolo na i whaafianga whaalanga nuu. E le whaamoe a wawitau nuu mai tātou telefone nei tai au, e le tāle fitu, e o le whaafonga le tala mai Samoa. E pia na masa nei tātou le tāle valu o tātou tala mai Samoa telefone. Ia le suinga le titi nanu nei tai au. E o folo fatu por kala me nei tato wo ye fatalo fo mai ya pese te pora an seto lo fatu pali aftai ya melia fa mona ya fa pe ya tala mo ftele atu por kala me asena tu ua iva mana tai ya le sunga ya fanglo isa mo lo ftele atu talo le te america le taimi ya maluia ne yaso ya sunga ya fai malo po fai mala po toa tina ya epi mena lo tele atu manuia fe unga luenga matalo ni yaso ya la fa wona i fa fianga fa lenga nu a mesel pesel nei ale fianga wa sau ma tango fie ya si fonga na tamam tina ma tua lo langina le tato pese ya usmai fa fonga toi fa wa
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand on air. Mori whaftai ma le whamalo New Zealand on air, tu sai ma le laolongo ino le tautua le si ufonga o le laumua. Lo whatu ke tuina mosa lo whatu ia mnu. Tonu le mafuta mai Sāmoa le matango fio le tau, mana ia. I o le mena e whaipea o lo ina a ngai le soifuanga le melo pensione malo lo inga luenga. I o le whaia malu Sāmoa ta whaopea o le taimu le tau malu lu. Wa mfana tala i Sāmoa lo pensione pa o le melo longo le ofisa. Lo whatu le sunga saulo maluia, ngā luenga mata le tai au, sunga Ellen. Ia, alo ftele atu le porkalame ma family atu. O le vaiaso le nei o lo o whata uele ngana Sāmoa ni usila. O le te leela o le sao le ngana Sāmoa i New Zealand. Lea ma whaiona maua e le tele o tātou tangata i so se i tū lalangi. Ia le manu lauti po le autu o tau sangata i tasi. Mai tau ina lawe Australia pe o le taimi fo neo le tau sang. Ia pipi i mai ai i la tau ma whaamlatu whaatasi le vai aso le ngana Sāmoa. O le manu lauti o le nei tau sanga manu lau sa. Ia manu lau sa fo lau i langi maa. Ia mātango fia lau tū ni tau sanga e pe o na whaamtaltalaina. Ia tā pena le leia al whaamoe moe ia ma se o alawa tau manga le leia tā pena ia e manuia fo il fo launga. Le lau tātou i le afa o le nei tau sanga. Ia o le talo lava i le li ia fo lau tātou i langi maa. Ia mātango fia tātou fo launga ma ia le lei tau no ufo i whaeunga le nei tau sanga. Ma tau ina lava nei vai tau le suinga o le soifuanga o tātou iai. Ia, ele ngata o le alununga o le tele o tau o le soifuanga o le neila lulangi. Ia, o le tele o atunu o lo whenga i mataua. O le suinga o le tau, o le fia ai o le tele o tangata i so se tu o le lulangi. A ua, whaingo fiena tātou maua ia whaamitalanga. O le malosi o alo penga o sota inga whani o na pōpo le social media. Ua maua e li poti, ai pangalea. Ia, o neili poti ua tātou maua. Ia ua mawhaiona whesui ai. Na pei ai le moni isi li poti ai le moni. Pena e whautoina pe e whamanatu pe le atu numarau whafonga. O alamani tala e te maua i lunga o social media. Siaki tala na pe te maua i lunga o mainstream a New Zealand. Ala news au tua tātou e ili Radio New Zealand. TV Tasi. O le staff, o le post. No spepana tātou Wellington. Ai maua i lunga ina, ia no winga na i ele whaamaoninga wala, ele leisu suenga waenga i e lau te whaamaonia, ai ini suenga po ni tala sau social media te lewa ai. Ringa ele moni, ini te ua aveale mea le moni ma mea moni, ia aveale mea moni ma mea le moni a tātou, pe wena le tau whaere tātou li tio alawa tala le lei in whaina maua, ia po tala moni, ono newa i tau, tele tala whaano noe, a whai nai whina ngano o tātou tino. Alo whatele atu por kalame whaauona i whawhiwhianga whi pese pe ana whailo atu. Ia whawitauru mai tātou telefone e li fitu ana whawhonga le tana mai Sāmoa. Ai, o le sao le tātou tautua le ngana Sāmoa e tausanga uma. Ia o le tātou por kalame. Ia nai, pe ama le iwa sfulu, pe sili atu le valu sfulu le iwa sfulu pasene o tātou tautua. O le tātou ngana, tātou porkalame, ma tātou whawhiwhianga. Ia lela iei fo ele nei tai au amataria. Ia, tau na ia manuia le amataria, o whiau mga luenga le aso, le la toi ota maiti le aonga, pe o le malo lo mea nafi. To tele lau whenga luenga le la toi usu i ngā luenga le nei tai au. Ia whamai le upo le pese, whamai upo le pese le sunga ia lo ese po e fuasale. Ia whaiva e tāpua ia. Toi se furu fitu minuti o leo toi, na tāle o le fitu. E tautua le siu fonga le mo lo fatele atu mo avita vale umalava mo ki mai lo ditio tono fa fenga luenga lo fatu por kalame apai e alla le tai ao mana tu sa utatalo ele mai lo ale aso le tua ile masalo Ola
Fofonga o le laumua. Lofo mama fafau, di besenga fa'abawau. Awale fa'a, lele alifati, lele oli awa pa'au. Olo ua no fai le uma, tatafe mai lunga o maunga. Fai le mea, wa e iloa, e taua ia Samoa. Mana tua fo'i o te tosau, pei ole ngā hoi, ma awe no ma whawhau. Whaape i ole matangi, e angi malosi, to unu mai la au. O la utu la fono, ia whaamamano loto. Whai le mea, wa e noa, e taua ia Samoa.
matua le lofa aua fo'i e te nana alua i le tofi ma fa'a mahoni o lau tale ni le na ia fa'a pale pale na mea alofa tui lea malea le ia vea o e mama auli e siliona ele elea mana tua fo'i o te toesau e ole ngā hoi ma avero ma whawhau ma apei ole matangi e angi malosi to ulu mai na au o la utu la fono ia fa'a mamano loto fai le mea wa e loa e tau ai a Samoa mana tua fo'i o te toesau pe ole ngā oi a avelo ma whawhau ma peri ole matangi e angi malosi o ulu mai la au o la utu la fono ia fa'a mamano loto vai le mea wa e iloa e tau ai a Samoa vai le mea wa e iloa e tau ai a Samoa Fianga mana whakasere tia maa nofo mama whau whai ungo le pese whai se mea i e pe whai me le lei e tahua le tātou te nuu i o le me pitisiri na le lei nei aso mo tātou lungo le awana o le whau tauta i a e vai le tuspa i a pālangi le whau tauta o le self-control lona winga i a pū le lei oi nei aso o le winga o le tala mo avita vale i le tai au nei le ono le na uma i aso malolo le na whaitau mai o le aso malolo o le tupu po la swhanau o le tupu e lima so i fua na afia i lunga o la tele le mele avita vale uma lava e ta ua lava le whau tauta ia le whamanatu na le tātou porkalame ia asil fia lava i le o lava le malolonga ia hawhi tua lau ta vale sin lus furu minute malolo ai to e whau au o le e se le ta ua o le mauna o na o le mai tauina lava o le tele o i la tou e malolo le lei au tafo la wala e maua le malosi whawhauina tate maua i foi te la ngona lo malosi pia e whaisi nau komala titi a toi whau au leo le whainga mala o le pese leo o le whai pese le tia maa e ta o le tate moia lai o le matango fie i o le launga le presidente le kalesia me tisi i le pōla sa e al whainga lotu leo le tuto tasi o le tātou tunu le tausanga nei lua fe lua lima ono sfuru tau le tausanga lena tau lunga i le launga le sunga le presidente pe le fiong le presidente e le pese le tu si le ate o ngie whafo au lalo ea se i whafonga mai na le pese e na uto e 5 minute o na tale o le 5 Sila, sila,
Whakawhianga ma le pese le tia maa, ia, le pese na te moia la, ma tango fie i le whaongaina o le pese nei le launga, le presidente le kane sia me tisi le na tala, tisi ngā fu o le tausanga, o no meo lo tupu, ia pe o le na valo, ia le fatu pese meo le tupu le tupu teimi le, ia, maula manoa e tala noa ma le fatu pese, ia le ati o nge fafu au lalo, le afo le valu tau nei, am tala mai pole ale wingo le pese le fata ue fo le tatou ngana Samoa le tausanga. Na maula manoa fo le matamata fai tau i tala e fatau le palamia, tamai tai o ni usila le a tala vau le mau atu le na nofo inga, Jacinda Ardern. Na ia fa mtala i nai, ia o mea tau whawhewhe o soifuanga, o meo fo le o whalawe lave i lana fo launga le teimi o vea ma palamia o ni usila. Tau whawhewhe mai siaki o le kānesa, ia tau whawhewhe mai le tele o le lui tau ni whengai mai e ala le whawlawe na tupu i kala estete le na whai nei soifua o le tangata i a Musalemi o le Koviti, ia whatasi ai, ia male i na ua maua le lipoti le teimi na ua manuia o i e le pepfou. I o le tele o ialu i tau sa whengai mai ia e sa tau mawhai la vai foe le tātou tunu. E matau tia fo i le pale mai Jacinda na taimi. E o mai le taimi nei, o le tele i o universite, ma whaala potpotonga i le lalolangi o loo wala ulia solo i Jacinda e whaiana launga. Ona e pei e, o ne usila lawa ia e yeile au te te. Ea, ai e le mai tau mea tangata lalolangi, o ne usila na matua mawa e le wa ainga e ona taitai ma le pule ina o le whainga, ma le whafoina o le wa ainga o le Koviti. Lea e tau te mai tau ina le tele o tala au mai. E wala ulia lawa Jacinda i la unga i tau a whianga universite ma whana putonga te tele lau langi. Talu ai le taimi le na. E le lau tato o malene taimi o e se fuwhai ngā malo. Ia, lea ua iai le tato sui pāle mi fau. O wea tu i whamamonga na fi. O le pātia le act la tau taitai lea. E le atoa se fulu pasene o tangata na pālota i le pāti lea. A le ua pale mailo la tau taita e whai masui pāle mia. O le lu tau fo i mo tātou uma Pasifika m Samoa. O le oli mai ia pālota pule ngā nuu. Ma nei a level whai tātou pālota e whaali elu si ufonga. Pe whaali elu fina ngalo le tangata lea ua tusi lima e whai mo tātou leo. Le foi sa uni le palota Samoa, se taimi lo to mau na fai lo mai le. Le foi sa uni le palota ni usila le tau fo. Ia po le tunu lo langi na te ai a e anga vai te palota, lui tau ata tu e fa le o tatu palota. E umane le palota ia na a fai na foi lo fina ngalo ye tu mai. Ia le ia le umo le palota, ai sa e palota, a fai na lo fina ngalo pe. O le sui le no palota ai le o. Ia pe o le tau na o tātou le iele pawa, o tātou le iele malu si anga tau tu ua tangata ia i runga i pūlea, ma whaia tonu o tātou. Ai a tātou le pālota. Ia, o le mena e tupu. O le maa nei o le whaia o le pālota. Ia na tū mai leo i lātou e tonu o lātou ia te ia pūle ngā nuu, ma whai ngā mālo. O le talala nā ia Jacinda, o le maa nei o fo i lelu i tau mo tātou uma, o i lava ui ni ulu i tau o leo langa, ia ono sa ia ina ia ma e o mei o lu tau le langa o me tau na tupu so se fo lau nga pe fe ole au tu o ngana sa mo ne tau sa ia malu lo sa fo lau langi ma ia le ta pena le fo lau ia e tuta ia le fo lau nga i pe au langa vale o le vasa ia ona te ile u a fa ina ile sa ia fa pena fo le ta o ile va malanga fo tu ngal por kala mal fa manatu ai malanga ma mau ai me se lava pe a fia e te fea lua il vale o ki la nima Wellington e te avale fai ma avelo sa siaki fai insinia ia vai po a mai pa ur ta vale po le lei ia ma fai full service so au fa mama o me umana te silfia ina i mauti noa ia le lei lo sa ila malanga i dungo le ala ia pe a malanga ai alo fatu por kala me leu te alfitu ia pe fata i foi le tunu nisi ma sa ni mai mo ma fa fonga me fitu o le vai so nele o tala i tatu fa sa longa i le ono o fa me alo fa me le si tu la le fa ta we no le tatu ngana Samoa alo fa te le tu por kala me te Steva Emmanuel aso ya sunga ya ulia le manua
Ellen, ia malue fia unga luenga le ia, so le matamata mai ia ke tuina mai fale apuna. Malo lava, e tātou wompa anga lo mau mai li tautua. E ini si o ata, sa tau sangan tenei, ia sa siasi tu le tātou porkala me stasi o a onga. O le a onga lea, e le ma mau atua ma le tātou ofisa. Sa tā pena ia mātua, ia se umu, ina ia mata ita miti. Ia lea lai la atu atu le tātou video nai lunga o le tātou fasalong. Mai moa i lea onga lea ta o Whitley School. I le mamau atu mai. Au tau sanga lente ene. Ia eva aile fio ta mati mata le whaingo le umu. O mai valu talo. Ava ai le whaingo le pu atu lou lava wasa i eile. Wa ia le whaingo o fungo lu au whai e leni le whiringo i au mea umu whapena. E wha lofo i mawhtanga mātua. Sāmoa le nei vai tau. Ia wa le mole mauna onga ia u te iloa. E o olo le vason ngana Sāmoa. E winga ese a Sāmoa i le lango mātua. Pe a fua isi atunu o le Pasifika. Pe a o le atu vai ason ngana Sāmoa. Ia whamalo nei mātua lo whaia ia ngā lunga lei. Ia mo mātua e le auai. Ia malai a fol nei tau sanga e te alu e whamau popo. Po le asa usao ngana Sāmoa. I te tono le a onga le isi au whanau. Ia po asam sina para. Whawhiwhianga le tai au. Ina wono minute u te nene fitu tau tuatsi u fonga le mua I Wellington e. Sama pai na ta
Sei fo maluia le tātou o tino o le nei fo I wha o popongo tana fau mai Samoa I nisi au meolo te tupai o si mai el wha O le fiafela so ana nafina mo le mawina e au telefou, le taunu wane le ofisa o leo I pia, ta vale mai leo sawhainga na pu e mai aile li o la wititi tua lima mai uloloa, e la talata il falitali malo le orator. Ma o le vai aso nei o loo wha awa waisu e suenga, a le vaenga wha apitoa moa mionga tau o loa tanga luenga o leo. I le mafua anga lea lai o na sola so I tua la wititi, mai le to e se tan malala. Wa mauni e mai al komisina mtanga luenga o leo a wa paulungo I tino Filipo. Wa maua uma ila ui e to aluan so solo fata si mai tua mal to ese, e au fia I male li a aniseko vai lei, le na pu e mai lea fiu anga o vai yusu. Mai e maua ila ua nei, e le I aise sori ngā tula fono wa tula I mai e au fia ai, ma le nganga wha aftai lea I le komisina mtanga luenga o leo. Ona e le I titi sori ngā tula fono, na whaatino e se tasio la ua ia pei o la wititi, I teimi fo ina solo mo muai tua. Ta ua e wapa au, o lo masalo mia e yeini ngā yuinga whaalilo lilo, le o lo nā tie to tono le pūlenga ale to ese tan malala, e a fuai o na mawhai o na solo mai tua la wititi, whaatase ma le tasio I la ua. Na wha mawina le saunanga le kumsino mtanga luenga o leo, o nei le te tau na so sola I la ua I tua, o lo loka I ne te tono poto e pasi ma a toa. Na momoli le nganga whaftai al komisina o leo I le mamalo le atinu. Na tui nane reporti ntanga luenga o leo, I le vaai o la ua I no whanga na pu e mai iai. Mai o lo ilo tutoa fo I le mtanga luenga o leo. Le whasilsilanga na tui nā tuai tau I se leni mo se tasi na te tui na ifo ni whaamtalanga, I so se no whanga I vaia po whaalafie I la ua ia, e li mawhe tā la. O le soa so tolu o le masino JUN, wa aloa ia I nei pe o na tu ina mai le male lenga a le au mamalo le malo, e whaata ape aloa ia ai le pāle mene, po le paia inga lona se fulumale fitu. Mai wa aloa ia I fo le whaase e ane o le sa avea ma pāle mi o le malo Samoa, le fionga fia mena o mi mata afa, Fata sei malana kāpeneta, la tau te whaawa wina le vai o le malo, se ia mai a leisi whainga pālota le saunia tu iei le atanu, ona ua le pāsia le tala whaate tau au tu o le tupe, o le lua afe lua se fulma le lima. O le aso to nai I le whai unga le vaiaso, na wala awa I lumo le whaamasino ngā le tālo sanga a le ofisa o le kumsino whainga pālota, I le lato whiranga lo e tāpā ai se whaamalam la manga le whaamasino ngā. Mo se whaatulanga I na whaatula fono I le umi, e te tau na whaatino I le whainga pālota, mai I le aso le ua whaatulanga e whaata ape I le pāle mene. O vaenga e luolo tā pāe se whaamalamla manga le tula fono mai le whaamasinonga, o le whetuna inga o le teimi o se whainga pālota ina I o ngā tasi, ma le whaavai au tū po le whaavai le iei le tolu masina, mai le aso le ua whaatulanga ina e aloa I ai le whaata ape o le pāle mene, a to ai ma le whaao popo le timi whaatulanga ina, a ngai I le whaamasina ma le lua mai aso. Pei tai le tau nuo nei lo ilo mta opu le aso to nai, ma o te tolu po mai e le aso lulu le vai aso le nei, o nei le a waipe a vano atu nisi o lo ia, e au ili na le atalo sanga. O se whaia ea watu I nā tua le tupo Peretania, e se tamali o le atunu e au maui New Zealand, le fionga anai afa anai. Le sa ta I mua le una ia leo le sitiseni mo tangata Samoa. O se whailonga tau o lua wa tau awatu ia I le fionga le tupu. Ona o ana tau mawhainga e toi whaafo I atu le sitiseni o tangata Samoa na ave esea. Le ripotia le leitio whaavao maloa New Zealand, na amata maila na whinaunga I le awhiwa se lau iwa se funmale fitu, e ala ini polo kalame whaalau I loa. E una I ai le whaamoe moe, e pe o na lango lo I ai ma le tele o tamali o le atunuu I New Zealand, whaatesi e ma se vaenga na whaatino e Samoa, le ua mawhai e o na whaataunu wina. O anai a whaanae, na amata I ai le pāle mene New Zealand mai le tausanga e awhiwa se lau iwa se funmale ono, e o mai le tausanga e lua afe ma le lua. E ui na sa tuli matai nisi o le to tele o le atunuu,
Pe tua mania le whamanatuina o le atuanga o le ono se fulmalitolu tausanga le tūto atasi o lo tātou mālo Sāmoa le nei tausanga e na waaia le tū maulava o le langulango le mamalo le atunuu o a onga o e ka le sia whapea foi whana pupitonga o mtanga luenga le mālo mapisi nisi e ala isolo umi o tū lai wha alualo e wha atu mawina i lava le mamalu ma le mātango fie a toa ma le whata waina i loto mwhina ngalo o alo matama whanau le atunuu e le nei au ngā tūpulanga tua a walango mau maitia saa sao lato wasa ina le vau filifili nei oi lava ina masa ale toto ina ia tūto tasiro tātua tunu o Samoa. O se vainga mātango fie i le mamalu o whaala pupitonga e maiseo whanau a onga ia lato solo o tū lai whaalualo o lau fufonga fifia na whaamawina e le tū mau peo le mātango fie o le tūto tasi o le malo Samoa lea ua o nose fulmaltolu tau sanga. O tala ia mai Samoa manui tele ne yaso le tātua tunu whaasoifuia.
fonga le sunga ia yopo whaivalu ia ma le tamaitai o lau mata mea alofa ma le whawhiwhianga le nao le nei tae au pipi mau pea i le waa e pea o na whamanatu le autu o le nei tausanga ia malu lau sa fo lau ilangi maa ia manuia le tāpenanga manuia fo i lau whainga malanga luas fulu minute te ele fitu afa le fitu le tātu porkalami ata o le tae au tā le valu o tātu telefou i pea o le masani ai ia o le porkalami ata le tae au ia o fi tonu le talo le tau whamanianga wa soifua o le suinga o le tupe talo mena tupu laulangi le nei aso whanga solo le porkalami tātou whaasoa tala le tātou leina tātou tel noe whataua le autu o le nei tausanga ia mes foi ia le fsiringi le sao mātua i le ngana Samoa o ino le whanau ia to tele o nei tamaiti o le mātou e kālesia le ua whaia lātou a inga ia o tamaiti nei na soifua maola i nei whanau ni usila o le lei o le wha Samoa to tele o i lātou tama mataini e u tele o e whapena uma le tele o e kālesia me se mātua ia na malanga mai Samoa soifua i nei lātou whanau le lei tele wha Samoa tamaiti na o whairola a inga o le vaenga na o ia lātou whanau pio i nāna le tau motu la ititia i nā wha Samoa ia e mō mātua fo e malanga mai Samoa le kuota po le sei ia o le a lava la iti o tamaiti au lava ne i a fo i tau fia lātou e tau tala ngana Samoa wha au au pia o le tā ua i o le tamaiti ti e lua na ngana Samoa ma le Ingirisi ia le tamaiti an soifua ne ia le tau mawhaile ngana Samoa ia na soifua ne tunu ia o le Ingirisi o le numela o le ngana mua whamamongo lawa ia ni usila peo le ngana whapeo tānia o le ngana luna lua ngana Samoa o le ngana luna lua le tau talangia ni tunu mua whapeo tānua le sign language tolu o le ngana Samoa ia o ia ma le ngana Maori tulo ai a tawa aine i le pea ta whalongolongo po whera whatatei o le tele i o tangata tau tala ngana Samoa ia tau se hase au ta whalonga tau tala nisi ngana Maori tasi lona ia tele Maori lunga ato tātou isi nu uia la tamai au le si foi tūleu mai tau wina o le tele i o a onga i New Zealand ma Australia o la tau sua pese Samoa so e la pese lea o le tasi o vai pese tasi o a onga i o le a onga lea e New Zealand o tele i o tamaiti Asia Initia Papalangi, Maori, lela i le pese le pese tuai. Pese le o te manatua lava o le lotu o le si a inga safai. Tau ria la, o tamaiti o la inga to te lea onga fo ia le malo. E lau whaatulu to ina tamaiti ia la falta to lotu, to mai se pese. Ai ei le la ititi le pe to a lima ia tau sanga pe to a fa tau sanga wa le walu le ai no fo matol pese le fai loto la to ainga ia us mai el va fonga o pese o langi na tamaiti es al pese Samoa Alofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa pa fonga mai pea i le si fonga o le lau mua i Wellington.
toa malo tau, o le a o alu. O te le toe sau, I sa ufia tau. O le tala ia vaia, le tui fiti o sia na whanau. O tala ia na tu talinga mai e tua a, ua whai langi lo lato o launga. Samoa. Samoa, lau pule, tau fi mau mau. Apulima, o manono savali mau moru. O le tala ya tuna mafata, o faata usilifo imavaya. Maua pule safi na wina, tama sese watanga tavaleina, o toana. Safina umolo sa olotonga. Samoa wasisila na fu. Samoa ole famana tua tulena. Engalo ya oe olo tatu amata. Samoa. Samoa, is Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the bambao, su fongalo mua, atau le tayao. Ata, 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 fifia, por calame,
O le tata porkalame o le ata o le tae au le ua fitu le tae o le solua o le aso tolu o iuni lua lua sifuru ma le lima ia malo o te tonu lava o lo malu le leile usa o le a e fo lau fo ilangi mai le nei aso i le lofa o le tua. Se minuti o le whafonga lea swing o le tupe talo le tau whamnianga o soifua whanga sono le porkalame e nau uman whatalo whatu le tato porkalame mo la tau le whatu aki mali tio o le ono i le tae au le amatari i whasa launga i le vai aso le nei. Tae au lai amatari ono le tae au. O le stofi amata i le fitu le tae au. O le aso wharai le amatari ono le tae au umali ono i le fiafi. I o le swingar na i le nei vai aso i o wholo whatu le porkalame whamanui atu. Fe am ngā luenga na tunu fe malangai. Nai whanau ia onga nei aso talo whalawa. Malon soifua. Whawole whawhianga le minuti o le whafonga le talo le tau good morning talo whalawa. O le siufonga le neo le la mua. O le talo le tau pe on fai lo mai official vai tau le soe langi le lei le tau le aso le le aso atai au ina timu o le stofi susu ya wing o le tau la lani se te mi vai le manto le la ya ina timu e to ulu timu le free le manesto na i me le tua to i for swing o le tau le isi luas full fai tu la iluma o le vai o le tau i kapiti manu tu fa nui mata na ki langi le lei le tau le aso le lei fa pe Marlborough tau po Hawke's Bay ma wai rapa e langi le lei le tau i le so.
O le fua ea manulu o le ono anga ia tuilunga i le iwa ea mawhanawhana ia olo iai i le se furu male wha solo i lunga le se furu iwa le alawa i mawhanawhana le tau le nei taimi. Au kilani le soe matua langi le lei lawa le tau langi le tau i au kilani o le moto i saute langi le lei le tau le moto i saute a mata tu lawa le pito i lunga se o i le wha i unga o le moto i saute o le manulu ea le moto i saute ono anga i lunga le se furu ea mawhanawhana se furu lima ma le se furu ono lo iai. O le au te lenga o le atunu o le nei aso o le alangi le lei le tau le te le o vaenga o le atunu. O a pia e langi le lei le tau lua se furu lima le fua o le ea mawhanawhana lua se furu ma le iwa le ea vevela. O le angotoi fo le lai le so Wellingtone i le lua minute e te ai le lima i le fiafia nei. E o soa e le la tai au i le toe lua se furu tolu minute i le valu i le tai au a tai au. O le fua le ea malulu i Wellingtone manu tua oi a mata mai le tasi i whaasolo i lunga le valu e a mawhanawhana se furu tolu whaasolo i lunga le se furu mole ono. O le tala o le tai mo le au whaangota nei aso Wellington e sua le tai toi 5 minute i le se furu tasi i le tai au nei pe le tai le te ala titi o le lima i le fiafi toi sua le tai lua se furu minute te ai le se furu tasi i le pōna nei. O porirua alo lava alo le tau tai le au whaangota sifuru 5 minute te ai le iwa i le tai au nei e pe e le tai porirua sua le tai a fo le tolu i le au auli ona toi pe le o le tai i le te ale titi o le se fulu ia po le lua sifuru iwa minute te ai le se fulu le pōna nei. Te ai le iwa, lua sifuru iwa te ai le iwa le pōna nei. Tala na o le tau, ma le tala o le tai. Ai, mo la ula fatupe, ma lo lava le Hawaii. Tasi tala ni usila mo la utupe Australia iwa tas sene. Tupe Amerika e 5 valu sene. O le tupe fiti e tala tolu se fulu tasi sene. Tasi tala ni usila maua la tupe Samoa tala 5 se fulu fitu sene i aso nei. Tala 5 fitu sene. Ia o le pā angatonga, tasi tesi ma le tolu o le pā angatonga. Tasi tala ni usila maua la tupe Samoa tala 5 se fulu ma le fitu sene. Tala 5 fitu sene. Ia telepeni o manuia. O le avano whamirianga o soifua mo i lata umare soifua nei aso e wharo whātua por kalame whamirianga o soifua o tatu i le aso tolu o Iuni. O le whamirianga le wa i uluma i taio nei o le whamirianga o le aso soifua o le sunga ia lua whale paunga whamanu a mosa mai lo hat. O le aso le nei wa whaia le li i tātou te ori ori mawhiawhia iai. Ua ato iai le fitu se furu tausanga o lo soifua. Ia o lo iai Samoa le taimi nei o lo mai mai whale paunga, lua whale paunga. Ia manu ia lo a soifua na ua au lia fitu se furu tausanga o lo soifua. Ia u te iloa o le leo le li i leo au lia ni tausanga. Ia whapopo i malango lango le tina o le ai. Nga mal whanau. Ia o lo whaia i Samoa le na soifua. Aftai le tua i le ola mani malosi a lo whaanga o siu to lua. O lo mafuta i Samoa. Whanau mai Engelani, Australia, whapeu Wellingtone. Ia manuia tele lo wa soifua. Ia ma oina soifua nei aso. Alo le folau manuia. Ia tus feitau o lo mau le tusi lea salamo e tolu walu feu po iwa. Lea li ie. O lo o yo luma lo mana o umma. E le li lo fo ia te oe lo mapu i ti ngā. Lea li ie. O lo o yo luma lo mana o umma. E le li lo fo ia te oe lo mapu i tinga. E sa o le upo le whaisalam. La si le fia e le tua le mea nai te mafti ai. Ia e manuia lo wa soifua. Al pesa nei mai le tanifo le vao. Wha manuia i uto wa soifua. Sofia fia o ese, tamiti wa usumai o le pese, e feula moli o lau ke
Tuai mana tumai ai lava Pau poposo matau sanga Misabitanga lea olo uanganga Pafo ia tulo winga Pau ola utatalo Faunga ia fiau Ulo lo faunga ulia lo usafanau It's a mapo ia Tuai mana tumai ai lava Pau poposo matau sanga Misabitanga lea olo uanganga Pafo ia tulo winga Pau ola utatalo Faunga ia fiau Ulo lo faunga ulia lo usafanau Ia talo falava se me whaafonga o tala me na tupu la langi le aso i tātua nia le aso tolu o Iuni. O le aso nei tausanga ta si iwa lua tolu ia na mawai le a ia te taua le tupātina e pālota ai pālota tele na tunule o Italia. I lalo pūlenga le tangata le o Benito Mussolini. Ia o ia na ia whamatu atu ia le foi tūlanga le ia tina e pālota ai ia ele whainga pālota le tunu o Italia. O le aso nei tausanga e tasi valuiva ia o le urua i leina ele tise umi lea i tutono le malo Amerika e 2 kilomita le umi mai lava le nofuanga lo i le afi ia i le nuu lea o Willamette Falls i o atu lava i Portland, Oregon ia o ina le umi o le leina pou molilia ia o mwhai o na talaina i le sol tausanga tasi valuiva no inga o tūlanga sa iai e le umi whapeni leina pou moli e whapenao na sapalai pe maua mai le tise ia o le sola tausanga tasi valuiva na wa iai tūlanga le ma hau whai fui tangata le nawa i tau o le aso nei le tausanga e tasi iwa tolu ono ia na whanau o le tangata le o Colin Meads ia o lona inoa te ngofo i lele inoa i laka pi o Pine Tree o na umi tele tangata nei o le vai tau o le tasi iwa lima fitu ia ngai me le tasi iwa fitu tasi na taalo i oia le All Blacks e te lau fitu fitu se lau tolu ana taalonga mo le All Blacks e lima taalonga whaavao malo whaafaan kapiteni le auna le All Blacks ia o se tangata e tauta ua tele ia o ia sa vea ma manager ia o le auna ne le All Blacks i tasi iwa lima World Cup i Afrika i Saute o mero le tausanga tasi iwa ia whae ua vea lo o ia o le Player of the Century ia po o le tamata alo le Centuri ai le iaulia na luafe ia na whaingoina o ia o le Player of the Century ia ma o ia fo inaufi atu tonu o le whaamalu o le vaanga le ta o le Hall of Fame ala langi le IRB nā taimi ia ma le New Zealand Sports Hall of Fame na ofi atu fo ia le tausanga le wana e tasiva iwa o le tausanga luafe maratasi ia na maua iona whaelonga leo New Zealand Order of Merit ia tausanga le luafe ma le iwa na maua leo e ia le Sir ia whae eo te ia le Sir leo ta ue lona na suafa o Sir Colin Meads au le sola tausanga tasi iwa tolu ono ia na soifua mai ai o le aso nei tausanga e tasi iwa o lima na soifua mai tupua tamasese pita mea ole i vai moso tausanga tasi iwa o lima i le aso nei o le sol tausanga tasi iwa lima iwa ia na whanau loa i Singapore o iau tuto tasi wa pule lava ia whaia lava ia ina ia upu whai e ui la fo i olo o iai pea i lalo le wha malu al pule ngā Peritania le sol tausanga tasi iwa whanufitu na wha vai ai le Labour Party to tono Vanuatu o le aso nei tausanga tasi iwa i valua ia na maua ai le aia tau o tangata anu umoni Australia ia i o la tau lava i le ele ia na wanga le o le etau o le Aboriginal Land Rights na maua le so tausanga tasi iwa i valua
ina o mai a se finau ngana whai e tangata leo eri mapo ia ma le nuu leo Queenselani. Tau nei le tausanga tasiva fitu tolu na sawa itua le lipine ala whaipese le nei ia o le The Wailers ia martamba o papamali lipine o whaingoina o le Exodus. O le so i le tausanga e tasiva i valua na pā i le maunga lea o JUN i te tono i Apani. Ia, mantua fo i maunga mū nei e to tele la tau e ngā lulu e fo le whaiso e suenga. E whāsifu tolu le scientisi, whaatasi ai mantu stala na maari liua ina ua pā i le aso nei tausanga tasiva i vatasi tono nulo i Apani. Tala ia to e maur whapoponga tai masani whaftai lava. O le whawhoma le tautua le siwhonga le na mua, le nei tū lao le tae au, le o tāpira mai tātou telefou, to is 10 minute o na taha leo le valu. Leo vai atou malama mai whawhua to le tātou ofisa, ia peia le na Liverpool, te mine na matai leo no le tae au, o e tuai nao soha ele la. Ala tātou pese, e mai tamaitai o Marcelina Masoe, sa ili lalo malo, ia alu le si lunga, ia luifo le si lalo. E leina ma wali file mu, o le nei aso, menu ia tele fea mga luenga o na whenga i le tunu. Ia ma le amteria o le whamana tuina o ngana Sāmoa i tono a onga, ia ma whali whenga luenga. Sa ili ilano malo, ma ia masili na masoe.
alofa Samoa le tiongi e fafo au lalo o le tia maa le nei manuia fe au mga luenga o le nei asu whaafonga mai pea i le si ufonga o le lau mua i Wellington. Tanga mai le Samoa, Pearl of the Pacific, ma le pesel na manu le vaveao, o le ua toi lua lava minute o na tale o le valu le o ta pena tatu telefou le tau le valu le tau nei le fionga la wana o ati lawa, tatu tala ni usile nei, e me sunga ya ta se salem sem, tatu tala mai Samoa. Ma le tua le aso a tai au, tala tatu fasa longo le ono i le tai au taimi ni usila, fitu na le tai au taimi Samoa. Ia o le stofi to e fo ile le fitu le tai au taimi ni usila, Alas Freile, ia amate leono le tai au, e o leono i le fiafi. Ia, o le tūlangana o le tātou porkalame leiva yaso mo le silifia. A mai a telefou, ia ona whafonga le tunu. I se vaenga o le launga. A le presidente o le kālesia me tisi. Na ia, na taualunga ai le launga. I le talaina o le tuto tasi o le tausanga le, i le pese tia maa. Ona langi lea e whawhiangainga ma whalitua o loo iai I whonga. E o tātou I loa le kalesi me tisi e ai umai piula e ona na umau lea I whonga. Tā pena I mora ngā luenga stei muli muriane e fua tō whinga le kalesi. Nā tō rangi ai la le vaenga o le pese lea le tia maa. A lea lau walau lia le taitai o le tia maa le sunga le whawhiangainga ia lea te o ngie whawhaula lo se I au maiso na whina ngalo lea tonu o le mafua antu si le pese. O le pese pe na tusi whapirowhetanga le pese, pese whalo anga o lewa na tusi le pese. Ia le whato asau nei ia upo le pese mtau tia lava, tau le mei e tupu. Ma te konfie ia le
fai uingo le launga al president. Fa tau le pese na alo fa tu te sia Agustino sunga ya ilua tau no fo. Fa tai Robert Peterson lo te le atu stina ya Sefelina me Australia lo te le moltina manuia ne yaso sunga ya le wan ai Samoa mai. Mati maranga ma ya sunga sine we pati pulimata testiva malo. Ya usi mai lo fa fonga itana mai Samoa. Ya matatu telefon mai di usila nei le o tal valu si fonga le le laumua. Sei fo malui le tātou o tino o le nei fo i whao popongo tana fau mai Samoa i nei se o meolo te tupai o si mai el whafonga. O le fiafela so ana nawhina mo le mawina e o telefou, le taunu wane le ofisa o leo i pia, ta vale mai leo sawhainga na pu e mai aile li o lawititi tua lima mai uloloa, e la talata il faltele malo le orator. Ma o le vai aso nei o loo wha awa waisu e suenga, a le vaenga wha apitoa moa mionga tau o loa mtanga luenga o leo. I le mafua anga lea lai o na sola so i tua lawititi, mai le to e se tan malala. Wa mauni e mai al komisino mtanga luenga o leo, a wapa aulungo i tino Filipo, wa maua uma ila ui e to aluan so solo fata si mai tua mal to ese, e au fia i male li a aniseko vai lei, le na pu e mai lea fiu anga o vai yusu. Mai e maua ila ua nei, e le i aise sori ngā tula fono wa tula i mai e au fia ai, ma le nganga whaafitai lea i le kumseno ntanga luenga o leo, ona e le i titi sori ngā tula fono, na whaatino e se tasio i la ua ia pei o la wititi, i teimi fo ina solo mō muai tua. Ta ua e wapa au, o lo masalo mia e ieini ngā yuinga whaalilo lilo, le o lo nā tie te tono le pūlenga ale to ese i tan manala, e a fuai o na mawhai o na solo mai tua la wititi, whaatase ma le tasio i la ua. Na wha mawina le saunanga le kumsino mtanga luenga o leo, o nei le te tau na so sola i la ua i e tua, o lo loka i ne te tono poto e pasi ma a toa. Na momoli le nganga whaafitai al komisino leo i le mamalo le atinu. Na tui nane reporti ntanga luenga o leo, i le vaai o la ua i no whanga na pu e mai iai. Mai o lo ilo tutoa fo i le mtanga luenga o leo. Le whaasilsilanga na tui nā tuai tau i se leni mo se tasi na te tui na ifo ni whaamtalanga, e so se no whanga i vaia po whaalafie i la ua ia, e li mawheta la. O le soa so tolu o le masino Juni, wa aloa ia e nei pe o na tu ina mai le male lenga a le au mamalo le malo, e whaata ape aloa ia i le pāle mene, po le paia inga lona se fulumare fitu. Mai wa aloa ia e fo le whaase e ane o le sa avea mapāle mi o le malo Samoa, le fionga fia mena o mi mata afa, whaata seimala na kāpeneta, la tau te whaawa wina le vai o le malo, se ia mai a leisi whainga pālota le saunia tu iei le atanu, ona ua le pāsia le tala whaate tau au tu o le tupe, o le lua afe lua se fulma le lima. O le aso to nai i le whai unga le vaiaso, na wala awa i lumo le whaamasino nga le tālo sanga a le ofisa o le kumsino whainga pālota, i le lato whiranga lo e tāpā ai se whaamalam la manga le whaamasino nga. Mo se whaatulanga i na whaatula fono i le umi, e te tau na whaatino i le whainga pālota, mai i le aso le ua whaatulanga e whaata ape i le pāle mene. O vaenga e luolo tā pāe se whaamalamla manga le tula fono mai le whaamasinonga, o le whetuna inga o le teimi o se whainga pālota ina i o ngā tasi, ma le whaavai au tū po le whaavai le iei le tolu masina, mai le aso le ua whaatulanga ina e aloa i ai le whaata ape o le pāle mene, a to ai ma le whaao popo le timi whaatulanga ina, a ngai i le whaamasina ma le lua mai yaso. Pei tai le i tau nuo nei lo ilo mta opu le aso to nai, ma o te tolu po mai e le aso lulu le vai aso le nei, o nei li a waipe a vano atu nisi o lo ia, e au ili na le atalo sanga. O se whaia ea watu i nā tu e le tupo Peretania, e se tamali o le atunu e au maui ni usila, le fionga anai afa anai. Le sa ta i mua le una ia leo le sitiseni mo tangata Samoa. O se whailonga tau o lua wa tau awatu ia i le fionga le tupu. Ona o ana tau mawhainga e toi whaafo i atu le sitiseni o tangata Samoa na ave e sea. Le ripotia le leitio whaavao maloa ni usila,
na amata mailan finaunga i le awhiwa se lau iwa se funmale fitu, e ala ini polo kalame wha alau i loa, e una i aile wha moe moe, e pe o na lango lo i ai male tele o ta maali o le atunuu i ni usila, Fantasi e ma se vaenga na whaatino e Samoa, lea ua mawhai e o na whaataunu wina. O anai a whaanae, na amata i eile pāle mene ni usila maili tausanga e awhiwa se lau iwa se funmale ono, e o maili tausanga e lua awhe male lua. E ui na sa tuli matai nesi o le to tele o le atunuu, pe tua maniale whamanatu ina o le atuanga o le ono se funmale tolu tausanga, le tūto atasi o lo tātou mālo Samoa le nei tausanga, e na waaia le tū maulava le lango le mamalo le atunuu, o a onga o e ka sia wha pia foi whana pupitonga, o mtanga luenga le malo ma pisi nisi, e ala isolo umi o tū lai wha alualo, e wha atu mawina i lava le mamalu ma le mātango fie, a toa ma le whata waina i loto mwhina ngalo o alo matama whanau le atunuu e le nei au ngā tūpulanga, tua a walango mau maitia saa, sao lato wasa ina le vau filifili, na i oi lava ina masa ale toto, ina ia tūto tasiro tātua tunu o Samoa. O se vainga māta ngofie i le mamalu o whaala pupitonga e maise o whana wā onga, ia lato solo o tū lai whaalualo o lau fufonga fifia, na whaamawina e le tū maupeo le māta ngofie o le tūto tasi o le malo Samoa, lea ua ono se funmaltolu tau sanga. O tala ia mai Samoa manui tele ne yaso le tātua tunu, whaasoifuia. Ta lava i le nei hoi vaenga o telefau, mai le siu whanga le lau mua i Wellington o le tala mua. E tele i o polo kalame manisi o fuanga o lo whaaso solo no whaatino i 2SS o New Zealand i le nei vaeaso, i le whaataua ina leo le ngangana a toa matu maanga nuu a Samoa i le nei hoi tau sanga. O le autu o le vaeaso le ngangana Samoa e pei o na whaanga solo i nei, i a malu lau sa fo lau i langi maa. E pei ona sila fia, o ngana aloa ia a New Zealand, e umaloa le ngana Peretania ma le ngana Maori, ona sa so o tulo lea ma le ngana Samoa, o rona toru lea o ngana e o pito i toa tele tangata e whaonga ina i lea tunu a toa. O lo ngā rulue whaatasi aile mta ngā ruenga o tangata Pasifika, ma maftanga mwhalapo tonga SS e lo tātu tunu e langolango ina polo kalame ma fuafuanga SS i le whaatahua ina o le tātou ngana ma le tātou nganu i le nei vāiaso a toa e pei ona a mata mai ai leo sa. Sa whaailoa mai e le whailau tūsi o le mta ngā ruenga o Geraldine Clifford Ledston o le vāiaso o le ngana Samoa o se tasi leo vāiaso i se furu lua o whaatulanga ina mo le whaatahua ina ai o ngana atu motu o le Pasifika i le nei tau sanga. O rotuma lea sa whaatahua la lātou ngana i le masina na te nei o me, ai a uma le vāiaso o le ngana Samoa, o na so mo yei leo Kiribati e a mata i lea sono o Iulai. E iaise company e li auro mo i Australia, ua tu ina atu i aise pemisa, e sa ili ai mo ni minerale i se vaenga o le tu malo le Marlborough Sounds. O le nei company e whaingoina o le Siren Gold Limited, e 5 tausanga le umi o le pemita lea ua tu ina atu i ai, e ngalurue ai le sa ili linga o ni minerale, mai i le lau ele tusa mo le sefuru mo le lua afe hectares, e au fi ai le motu o le Endeavour Inlet, a e whapea i a Port Goa, ma le whangaloa o le Titirangi Bay. Whailo mai le company, o le vaenga le o maua le pemita la tau te ngā rurue ai, e au fi ai i le maina le ana mua i whaavaina le vai taimi o le tasi valu fitu o e ingoa o le Endeavour Mine. Le sa tele ina maua mai ai, i le minerale e ta ua o le antimony, whapea ma le auro i aso ua tua nai. O Januari, le sa whaasir silai e ministawa la manuia o Shane Jones, i se fuafuanga le whainga mā lo,
ina ia au li atu le tausanga lua afe tolu sfuru lima, ua si tia i le tolu piliona tā la, la o whaingo tupe maua New Zealand, mai le whaatawina atu i atu nui whafo o minerale mai ona lau ele. O nai tausanga ia ua tuana e tunei, ua mai tawina ai le alu ilunga o le tau o le minerale le nei o le antimony, ona o se whai unga ale malo saina na whaia ia se tema, e tau fia ai le toe whaatawina i whafo o lea i tu ainga o minerale mai ona lau whanua. O le minerale le nei e whaonga ine le ngosinga o loa ele tise e au fia ai e meo iPhones, ai whapefo i maa mo ta avale ele tise, whapea ma circuit boards o computers, e whaonga ina fo i mo ngā luenga wha military i le ngosinga o pulwhana a toa mo isi mea tau. O le tulai ono i le tae awana le la na whaai uina i le vai taimi alo ia o le whaai ungo le vai aso malo loi New Zealand nei, le ana amata mai le fiafi o les forei le taruai. O whaai lo mai ai le vai ngol saunga le mu e toa lima e la whaai ngol tangata na whano ai le soifua ona o ni whaala ve lave tau ta avale sa awhia ai le tono le taimi leo le aso malo lo mo le aso whanau le tupu King's Birthday. Ua whaamtalina e whapea o se au whainga au pito i maua e lea taru mai le tausanga i lua awhi se furu ma le ono. O le tausanga na tuana e tunei, i le teimi o le aso malo lo lava le nei, e to tolu i la tau na mali liwai o na o whaaleve lave i lunga o au wala te tele. O lo tinga ina le whala mai se le ina manua ina ua pa ui aise la au i tāranga i le teimi o le laulo wāna tau i lea vaenga o lea tunu i lea sforei le ua mawai. Whaalia mai e leo leo e whapea o lea whaalawelawe na awhi aise tangata sa alu i se palau ai na palasi i aise la au matau mi ai i le taimi o le malolosi o matangi i lea fiafi o la sforei le. Sa mwhaion au inane o ie se waalele helikopter i le whale mai telo li tu malo le Waikato mai o lo tau fia i nei motonga fitinga. Teimi nei o le o whaanga solo suenga la vaenga o le saunga le mu i teimi o ngaruenga po le WorkSafe e tusa o le whaalawe lave. Ua whama vae mai lona te whinga le teitei whono o le komiti whaafoe pūlea i le whaalapo tonga tele o tau i o whaalawe lave whaafo sei po le ACC. O mati o le tausanga na tenei na toi tō whia i le whainga malo so whaadasi i le tamaitai le nei o Tracy Patton mo le isi tolu tausanga e whaatoa uma i le lua awhi luas fulfitu. Peitai la o le ua whaamawai o ia mai ua whapeona talia alo ia e le minsta o le ACC o Scott Simpson. Ua whaaftai ai e le minsta le ono tausanga sa ave ai le nei maafine ma whaurulunga o le nei hoi whaalapo tonga tele ale maa lo. Le asas fultasi o Juni e umalo i ai ia le tautua le tamaitai i le ACC mai o le a solo i ane e vea mo teitei whono i le taimi le nei ia le teitei whono lango o lo o iai o le liingo ia David Hunt ta li ai le whaia leo se tofinga mautu mo se tasi e ulu iai le a whaalapo tonga. O lo walo ia mai e lo fiso suenga o le suawai whapea ma le si o manga le niwa e whapea e whōlinga mai o le a le matua malulu tele le winter ua tātou iai nei. Ma fua lea o na lo walo ia le maurungo le fua le mawhanawhano le ea e a matatu le masina le nei o Juni se ia o ia au kuso. Whaalia mai e le lisa i nisi si nia e lo fiso le niwa o Chris Brandolini e iailo na manatu o le fua eve lesi o le mawhanawhano le ea i leisi tolu masina o lumanai nei o le a mawhanawhana atu nai lo le tūlanga e masani ai i le vai taimi le nei o le tausanga. O le winga le wha o punga, o le atau le ai ia ni a wha malu lua tūlai mai o le atau le aisa fo i maawala e mai se o lau whanua e pei o le tūlanga e masani ai. Ia tālu si e moni ia walo anga le niwa ina ia tau wheo lolo ai ma le taunga tāu le tise i le taimi o le tau malulu o tātou o iei nei. I leisi vaenga o le tātou tala, mai Europa o le taunu unga o le whainga pālota, mo le tofi pelestene o le tunu o Polani,
e pe ona wha mao nia mai I le songa fuana nā fi ua manu malo ai le li e soa wha ia Carol na Rocky sa wha ilo mai se lipoti ala vaenga wha sa lau falani le AFP e wha pea o le manu malo ai o Carol na Rocky o se taunu unga ua ilonga o nā wha ina ai ia le whainga malo o Polani le ai mā tele ina o lātou langolangoina le uni o malo Europa po o le EU. O le li o manu malo nei fast fulua te usanga o le soifua na ia maua la o inga e 5 ma le 8% o le palota le ana tauwa ai o ia mo le purenu o le ai o Warsaw e ngo ia Rafael Tarkowski e 5 te usanga o le soifua le sa ia maua ia la o inga e fast fulua tasi pasene o palota uma ua whaamataleina mai ia le lipele stene fau o whiriwhiria nei o Polani o se tangata I fia tele I le pele stene Amerika o Donald Trump. O le atunu o Polani, tolus 4 miliona le whaitaua whai ona tangata mai o se sui a wai o le EU a e whape aimal whaarapo tonga o le NATO mai o se atunu o lo taula mua I talananga whaale mau malo e winga ia Ukraine mai o le tunu au tu fo ilea o lo au wala tu ai mea tau mai ma loi sifo o lo au ina tu I tonu o Ukraine. I Amerika ua wha mawina I se pa u au pito I mawae o le tu langa ina o le lipele stene o Donald Trump e le au palota ta luana tu lai mai o ia I lona lua le nei o ana no fua inga. O le taunu unga o se suenga sa whaia e le Atlas Intel o le tolu afe fase lauonus fruiva o tangata palota pe ona whaai longa iai le whaai unga le vai aso sa tu lai mai iai I le fase furufa tesi ma le 5% ia le tu langa ina o le lipele stene o Trump whaatusa lea I le 5 se furufa tesi ma le 5% ua le o fia I lana teita inga. E to lua tangata na mali liu ma le whaitau se lau o isi sa tau fia ma loka I leo I falani ona whalavelave I na mafua I le ova o le fia o tangata I le saminga o le malo o le ausoka a le Paris Saint-Germain le PSG I le final o le tauwanga po le tamisaka soka o le Champions League I le po o le sa o le ai o pale le lau mua falani na o ngā tonu iai I a winga whaalia mo le mita vale o tangata ina ua malo le lātou au I ai e 5 I le ai a le au o le Inter Milan le asa o lātou sufusi o le talonga nei na whaia le ai o Munich I saute o si amani. E le ngata ina sa pisa o ma sa ona fe ei pu o ta avale o tangata ai sa wha o ngā ina nisi I a mea wha papapo fireworks ia mo pe pese solo ai mga ala mai uai ina vevesi I a nisi ma leo ma susunu ai nisi I a ni ta avale e fase la wiwas fultasi la wha ingo tangata na tau fia ma loka ai leo I le tonu o le ai o pale ona o ia vevesi wha ilo mai le mtanga luenga le loto I fale a falani e se furu valu la wha ingo leo ai to fitu tangata fuimu sa manu nuai I le tau whaafi le muina o ia vevesi ona o le ova o le fia o tangata I le malo ai o le rātou au I se taalonga soka whaale wā o malo. E taalonga laka pi liki New Zealand nei o lea ua whaamao ni mai e le kalapu o le Warriors o le a le mawhai ona toi taalo le lātou kapiteni lango le li o Mitch Barnett ona o se manu angana a fia I le taalonga I le sa le ana malo ai la tau I le au le Rabbitohs a South Sydney sa whaina le tūri vai o le nei li o Barnett I le afo mua o lea taalonga ma alua I tua o whaata sa whaia I le songa fua o whaamao ni ai la whaina o le maso o le ACL o lona vai e mai le ngatala ina ua uma ale ta amusanga o lo whaia nei e le mwhaia toi ta alo ia a e whapena fhoi e o na le mwhaia toi ta alo ai I le talonga o le State of Origin mō lana au a New South Wales. I ne ti polo ta mai ta ina manu malo le Magic I le la talonga mo le Stars I le po na po I le ai o Hamilton o ai o le talonga Magic e fitus frulua I le 5 fultasi le Northern Stars
O au nei e lua sa le aini malo taro na amata mai le ta amsanga. Le la o mau le malo le magic. Ai toi ai o le stars o lo tausa ili so lato malo i le ta amsanga o lo whanga solo nei a le ANZ Premiership. Ia o le whai unga na le nei wha o poponga o talo whau. O tātou talafau a mātana o nei tai au, tautua si whaunga lau mua, pe on tāpenina le whionga la wano ati lawa, ia, tala mai Samoa, tūna mai le sunga ia tāse Salam. Sam, leo ulus fulu minute te nei le valu, ia, toi whalofa ma toi whatala whatu, malo foi. Lo lava, tasi, oa mai le nei tai au. O tō mā natu le taimile wa matai le tātou ngā luenga le ono. Taimifu ile le tate usu o i tai. Yeah, money. Ai tai le Ross Trevor House tātou au nanga, e usu le lima lai pongi sai amata me ali ti o lai pongi sai. Lai pongi sai, money le lima. Ia, malo le usu. Malo la foi pa malo si le tai au. Minai ta ua i lava, mele o le fale le ia le fia malo le po. E wa malo lo le fia, ia. La ma e tai au. Tu ai mai fonu galo. Pe la wa I le alam na o te me fengalu. E wo pe o le na misa margalu. E le o me ana tupu fale ale la e malo me sile o tau mai. E fa pe e ta u fon mele o le savali me fale I le ofisa tu sa pola tu ta vale. Ta si be mai ngo le ngana Samoa. O tanga Samoa sa vale. E se ase o nta vale sola. Le ala o tong fai sa vale vale mai le vai aso. Ia se ito e tō mana tu fui Samoa. E se foi mali o tatel no foi mali o winga o Samoa. Ia. A madame tai au po le alte me le so ai sa vali mai ma ma o tal falo le ai. E vala au tua malo wa ava fe. E fetari ia. Ia vala au mali ia vala. Ia fe mai se fai me ai lise me ai. E nei tu e no tai no. Moi le ia. Ai fe la. Ia wa pe fulele wa ele wa solia le fale ma fo le afi ai tawana ai tali mai le ai fa ftai tele to a uma me ila ta mai tio mai ai le fusi me in fa ye ele foto a te fitu e tai no va ya ele me se wala mai to uma nei fa fa le tio ta mai tio mai ai ele se me fa e o winga ma le ia ta to no ya le uta to mai le ya a le ma san ye la le tangata ya e vala uma le afia tu lo ya ele esa ele u peta ina mo le injesu wa ya wale se senga no safari me nga wenga I nei ya tunu ya se asa vala u se tangata fo ile a inga ye safari mai luma ya wai ese tangata ile au tatu Samoa o ma ya so se sia ta te o me no fale wa fa fe o man nei tai au ya te vala u tu ya se wa tu fu tu li atule ya le se foi se moni maure aso manune le menta sa ya na winga mali e le tatu tunu ya le o tatu ne va ya so fata o le tatu ngana ya le va so atone nei ya le foi la wa pia na file ya tali ya foi e tu te fai nei ma tu tonu a on le fana ono le sa so manolo nei la ai la o ma tu ai fa matala le fai ngole siapo fai le siva Samoa ya fai le mea ai Samoa o la ai Samoa tono a wa tele matu o la tu sauna ya ma lo lava i nei matu o lo fa mo popo ya mo matu o lo tapu fa o pela tu tapu ma na ya tele ya le ono fa lo mai fa fo le tinu tu fo ta o le fa tano ma le fionga ya la tungie ya la vai la fo sta tu pese ya sfa fi fianga al taiao o le na mol mata no nga na na nafi ya le la fo a mo lo la no le ya vai le sta tu ta la te no na we fa fon ai le vai nga fa o la unga le sunga president ya o ka se ma na ia le la unga fe tau i le mal le taimi o le ta tu fa nga malo ya me se fo nga na Samoa ma se singa fo e le upor pesena tia ma pesela le na fa u le la o le nei mama te le lo ta sa ne lo ta ba e tau le ya manu lo tia na sa mo ya manu lo sa pe manu lo va ale te fo lo po lo ta vale po la fo la u langi ma ya le pese o fies fu tau sanga te no tu ya pese valo anga fa tu fe tau le man ne vai tau ta tu ma na ye o por pese ya na fu ye langi fo nga
ia le pese ia na la fato ai loa le sunga le tu special tiama ana fio na fa nga mai fa tu tuai le ma la ia ia ma le manatas ya le la tatu pese ya le was fully minuti na tale o le tula le fully minuti o te nele tula valu Whawhiwhianga o le nei taimi le tai au luas fulvalu minuti o te enei le tūlai valu. Ia, manuia onga lei whanau, me se fulpukala mea onga whamanatuina o le ngana Samoa. O ata video nai mai mo mai le tunu o e pe ona ia o le whamoemoena o le onga le Willy School le mau tu mo le office. Ia. O le tiute whai nei mātua o le mawhitanga. Ia wale whaatawina o le ngana Samoa. Nā sa la tau whai e le sua vai. Ia ona umalolea ia nā lulole le stamana mo le tino. La pisi ale a onga I luma e fai fianga o tu ia ua lule a whai sua vai o savali. Tu te mo mala ia tana tangata savali mo sua vai. Wasa ufai umo i da. Yo. Sa ufai umo I le mana ia le o me tamaiti fo valutalo mata. Almela mali e ui.
Ya, o le sengo tamaiti nei mu tamaiti aso ia o talait. Ia. So le wo le temi wana vai a pena i po ai vai tamaiti. Tu so o le o tofo alto le ele tele tamaiti o mai tofo po ale o vela matalo ma. Ia. I al mele na fai ngase. Al telo tamaiti la ta alo mata mai ele manna o. Oh. Ya no tamase la jamo. Ia. Ya, malo la. Ya ele matua uma na fa mo pe le winga na tala. Ia. E ya nai matua la e lango e nei matua ele ava noa e por pisi pe ya. Ia. Ai o le terminei la. O le la fa fonga mai le vaenga o le launga le prestene o le kalesia metis. Ia. Ya ma le pese na le tiama. E ona mo lo le ava noa tal noa ai sunga le tiongi e fa fo lalo. E fa maluru atu le ata o le atatu. Ia o lo mai mo mai le tunu uile. Fa mo sia onga le e fa tau ino le ngana Samoa. Ia. Ia o le vaenga ni o le launga. Umaloa so o mal fa tal noa ma le tiongi e fa fo mai. Samoa le atu nu peli. E le ngalo lava ia tea. Upu o se tasi fatu pesi. O le li o fafo ma le tia maa. Sa ia fatuina ai le upu o manatu e wha umai le la unga o le nei sisingafu. Whai mai upu o le pesi, ta te moe ala ai. A o aina whaia ia me ua o ona. Samoa e le atu nupele. Tatou ono sai le o langa. Nei mama tele lo tawa. Ai le aiso u leo e wha mawhana whai. E o lava fo ia te au le whai au. E whai tawina mātou. Pesa wha pito la mātou te talo. Ua mafu ai ia mea. E pei o na ali mai. Tā ua le ngoa. A wai whai tawina oi. Whai tawina tātou.
Malo, fia le ua I lunga le tatou leina ia sunga I le tu spese ia le sunga le whawhenga inga pasta le teo ngie whawhau lalo. Malo soifua le teo ngie le ni tai whau ta alofa lava. Ia, malo lava le soifua mungia I lau sunga le wao. Soifua ma sipole sunga ia tasi. Ma sipole denga le kio le sunga di pule. Ia, ma sipole whawhonga maufo le Aotearoa ia me foi le malo Samoa o lo whawhonga maima I ngi whasalau ia me fiso ni kalangwanga. Ia te ni tai o fau. Malo la whawhtai ia oa mai lau sunga I whawhenga le tai au. Ia o lo whare po o lo mongi po ia ni ainga I kai au. Alo. Peo o le vaso ne lo whatai ua li tatou ngana Samoa ia o le malulau tile ia malulau saa fo lau ilangi ma. Ia, ai o le vaiaso fo ina tatala I tuto tasi o Samoa lo no sfu tolu tau zang. Ia, ua mai mola tu rumo sila mio I le launga matango fia le prestena le kare sia metisi. Na whaai u lava le launga le pese le tia maa, le pese le na fatua. Ia, ai maa mena u wala uriai o le tata pokalame. Ia, ono le fetau le pese, vaiaso lo ngana Samoa, mani sisi ngafu o lua whenua lima. Sei, ioe, whaftai le li. Se fai sau sau noanga. O le atonu ale I ngō le pese lea. A teitu foi. Ia, usarope le I o iei kākalunga I te nukuanga. Ia, o le pese leo le wala ua lofa. O le wala ua lofa. Wanga le pese. Ia, pe o lo iei se whaafisidi. Foi le o lo komua I pese. Ngā fisidi ia, o lo ngawinga Oila mo mori I se au. Ka koe lofo ia. Au ke mamulama ia o le pesa ia ngā whakawhapikoa ia. Mo le lumanga. Ia, wai ke ka kongo fo ia o le ka kolewa la winga. Ia, me sea o mea lofa kāringi wa mai le tua. Ia pe fo ia ngā I au nga whai se au. Ia, ole wo whalonga lau, e sere. Ia. Ia, se au lenga mori mai. Ia, kongo le mele ngā leiunga, tau lunga ima, whai uele lau ngā te se au ia o ngore. Ori ngā mai, ole wala au lea, au ngā inga ia. Liliu le kuu, ma wawa ai. Ia, ma atau wa inga lea me kongo le kuu. Wai, pe ole katinga wae ngā pese. Ia. E fo ise mangaku o le kāua I o ngi kāling. Ia, mo. O se au holo mori mai ia. E arungo I sala e le hui le ia. Ngā wala au fo ia I se ia ngā ririu ma fo ia. Koe fo ia kuru whenga inga. Ngā laku soria ma. Mo. Ia, ma isi o le whāwai. Mo. Tā ilo hoi e kai mi kākua kungu o la aua. Ia leo por kuspa ia o mea kusfusiera ne ia kusfusi o ia mo ia pinga ia o vinga al pese pe o mena si de tuai o le ale tau sanga na tu si ele pese le o e mal tu tau sanga o le si va valkasi vanus futas o le pese ia o le pese I fa penga kasi sa son fa o le pese ngi o makofot ka vanga ato ia a dia to totino male male mako na ko pusiela pese ngi ai ke makole ka vanga le sa mako kulang kolwai ai si le pete sa vole le punyalaba ia o le la sa o ka no ko tu sui la kikia al pese ai pe o nganga ba ko ile Haka o soinga o maka Maka ie va ai. Ia e pe o le tuta uanga hui le o foi el pese mo ngai kanka ko ie le ta waso e pola ko ai. Ia mu ia la ko hui le uanga le va ai. Ia ala e ko idon le fincao le olanga mo me ka ko ke lo le ka ko ke baba ai. Fica ugi ma meia ia e o le leanga o le fatila le pese fatila va oi ia o ang fa ko pese
le misal po le balu spunu sia te singi. Wa pe o le vai tau o so nga ta fati. E pe wa mai fati o le spese pa langi. Ma nei te le. O le sila fasi. Pe sa ma lo si la fai tau tu spa ia so ia o ta si mai tonu mau tu spa ia pe o mau na ya ko po mo fe pe sfulima. Pe a tole tu ida nau fa nau mai le ang sala ma tu ang sala fa nau mai le pe sa o le te ongi. E mongi ala sa nganga. E ma senga ko fa longo se au e mauia ki mo keu a. Ya kopo. O ya kopo. Mauia ya kopo fa ngau ko fu ngau ya fa ngau mai le ang sala. Ama puolo le ang sala o fa ngau mai le. Ia pe o le kasinga me o ia o ku kawa nga re nga ringi pu ko mo pesi. Ia wa ni e ka kaua ka fa pesi. Ia ma fo fa le pe ia so skai au le nga boli me se au pu ko ka. Ma nga ia ke le la nga se au da kai ka fa lo longo ia ai wa muli a mai le se au le pesi o ni piwo fa i o la nga la. Ia pe o le ko moli mai ele le se au le la nga ia. Ia ko nga makanga ale la ku o Samoa ko na le ku wa ele pe punga no ngalo si mai da mi ko lo ne ngo fali ma o le fa mau ka ko si ka di ka ma ba o ka ko uma wala o mai ka kisto ku le ka si au wala ka ke o le o ku li so tau au ia ai fala lava mo ai si ba sei ele fala lava ele dei uma pusi ma ya ele e que ia le baile puleo o yo le winga na lo tasi ma lo va tai tele lava la sunga il fa venga inga fafo ai ole e ile li si fa yu pulea ne i mama tele ia lotava se wo feta witonu a male nei fo i vai aso ngana Samoa e pe se valo anga vule le woleva na valo ia mai ia le foto atu pul nei tai mi tu atu fo i tu lo fo fa fo mai le tu langa lo ia ta to malo Samoa ia pe wo feta wile ia vai nga ole o fai upo le pese ala sunga fa venga inga fa ai ia okay no ia esa le ia aka ko ma ko poi i de va ia o ngoanga fikalai de ko fa de va mau ka ko fukan ka folau ka utanga tamalang ia la ke ka ko ke i de kingo ala ngai ka wanga ko fa pe holi ka ke malanga fa le nga mari ni la langi ro winga ia a ka ulo le mammo le va yu le ai si ne mamala le ba a hode e so fuanga fa le nga ia lo winga o le tua la pe e mo toyo nga ko pongo ma so ole leo la sa ai ole ya que yo la fa ka nga i malo yo ai sai pul muli nga e wa e sai pul muli fo le de fa ka u de que le au wo i lo mangia que le wo i lo mangia o me lo po nga yo wala la fi de o ku nga wa aka ko foi ele ia o fu foi pa anga i Samoa ia pe wa vanga ele la ko foi ko fama o fa de con ele lu finga o le vai no le con o Samoa tu fa mo isa ku ia o me lo po nga eu o sai pulong ko nga e ka o fo eu poni que ia no sola le ai ya ida ku o Samoa o le ku o Samoa fa vai de ku e yo ku langa nga e fia fai o por peselea e tolu fai ese mo no wing ya tau no ele le nga mo ya o fai ku nga ko le rape kalau ia lang ada kau mau sebab yang mungkin usia ua jadi wo lo mangwia o mai tingka
o ngala la file ni aela ni upu muli wa ngali kia uranga siasa upu fai kawi upu pesi ang longo ho yei koi ale bala ua lofa i o mai le asu paka wa ngai le o maka i ka ke ba ai o le ba ai la o pe o le meranga le sai mai to mo boa pe se pa sini voi le i loi maka o onga o ka kulo i maka we po i o loi maka o onga ya pe o a fuala i kai o i ka ko ya o si la fie le o loi maka o le ku ta ko mo tanga le o ye le manga i ho pe si la kai ka hui ba bai ya o le se aua la hu se kala se ngai fo i o le wa fi o mo ye ya o le malo po ya mai so kan ka mau lunga un po sei ma ngai te la un ngai ka ka pa malo o tfa tai fo le sunga le fion le presidente le kale si alu no piki no le pc le fa iwe ya o fe tau le mane lau ya le la o mo na sunga fa metala ya le mafu anga le pc ya le la o menino ya o fala ya fa tai te e se vai nga te fa popo le pc le tatu le tiungi ya o le bala o lo fa ya le wa mo kemi le wa ka unga i se swinga o le whainga malo wala ngai o makua le sala wa po o le upu o le upu o kuspai mai o le kua fo ye le o se tangata i le o se kala mo ya wa te an kafe kuia o mea e kususia ni ya e kususia po e nga kala ye da ni kala ya ai o ka wo yo se au nga mai ele yo ane nga susi makango fie ho ya o longa nga kala langi ya o longa fo kanga kapta fa ya ka ku pili ya te sa ka wo nga ko ski kele ya ki mo ya mo le tu fa ta tele ya ele nei ta ya fa malo fo fatu ile tele futi wa ya le o ta no le nei vai tau ya malu ya tele la sunga ma fatua ya male ngali ya paske kele la tu foi ya famunge ko ile tu e mi so de so ya tas ya o le sunga ya mores ya famusanga ya kele brava famunge ko ile yu ke mo se a ni yasu ya ni ya sai fu mo le time ya usi mai la fa fonga el pese ya o le fala o lo fala le ngol pese ya la tatu smel fa fonga Te moe ana, e iloi mata
Le vala walofa mai le tia mai no te 50 minuti on tale o le tula. Eva, malo. Ja, na lau manino le pesa tu sia tau sanga te siva valus futasi por valus fulu e le tau vangalan fai e Samoa. E la to i mana on fa toa. Ja, anto te te ulo foi o por pese. E la o mai te minei. Ja, malo lava o le ai se no e te vidi mai na vala mai le ai tatu tata no ele fata wina le tatu ngana Samoa o le manu lau tile na ia malu lau sa folau ilangi ma ai mo le sili fia ele tunu o lo ile apple si fonga lau mua ia le umeta wina to tele lava nai whana umai la to lo whanga ina ia o ele le ngana Samoa pe o le Samoa po o le ngole le tatu apple na o le ngana Samoa ngana Samoa le ngoa pe le tango tu ilau telefoni ia ona o ile ia pele te le lopo au malo si me poeta ia folinga na le app la no mona i lungo la telefon ia so se te mia la te o mia ia vaenga na o tele o vaenga e fa leo mai ia ata tusi ma upu ia e ta u mai ai fa leo ngana i lunga mai fo me ta wina tele a onga i wala to fanga ina ia mo o ta wa ola ngana ia tato app na o le ngangana Samoa le ngole app tu ilo telefon ia wai o le utato moni ma wina i tele inisio fa silanga le masina mai al tato tunu ia e tau fa vasenga po le alsa onga ia tu o ilo ia fa mafa ma vai fa pena o le tau na le app ia mo o ma ia fa mafa ma le wingo le upu ia male fa male vala wingo le upu ia moni mo ne tato a inga i aukilani ya ole wa failo mai ele Auckland Transport po le vaenga le va ia ta vale aukilani pa mo fela wai e la to ta vale ia ole a fe wa i awala ia uma me po ata ma feina mo ai ta vale pakase o mal me vole le sa vale to spaka to si la paka
Ia o le wanga ia ina ia pule nganu au kilani no winga. E fai ngata na toe lafi se tangata. Se ta vale le pule nganu. O ta vale le pule nganu. O le lafi wa i voi le festamia i solo i au kilani ia o e lau ia me poiata i te ia le vatu le sala i lau pusameli. Po e pakase ia po le fiala te pakai ia le la maua uma o tau ia fai tete ai. Ia tarsi ia seki le me poiata. Ina ia i lo le o tavale le pakase tavale i te ua halu fasolo ato ina i tavale o le sa wale pak. Ta una seki le poiata e moni ale ata. A vatula le ata e moni le le mfai le ata to tasui. Ai paua le vainga le si vainga tas. Ole me poiata foi la fanga i ole amato ile le le po enga o lau number plate. Ole tulanga moni na le wa mai nei. Tu sale lo mai fa la tainga le lo fa nga tu tato la pata ia nga u kilani ia fa tete wa le telefo ta longa foi fa stona ia fe paka i lungo le vao fe paka solo ta vale a fa tete te u ta milo ta vale ia maua ia u to ia mata la ia fo ta ulanga i u kilani ia ole tulanga le u ia a vai le tu pe maua u kilani i sala o ta vale e o mai tau sangalente ne yo mai a perila tau sangalente e tolu te si male valu miliona tala. Te leo tupea. Te le tupe tolu te si male valu miliona tala. Oi, ole tau sangal nei, sau tas tau sangal nei, mai ai anuari a pelila. Ale wha masina. Ale au wha ina o sala tupea tangata na sala pakase au kilani. Tolu te si male valu miliona tala. Te leo le tupea. Ai mau. Le vas te ni no le molini se ai ngai tai le appointments fo i le aulang. Wellington. E tu le ta vale le paka o laua tu le so faf. Ai la amelo tu lo vo la amelo yes ia tu si paka. Sau tu fa malana lana kema fo i lu mole ta vale. Ai pu le ata wala outro rei. O la mena fai. Mai o le paka le fat. O le fo le wa fe mai. Ale fato atu o ta vale o fat rei. Tango la pu la wata. Ala fo atu la usala. Ia e mai tauina la. Ia o lea o fai atu le a to se minute talu na o fafo ia lo ainga e o la to appointment. Ale la to ia lu ta amilo mai lisipit. Fa tanga la pu e. Ala fo atu la usala. Ia le o lo e ia o fai atu lo lisi la ila fa na. Pu e male atu le li le. O le la mena. Ia na pu e la le. Na tanga pu e. Le la tu fa tal tali. Ia se tai mi la fo mai ia la usala. Ia au te le paka no paka ia ilu mo le fale fole. So ina paka ita vale o tangata i o tangata i la to appointment. A wala amali tu si paka le taimi o ai vai mai lau o te lo pena lai lo mai lau tu mata vale. A o sa wa fa solo mai ta vale nei lu matu. Ma pu mai amale ata lau ta vale. Fa tu tanga pu ata ta vale na wale vana paka. A wa ule le o sa we mo moli lau ia lau ai nga i le poi. Ale lau to ta milo mai lisipito e sa paka ma tongi lau paka. Ya le lau tfata tali pe te ua la fo mai. Lo ngamo fefe. Na, o tango lo tala lo fa ali lo ai to. Va pe. Ele taun lo for pakato ina le te ua maua se me. Le o tato no le iva tas. Ya o tato tala mai sa mom telefone ni ta au ya fa wo lo tato proclame si fo ne lo mo. Sai formalia le tātou o tino o le nei fwoi wha o popongo tana fau mai Samoa e nei se o meolo te tupai o si mai ele wha O le fiafela so ana nafina mo le mawina e o tala fau, le taunu wane le ofisa o leo i pia, ta vale mai leo sawhainga na pu e mai aile li o la wititi tua lima mai uloloa, e la talata il falitele malo le orator. Ma o le vai aso nei o loo wha awa waiso e suenga, a le vanga whaapitoa moa mionga tau luan tanga luenga leo, i le mafua anga lea lai o na sola so i tua la wititi, mai le to e se tan malala. Wa mauni mai al komisina tanga luenga o leo, a wa paulungo i tino Filipo, wa maua uma ila ui e to luan so solo whaatasi mai tua ma le to ese, e au fia i male li a aniseko vai lei, le na pu e mai le a fiu anga vai yusu. Mai e maua ila ua nei, e le i aise sori ngā tula fono ua tula i mai e au fiai, ma le anganga whaafitai lea i le komseno tanga luenga o leo, ona e le i titi sori ngā tula fono,
Na whaatino e se tase o la ua ia pei o la wititi, i teimi fo ina solo mō muai tua. Ta ua e wapa au, o lo masalomia e ieini ngā iuinga whaalilo lilo, le o lo nā tie tu tono le pūlenga ale to ese i tan manala, e awhai o na mawhai o na solo mai tua la wititi, whaatase ma le tase o i la ua. Na whaamawina le saunanga le kumsino mtanga luenga o leo leo, o nei le te tau na so sola i la ua i tua, o lo loka i ne tu tono o poto e pasi ma a toa. Na momoli le nganga whaafitai al kumsino o leo leo ili mamalu le atinu, na tui nane reporti mtanga luenga o leo leo, ili vaai o la ua i no whanga na pu e mai iai. Mai o lo ilo ilo tutoa fo i al mtanga luenga o leo leo, le whaasilsilanga na tui nā tuai tau i se leni mo se tasi na te tui na ifo ni whaamtalanga, e so se no whangai wa aia po whaalafie i la ua ia, e li mawhe tā la. O le soa so tolu o le masino uni, wa aloa ia e nei pe o na tu ina mai le male lenga a le au mamalo le malo, e whaata ape aloa ia ai le pāle mene, po le paia inga lona se fulma le fitu. Mai wa aloa ia e fo le whaase e ane o le sa a vea mapāle mi o le malo Samoa, le fionga fia mena o mi mata afa, whaata seimala na kāpeneta, la tau te whaawa wina le vai o le malo, se ia mai a leisi whainga pālota le saunia tu iei le atanu, ona ua le pāsia le tala whaata tau au tu o le tupe, o le lua afe lua se fulma le lima. O le aso to nai i le whai unga le vaiaso, na wala awa i lumo le whaamasino ngā le tālo sanga a le official kumsino whainga pālota, i leo lato whiranga lo e tāpā ai se whaamalam la manga le whaamasino ngā. Mo se whaatulanga i na whaatula whono i le umi, e te tau na whaatino i le whainga pālota, mai i le aso le ua whaatulanga e whaata ape i le pāle mene. O vaenga e luolo tā pāe se whaamalam la manga le tula whono mai le whaamasinonga, o le whetuna inga o le teimi o se whainga pālota ina i o ngā tasi, ma le whaavai au tū po le whaavai le iei le tolu masina, mai le aso le ua whaatulanga i na e aloa i ai le whaata ape o le pāle mene, a to ai ma le whaao popo le teimi whaatulanga ina, a ngai i le whaamasina ma le lua mai yaso. Pei tai le i tau nuo nei lo ilo le mta opu le aso toa nai, ma ua toe tolu po mai i le aso lulu le vai aso le nei, o nei le a wai pe a vano atu nisi o lo ia, e au ili na le atalo sanga. O se whaia e watu i nā tu e le tupo Peretania, e se tamali o le atunu e au maui New Zealand, le fionga anai afa anai. Le sa ta i mua le una ia leo le sitiseni mo tangata Samoa. O se whailonga tau o loa tau awatu ia e le fionga le tupu. Ona o ana tau mawhainga e toi whaafo i atu le sitiseni o tangata Samoa na ave e sea. Le ripotia le li tio whaavau maloa New Zealand, na amata maila na whinaunga i le awhiwa se lau iwa se funma le fitu, e ala ini polo kalame whaalau i loa. E una i ai le whaamoe moe, e pe o na lango lo i ai ma le tele o tamali o le atunuu i New Zealand, whaatesi e ma se vaenga na whaatino e Samoa, le ua mawhai e o na whaataunu wina. O anai a whaanae, na amata i ai le pāle mene New Zealand mai le tausanga e awhiwa se lau iwa se funma le ono, e o mai le tausanga e lua afe ma le lua. E ui na sa tuli matai nisi o le to tele o le atunuu, pe tua mania le whamanatu ina o le atuanga o le ono se fulma le tolu tausanga, le tūto atasi o lo tātou mālo Samoa le nei tausanga, e na waaia le tū maulava o le langolango o le mamalo o le atunuu, o a onga o e ka le sia, whapea foi whalapu tonga, o mtanga luenga le mālo mapisi nisi, e ala i solo umi o tū lai wha aloalo, e wha tu mawina i lava le mamalu ma le mātango fie, a toa ma le whata wai nei loto whina ngalo o alo matama whanau le atunuu e le nei au ngā tūpulanga. Tua a walango mau maitia saa, sao lato wasa ina le vau filifili, na i oi lava ina masaa le toto, ina ia tūto tasiro tātua tunu o Samoa. O se vainga mātango fie i le mamalu o whaalapu tonga e maise o whanau a onga, ia lato solo o tū lai whaaloalo o lau fufonga fifia, na whaamawina e le tūmau peo le mātango fie o le tūto tasi o le mālo Samoa, lea ua o no se funmantolu tau sanga. O tala ia mai Samoa manui tele ni yaso le tātua tunu,
whaasoifuia. Lava i le nei hoi vaenga o telefau, mai le si ufonga le lau mua i Wellington o le tala mua. O se ripoti ale wales whaasara laua New Zealand na ta ua mai ai le komisina o whainga pālota le malo Samoa, le whaia leo se taro sanga a le ofisa i le whaamsinonga maurunga i pia, mo se polo inga wha le tula fono, mo se ono vai aso whaaupopo, e wha mai a ai o na tapena i a lisi pālota, mo le whainga pālota whaanati nati o lo loma nei. E pe ona sila fia o le so lua le nei tolu o Iuni e amata whaamamalu alo i ai le whaata apeina o le parlemene o Samoa. Mai o lo aia ia i le whaavae e le tau ona whaia se whainga pālota whaanati nati i le tonu le iwa se furuaso po o le tolu masina mai i le aso e whaata apeina i le parlemene o le tunuu. Sa whaailoa mai e le li komisina o pālota Samoa ia to le foa tu ia Filolo John Stanley i se whaataranoanga ma le Radio New Zealand e whapea e le o manino mai i le tulafono whainga pālota Samoa le mea i le tau na whaia pe a mana o mia o na whai se pālota whaanatinati e pei ona tu lai mai e nei. Sa whaalia foi le li komisina o le temina e ipe tu sa ma le 5% o tangata uanga waa e pālota o lea ua uma o na le stala ai o lo o talai pea i a lola e le itapunia. E le ngata i na whaata milo la whainga luenga la ofisa inu i tua ai o lo whaapea fo o na wanoa ma le ofisa au tu o whainga pālota i mulinu mo tangata pālota e fia lesi talaina. O le tulafono whainga pālota Samoa e whaamalo si ai wha le tulafono ia tangata uma uanga waa i te tau no pālota ina ia leistala ma whaia lato pālota i laso se whainga pālota le tunuu. E tele i o polo kalame manisi o fuafuanga lo whaaso solo no whaatino i 2SS o New Zealand i nei vai aso i le whaataua ina leo le ngangana a toa matu maanga nuu a Samoa i le nei ho i tau sanga. O le autu o le vai aso le ngangana Samoa e pei o na whaanga solo i nei ia malu lo sa fo lau i langi mā. E pei ona sila fia o ngangana aloa ia a New Zealand e uma loa le ngangana Peretania ma le ngangana Maori ona sa so o tulo lea ma le ngangana Samoa o lona toru lea o ngangana e o pito i toa tele tangata e whaonga ina i lea tunu a toa. O lo ngā rulue whaatasi ailam tanga luenga o tangata Pasifika ma maftanga mwhalapo tonga SS alo tātu tunu e langolongo ina polo kalame ma fuafuanga SS i le whaatahua ina o le tātou ngana ma le tātou nganu i le nei vai aso atoa e pei ona a mata mai ai leo sa. Sa whaailoa mai e le whailau tūsi e le mtanga luenga o Geraldine Clifford Ledston o le vai aso o le ngana Samoa o se tasi leo vai aso i se furu lua ua whaatulanga ina mo le whaatahua ina ai o ngana atu motu o le Pasifika i le nei tau sanga. O rotuma lea sa whaataua la lātou ngana i le masina na te nei o me, ai a uma le vai aso o le ngana Samoa, o na so o mai leo Kiribati e a mata i le aso no o Iulai. E iaise company e li auro mai Australia, ua tu ina atu iaise permisa, e sa ili ai mo ni minerale i se vaenga o le tu malo le Marlborough Sounds. O le nei company e whaingoina o le Siren Gold Limited e 5 tausanga le umi o le permita lea ua tu ina atu iai e ngalurue ai le sa ili linga o ni minerale mai i le lau ele tusa mo le sefuru mo le lua afe hectares e au fiai le motu o le Endeavour Inlet a e whapea i a Port Goa ma le whangaloa o le Titirangi Bay. Whailo mai le company o le vaenga le o maua le permita la tau te ngalurue ai e au fia ai i le maina le ana mua i whaavaina le vai taimi o le tasi valu fitu o e ingoa o le Endeavour Mine.
le sa tele ina maua mo iai, ia le minerale e ta ua o le antimony, whapea mo le auro ia so ua tua nai. O Januari, le sa whaasir si laia na minsta wa la manuia o Shane Jones, ia se fuafuanga le whainga mā lo, ina ia au li atu le tausanga lua afe tolu sfuru lima, ua si tia i le tolu piliona tā la, lao whainga o tupe maua New Zealand, mai le whaatawina atu ia tunu i whafo o minerale mai ona lau ele. O nai tausanga ia ua tuana e tunei, ua mai tau ina ai le alu ilunga o le tau o le minerale le nei o le antimony, ona o se whai unga ale malo saina na whaia ia se tema, e tau fia ai le toe whaatawina i whafo o lea i tu ainga o minerale mai o na lau whanua. O le minerale le nei e whaonga ine le ngosinga o loa e le tise e au fia ai e meo iPhones, ai whapea fo i maa mo ta avale e le tise, whapea ma circuit boards o computers, e whaonga ina fo i mo ngā luenga wha military i le ngosinga o pulwhana a toa mo isi mea tau. O le tulai ono i le tae awana le la na whaai ui na i le vai taimi alo ia o le whaai ungo le vai aso malo lo i New Zealand nei, le ana amata mai le fiafi o les forei le taluai. O whaai lo mai ai le vai ngol saunga le mu, e toa lima e lao whaai ngol tangata na whano ai le soifua ona o ni whaala ve lawe tau ta avale, sa a fia ai le tono le taimi leo le aso malo lo, mo le aso whanau le tupu, King's Birthday. Ua whaamtalina e whapea o se au whainga o pito i maua e lea taru mai le tausanga i lua awhi se furu ma le ono. O le tausanga na tuana e tu nei, i le teimi o le aso malo lo lava le nei, e to tolu i la tau na mali liwai o na o whaalewe lave i lunga o awala te tele. O lo tinga ina le whala mai se le ina manua ina ua pa ui aise la au i tauranga i le teimi o le lolo wāne tau i lea vaenga o le tunu i lea sforei le ua mawai. Whaalia mai e leo leo e whapea o lea whaalewe na awhi aise tangata sa alu i se palau, ai na palasi i aise la au matau mi ai i le taimi o le malolosi o matangi i lea fiafi o le sforei le. Sa mwhaion au inane o ie se waalele helikopter i le whale mai telo li tu malo le Waikato, mai o lo tau fia i nei motonga fitinga. Teimi nei o le o whaanga solo suenga la vaianga o le saunga le mu i teimi o ngaruenga po le WorkSafe e tusa o lea whaalawe lave. Ua whama vai mai lona te whinga le teitei whono o le komiti whaafoe e pūlea ia le whaalapo tonga tele o tau i o whaalawe lave whaafo sei po o le ACC. O mati o le tausanga na tenei na toi tō fia i le whainga maloso whaatasi ia le tamaitai le nei o Tracy Patton mo le isi tolu tausanga e whaatoa uma i le lua whelus fulfitu. Peitai la o le ua whaamawai o ia mai ua whapeona talia alo ia e le minsta o le ACC o Scott Simpson. Ua whaaftai ai e le minsta le ono tausanga sa ave ai le nei mawhine ma whaurulunga o le nei hoi whaalapo tonga tele ale maa lo. Le asas fultasi o Juni e umalo i ai ia le tautua le tamaitai i le ACC mai o le a solo i ane e vea mo teitei fono i le taimi le nei ia le teitei fono lango o lo o iai o le liingo ia David Hunt ta li ai le whaia leo se tofinga mautu mo se tasi e ulu iai le a whaalapo tonga. O lo walo ia mai e lo fiso suenga o le suawai whapea ma le si manga le niwa e whapea e whōlinga mai o le a le matua marulu tele le winter ua tātou iai nei. Ma fua lea o na lo walo ia le maurungo le fua le mawhanawhano le ea e a matatu le masina le nei o Juni se ia o ia au kuso. Whaalia mai e le lisa i nisi nia e lo fiso le niwa o Chris Brandolini e iailo na manatu o le fua ewe lesi o le mawhanawhano le ea i leisi tolu masina o lumanai nei o le a mawhanawhana atu nai lo le tūlanga e masani ai i le vai taimi le nei o le tausanga. O le winga le wha opunga, o le atau le ai ia ni a wha malu lua tūlai mai o le atau le aisa fo i maawala ai mai se o lau whanua e pei o le tūlanga e masani ai. Ia talo si e moni ia walo anga le niwa
ina ia tau wheo lolo ai ma le tau ngatao le tise i le taimi o le tau malulu o tātou o iei nei. I leisi vaenga o le tātou tala, mai Europa o le taunu unga o le whainga pālota mo le tofi Palestine o le tunu o Polani e pe ona wha mao nia mai i le asonga fuana nafi ua manu malo ai le li e soa wha Carol Naroki sa wha ilo mai se lipoti a le vaenga wha sara lau falani le AFP e wha pea o le manu malo ai o Carol Naroki o se taunu unga ua ilonga o nā wha ina ai ia le whainga malo o Polani le ai mā tele ina o lātou langolangoina le uni o malo Europa po o le EU. O le li o manu malo nei fast fulua te sanga o le soifua na ia maua la fa inga lima se furu te si ma le valu iwa pasene o le palota le ana tau vai o ia mo le pule nu o le ai o Warsaw e ngo ia Rafael Tarkowski e lima se fulu tolu te sanga o le soifua le sa ia maua ia la fa inga e fast furu iwa te si tasi pasene o palota uma o fa amatalina mai ia le li Palestine fo o filifidia nei o Polani o se tangata i fia tele i le Palestine Amerika o Donald Trump. O le tunu o Polani tolus furwalu miliona le faitawa fai ona tangata mai o se sui a wai o le EU ai fa pe ai mal fa rambo tonga o le NATO mai o se tunu o lo taula mua i talananga fa le ma lo e winga ia Ukraine mai o le tunu au tu fo ilea o lo au wala tu ai mea tau mai ma loi sifo o lo au ina tu i tonu o Ukraine. I Amerika ua wha mawina i se pa au pito i mawae o le tūlanga langolangoina o le li Palestine o Donald Trump e le au palota ta luana tu lai mai o ia i lona lua le nei o ana no fua inga. O le taunu unga o se suenga sa whaia e le Atlas Intel o le tolu afe fase lauonus fruiva o tangata palota pe ona whaai longa iai le whaai unga le vai aso sa tu lai mai iai i le fase furufa tesi ma le 5% ia le tūlanga lango ina o le li Palestine o Trump whaatusa lea i le 5 furufa tesi ma le 5% ua le o fia i lana teita inga. E to lua tangata na mali liu ma le whaitau se lau o isi sa tau fia ma loka i leo i falani ona whalavelave i na mafua i le ova o le fia o tangata i le saminga o le malo o le ausoka a le Paris Saint-Germain le PSG i le final o le tauwanga po le tamisaka soka o le Champions League i le po o le sa. O le ai o pale le lau mua falani na o ngā tonu iai i a winga whaalia mo le mita vale o tangata i na ua malo le lātou au i ai e 5 i le ai a le au o le Inter Milan le asa o lātou suefusi o le talonga nei na whaia le ai o Munich i saute o Siamani. E le ngata ina sa pisa o ma sa ona whe ei pu o ta avale o tangata ai sa whao ngā ina nisi i a mea whapapapa o fireworks ia mo pe pese solo ai mangala mai wai ina vevesi ia nisi ma leo ma susunu ai nisi ia ni ta avale e fase la wiwas fultasi la fa ingo tangata na tau fia ma loka ai leo i le tonu o le ai o pale ona o ia vevesi fa ilo mai le mtanga luenga le loto i fale a falani e se furu valu la fa ingo leo ai to fitu tangata fuimu sa manu nuai i le tau whaafile muina o ia vevesi ona o le ova o le fia o tangata i le malo ai o le rātou au i se taalonga soka whaaleva o malo. E taalonga laka pi liki New Zealand nei o lea ua whaamao ni mai e le kalapu o le Warriors o le a le mawhai ona toi ta alo le lātou kapiteni lango le li o Mitch Barnett ona o se manu angana a fia i le taalonga i le sa le ana malo ai la tau i le au le Rabbitohs a South Sydney sa whaina le tūri vai o le nei li o Barnett i le afo mua o lea taalonga mahalua i tua. O whaata sa whaia i le songafua o whaamaoni ai le whaina o le maso o le ACL o lona vai e mai le ngatala ina ua uma ale ta umisanga o lo whaia nei e le mwhaia toi te alo ia ai whapena fhoi e o na le mawhai na toi ta alo ai i le talonga o le State of Origin mō lana au a New South Wales.
I nei ti polo ta mai ta ina manu malo le Magic i le la ta longa mo le Stars i le po na po i le Ayo Hamilton o ayo le ta longa Magic e fidus frulua i le limas fultas i le Northern Stars o au nei lua sa le aini malo ta runa amata mai le ta amsanga le la o mau le malo le Magic ai to ayo le Stars o lo tausa ili so la to malo i le ta amsanga lo fa nga solo nei ale ANZ Premiership. Ia, o le whai unga nā le nei whao poponga o telo whau. Te whawhonga i leitu rasi fulma lua i tātou telefau matala mai Samoa se e mai tātou taimi lua se fultasi minute te enei leitu la. Ewa programina atal tai au, tātou tino. Pe o le tai au nei le whanga solo, e le whainga o le ava. E lo tātou i lo le ava le whilo inga. Le whai o le aonga le piso viat. La tau le whatau tai. A le wala uri e le tele o aonga o lo awai o la tu sui o lo i fwot koli se taua. Ma le tele o isi aonga i nei li tune po lua, taua ma. E o te ilola fwot koli si nisi sui o la aonga po lua. Pea o le piso viat le whai e. Ia, piso viat. Te le whale ta alo le aonga ta sia. Ia, te le. E fwol whale lea. Ia, ala pea lana toi whaafau le whale. E te le, ale whale matua aftau i lei ma le te leo a onga pea i ton. O mana i ala. Ia, e sele mana i. O le mei tau ina iata i au mai o lo o sa whai a whai a onga whaafsanga i no fua. Ia. Ia, o le luma i a tamaiti matua i matua. O le mele vela utala. O nei le masani tamaiti i nei whaatai o vai. Ia. Te vai atu no fom tua le lava. Maturia ta uam tato umole olanga tato mai exam. Te le sa tai mai ava el valuta o ta alta se la uri la fa tai le. Na to no. Ya te no po te foi ta male te mine pe foi ta mial nei. En fai ele to umi. Ngole o to e pe me sa ya sa fa sa oi. Sa fa me alta. Ai what swing of na we Samoa. Te le me foi no foi yo ai sa fa pe fai. O no foi no foi ai o sui foi nga foi nga tanto no foi la lo sa fai fa tai vai sa ole le wa le si va nga ia te wa ia na o o te le awai le mele o le fai o le avasa o le ava o le feilo inga ai no foi lunga o le o no foi a wala le tasi al tangata o te va ai fai o no foi la lo te mi le ava le te mi nei o tangata le fol ava tangata na le fol ava Pauana tanga tele faina no foi ngun fo. Ale tele. Ye oi la unga tali man la unga usu. Ye o tafa ia no fo. Ye lo wa na la ngona na wa. Yo ya e sa wa upule tunu. E su ya fainga ile su ye fa fa. O fainga tal ne te fainga tanto sa fa ni sila. Ia. E pe o lo fa ta u le so i fo la le o tanga te o vel na o tau si pel no foi la. Ia. Ia te o le umma la va ver tunga o la o ele me tu. Ia. Fatu tunga tal ne te. Ia sa. Ia e fetau ia I tangata ia le malanga tu nei. Ia pena vu tangata le ja. Ia sa o lo manatu. Ia le silia. O mena ne vai tu tau ni al poto to mete tau tala wala ya o le. Mana ia te. Mana foi famo mo le kalesia au tal vole kalesia fa casa na fi Tennis Creek. Ia le to fa silia la ta fa ia male la to lang lo ina le au tal vo. O ata ile si vai ngana o la to fa moi moi. Ia ile mo foi no le fai. Foi ale sila titina pe na o le iva ile valto sa va tu ave se le foi di. Ele ro to metile la pulpulu o no fai. O so io fai allo teletato. O la pulpulu ali. Ia. Ole si ale te lo dal fenga fu, le tau te nau e. Foi tato fai ma fisi tato valu tato talo. Vai i fai nga fo le talo le fai fitia saka ma pa uta. Saka ma pa na foi ai le. O va pe ma le vol fai nga le se fe ai le tau valu. Na tau to ina malo matu sa mo fai me anguta. Apia o te fa te ia le ia fai nga le sia so sa wa ku ka fai fa sa. Ele ia la le fai el fa na o le ngari tama ai a fai lo le fai ava. O ma fa na le wi ya pe fai lo sa kai se aso na wa we le avise me tango la sa kama pa va ai to lo foi no foi lo to ai si lo
Ia whaafela loa numa pepe. E se whele taimi, se whele so ngā walu uma ano talo. Ia mahalu le iata wai tūtaka loa. Viri mai o whātolu walu lima o whātasi. Ioi. Tātou tala no le au tū o lo whātāua fo le tātou li teo nei le au tū. Ia o le ia malu lo sa fo lau ilangi maa. Ia po ia foi fa mo sa onga ia se utala vo ona te fata si te min nei wala mai po afu fuanga na fia ia nei te po na te tu le nga umu ia la ia non fa mna tu pe ia uma tu me na onga ia yo ai le o ma fa spo si ia tu la nga ma lunga ia me si ele tamalo le na fa vai na le company le sistema ile o le mau isi sairiringa le tausanga e te siva valu fitu. Ia po le valu sfuru luma me le valu fitu na ia whawai company le whai eimo me o plastics. O mo container vo i e tu ai. O te mana tuan tata noa po le tausanga le po le tausanga ia na tua ina wa whaatau lis company Amerika le company lea. I se tau e whase lau pe 4 miliona le tau whaatau. Ia. Ia, o le mānei le lau maua le tamāloa le isi whailonga tau aloa ni usila e tufanga whailonga. Ia, le aua ingoa ia Sir o Brendan Lindsay. O le mānei o le company lea, na whaatau e le company Amerika. Ia matau li osos company ai o mais company whaatau atua. Tau sanga ta siva wale fitu na whaavai le company le Cambridge. O le whaamoe moe ina ia whaia ni plastic e imani tāpuni e whaia ia tu wai mo me o loa mo me o mea ai saonga le mu ai o le tausanga la e lua fesu fitu na whaatau e company Amerika ta o Newell Brands o le tau na whaatau ai e ono se lau ono 10 miliona ta la ni usila tau le company al company ne na amata whai te malo lo na fale ia mo me o plastics ia maola ia company le lau maua whailonga tau alo le tamalo le tufanga whailonga nei le King's birthday ale ma nei ala o ia inga o le whianga inga na o sia le tamalo le o le company Amerika o le ase o le auto whaatau o le company i le ono se lau ono 10 miliona tala Amerika o le ia inga mua e le mawhaina tau a vese le company mani usila ia tu per company nei lua e le mawhaina tau a suia tangata whainga luenga te tauna tu maua tangata whainga luenga ia maua e ala tau ngā luenga na ia na ia fo ile sia ia inga na tau e mo mele o whai tau au leo te tau fiu su e te wasasia e le mawhaina la tau whaate as tangata whainga luenga e wai il me fo ile le whaate ingo me e whai e saina i Sāmoa a watu i Sāmoa ma watu lato tangata whainga luenga e le mawhaina la tau whainga luenga na o tangata Sāmoa e le whape na la whiaringa lea whaatau e company Amerika aia ai la tau tele au mai o tangata Amerika whainga luenga tangata ai se whainga luenga le company le iau kilani sistema uso le ngoa le upu Italia le whanau me le system ia le sistema la tau SISTEMA sistema o le alfa leonga ia la vidi mai lea o whātou lima o whātasi whapiana la sau ale ngol tama loa le lisi o tangata o whamni ina I whaelonga tau loa le tupu tau tanga le whapea whe tau i le o lana whaatau le tama loa company maua le tupi toi a lofa I tangata whainga luenga au ale a vere company whafu tupe nei ai whainga luenga pe tangata la iai tono le company ma au nei whati as tangata au nei whati as tangata I se au ala tu sale ai au ala whati ai le whaina la to me velele la vaia o lua tasin tu fuela mai tangata Amerika suia o lua sai le ia na tau ia inga na whaia tamalo ma na ia te o ma na ia na a whaila la ua saini la to inga na I le to ia la se mem whaia la ua fitu o ia e le ma whaia la to aver company fafu ma te whetau I lo mal tamalo se aso o ile ngol tangata o le kala masi I te vai atu le si tu le o le lau tango e whaingoa o Brendan Lindsay o le lau tango e whaingoa I le singo matai le lau tango e whaingoa I le ingoa I loa tere ai Plastic man na ia ana hey plastic hey start ai te loa ale mana I voela na tala na whai mai e tele I o vaenga
Po falani lana ia whataua ele si museum. Ma wha mau popo o maita la anga o fita Amerika na maliliu tau e tau sanga mawhai. Mena na mau. O le e wha mau tū ia isi vaenga e tuu i launga tupulanga lea pe atatu o ese. So stangata ni usila la ya lui falani e vai museum le. Na te mana tua mwa fitai au nanga tangata ni usila na tau ia soia. E isi ia vaenga o le fua i tupel tangata lea. O lana mauna ta pena me a molisi au ngatu pulanga pe ama vai tato ma la ia tele so ala i loa e umani sa ngatu pulanga sa ule sa ngatu pulanga pe mele na veza mo ola sa uma mai nele o so mal ala me va ngale sa ngatu pulanga vini mai lo fato lo limo lo fatas stato tala ole no ole vin Toi longa le sta itu pulang tal vo le lo po tu mo le sta mai ti mai sinu ale o mai tono le fa ila to fa inga pa ya ma tu la fono le wa ta ofle le wa sa le ma lo e fa tal no o le matua o mia ya pala ta va le ta mai tu lo ngana wa le wa tu fa ina tanga ta fa ina ma le fa ina me to tino alu e ma le tai mi o le sa o le ya na mala mai tatu tele noa mai so foi so saul tatu ngana Samoa le yaso ya ai se fa talo vatu ni tatu pa anga ia fa talo fa mai nei taimi ya tu Erika Maoe ya pe fo le fa tu a Rachel Sifa ya o sunga tapu I tu fa yono malo fa tai ma after mai Yohane Vidiamu moni ya lava le ni tai o sunga Tony fa talo vatu fa tai ma after mai talo fa le usa Vidiamu to le fo moni ya lava le yaso jamu ya o fish moni ya lava le yaso fa tai ma after mai o le faltua Lupe Molinowski mai Brisbane fa talo vatu ni tai ao fa tai yo antele liva moni lava ni tai ao o vale le mati fa tele lava le mafta mai sunga fa vale le fuasemi moni lava ni tai ao ya Jolene ani pon ya malo fa tai sunga pari sina ya malo fa tai le mafta mai fionga fa muina a mangutia ya sunga Matt Ross fa tele lava fa yumu tu funga fiu Pafta tele lava mania lava le yaso Penelope Leota ya sunga Ronnie Tangwai lo mafuta mai na sapari savai ya faltua te risa ene malo fa tai feta la isa po feta la isa failaunga anga se malo fa tai sunga risati alisa malo fa tai ya ole sunga ya oilisi ya mauta vita mania lava le tai ao faltua Amelia fa moana ke le swanka Swalka e malo fa tai ya Valentino Josefo malo fa tai le mafta mai ya male sunga ya America tonga taua tomata malo lava fa tai ya male sunga ya pasta ta au ya leftalinga le vauto lei mania lava le tai au sunga okalangolango faltua te policy osi okasto te le tato lisi faltua ya se lesa ye fata fa tai le lava tai fa mafu ya male sunga ya afe male tase misi Manuia lava ni tai ao fa solta to Facebook ya male sunga ya pasta to filau ese malo uso ya manuia lava ni tai ao fa tai after mai Now, Papa, see you at the moon,
Ia fa tu tatu pesel na ia ole wel tatu fala ole tam fai mai talo fala au Sai fo manu ele lua va se lua le leita ao tu fo matasi malo se fo malo oka malo lava le nga lua go suai le kuita ao ma tango fi tau sui mai lo leo ya ono le ko ya to no nga lua le kuita ao malo wa ma tau nai mastone yo ma ai ya tu fa fo le ma la yo sulu le la ai la ngoda lava le ma lu ya ai Pasta ile tu ada wata tu le ma gol le ta ko ma tango fi ta ma to le wala pa ya malo ya o te lo o ele se fa ma popo me fa ya le on o as po kala me to wa on ngan sa mo pa me se lo to fa fengal venga ya fa mo fa sili tu foi ole po kala le la sa yai le sa fa le lo tu fa tasi ile mastole a ta langa ole ngala Samoa ya me se foi ale talanga fo el fua pa mana tuil no sulu todo to sanga le tu to taso to le le sa fa la saler te le ya o le aso ata ya o le ala fa ya ile ava le fa ya ile ava ile tasi fo yo a o tonu le lu mastole ya ile ta fo ile o le e fu fa le umu ya fa tai fo ya lo ma fa lau le valu ngol kalo le fungo le luau fa ngol fa ye leni ya ma tinga fa ke la ma fo ngol fa mane o ila le fa ma popo o fe fa yai o foi la to e vala dia ya pero o le la ma tu todo e kalesia ia o ni la todo a o ma lunga ile o ila toda le fa ya le ava pero ai mai se lava la ia lo fa lau o la tu tau sanga mulmuli de lei man ia le fofua ai o le aso ataiao le amatali le apo le ono le taiao pa ile umu ia vai o le ua e amatal ta pela pela ia ai o te lopo se mo le iva ia fatua pusaiu ia ma fa so skola tu lava le tar sekuru amatale ava ia ma ara ia tu lava municipal kalami le ala va en o le tofa mo le te ai le mo mo lu to finga o tu le kuka le finga le umu po il finga le ava ya ma tau le foi e pe yo le tulanga na o so se to ya me ma tau dia ile lo pa la ni foi le umu o ma tau ya e foi ni to tamali ya ma foi la umu foi yo ma tau ya lu fata si ya tau foi le umu ya mai se foi le ava i le fata tinga ya lu fa na i oila le onga le e tu te fa ile o le a onga le a Lakeview primary school o ia uma ia uma lava i tonu a uma maulunga tonu mastole ia ai mai se foi e sunga i whapengainga pero sunga i le whapengai po le taitai le sunga i tau singa le tālanga ia le pamoe a taiao ia malisio fai se whapengainga la ua ia tia i le aso a taiao ma lo fa mo popo ma nei e tele a le fa pe ma tona ma tona il taulanga le fa ma po na foi ma nei a foi sau o tona oka ma lo mole lava sau o le sau no le sua o le foi ma to te lo foi le taulanga o le motiva o do le vingo la utala o no le la fai u verso ngan sa mo le to amasa mo u Ai, o le lava la wala ita taimi te vile to i lu le tato le tio. O le lu le pe ya lo pe tu taimi sola. O le lu le pe ya le era sa lu le manga pe e fa sta ta ta lu ia. Ia. Yo mo lo to lu le. Pe ya wa tu to lo fa to anga ye tela. Era pa o le lu ai tanga. Oka. Tu fuerza. Ora su grande falleció hacia light. Esa mai au mai ia pesta wa lunga ia ngala sa mo tonu mastore. Awari uma ona ile faila tu fasi sianga ile fiasi a masta ile oto ile fiasi. Ya uma ile iba le po.
Mana ia tele ai fofuanga. Fatal mana ia ma popo to e fa taila to na fa ma popo ina nei fa mo wana e watu ma ya on. Wa onga na ini sia o ini onga ina ini fa ya onga Samoa. A me sia onga le fa tonu ina fa mo primary school le. E ia fa ya onga Samoa ia me te foi lisio o alo mata ma na Samoa le wai uma ya onga. Ia o le wa amata ko ila le ona fa ina ko traile mo tu la pela. Ia pero foi o ano a uia soali ai foi uma ta upo ave ai la ia lisi alo o fa lau ya mo no te mi avlo nei tele ma no al fa mo popo fa ta wa ino tatu ngana e te rona o mau foi nana ma no tio le tau sanga oka ya le awa mai pero tu langa la ese e olo ya so dei fa mana tu ino wala ta mo le mastoli na e vai no la i fa lau pala langi mamauli. Wa sue o ki Samoa wa sia. Awai e ena awa i le wa whari tanga matulang wapelau lako ole tongia la le awa. Oso, mana ia ta. Whari tanga ia mai se lava ia tulanga ia wa tupu ia le community Samoa tonu nei. Le ngata community Samoa. Ya le ngata pinola yo tato uso mai city o stronga o tele community fa pela tonu o matoni wala ya wa na te sira fia wala tau mafa ya la nga se o to e va ita meti ya ole wa umana fatau ya talo o fai ya e mai ya le luau le fatai la ofo e fa lau le luau ia ole vavaluilo le talo le fatai ai o fo e mo le pai ia e mai se fai ai eleni ia ole sapasuri o pero tu langa o le ai uma na le tau mo fai e fa nga ila so ataiau ia fata uolta to ngana ia fai ni si fa nau ia ma fai lo atu ta mai ta to app na o kai fai buena siaki o ngana ia ole situ langa foi lale fatai foi le loto i alo ma fa lau lango le tele la mo fa lau sa fa la lau ile ia mo ale la vai ta foi mato fa te ila la ki mato avai te mi la mama la vai ma ke ta si foi lau mato tu wa la amata ia ma vai foi la le ai wa on pera wa leva la o ta mo ki ia ele fa tu ma tu ila tu me au mai ole apa ia ba ta inde tu ia ono le fa fa ngo fi foi ma te tau tala foi ona ia lo fa lau le ta ngana malo ia aftai lava lo fa mau popo e mana ita mana itina ya mese sunga fa fe ngai tu fo inai mastone tai lava tai lo foi la foi te lo wai foi o luai me tabla tamala tasi te lo ese foi el mela el fa mau popo ya me voy a tener yo po la le ya to fo la tasi fa mo ya foi le Samoa se ta tu ki to lo out o lei o te foto que tu wat lai le mastone o kala lango to ko me la sai foi mai manu tama sa o tama ya foi alo vato after you ya to tual pa mo popo me le taulanga mana ia tele o si vai ngata o le no falo mo e pe le ta o tu foi i matua Samoa le a onga la tu fa na o so onga mana ia le temine o fa mau popo ia mafutanga ia o malai temine va so ngan Samoa ia ala matua mau popo onga ma ia pe fol temio ia inicia onga na o te le lopo to isi mafutanga taluna o le to ia mo le mafutanga al temina lo ia ala va le tumu ave mafutanga la ta pe me tope vai na sa uma misili vai na toi na la le ule fi fi mata ole sa ole leitas o fa tai foi le fion le pule wa e pe te mile fa ye livi in galwen ia tau sanga voile na molo was malo lo no so sani le onga le o tali le na mato fa yu mo mana ita mama na tina o ista usanga ilu matu ya no mo foi fa tai tai ma mo mato fa tai tai longa lo se singa po ngai o fa longola pe o fa ya mata longa na ita maitina na ye te mina na e fa tai tai lao fa tai tai lao o le tau to se singa po ngai ya tu la longa tonu e tu mai ale ala sau e vai mai tu i se o tali ile na we fa tino ina jalonga
Na fia pe na la fifo i le tu isto. Ole se ngana o tamati aso ye maso de oso ya e watu lo matu la o tamati la fifo. Al temni. A tu matu la o mai na to tamati ta fusi. Sa. Ona live ai ala to ya so uma so. Ya. Oso ye mai. Sorry, lo to ina le. Ala waru la fifo. Pe fefe. Ya e malo sa o late mana tual maftanga le sa e fa ma potasi. Ya. Te vai ran te mi na. Ya, ele ta alo ase si te mi lo te mi fo il na onga. Ya te fa fonga mai la onga si te fa ma popo ia la. Yo. Tu pe tu te man na fa o te te fa ma popo tu ai me jere maftanga le. E tu mutina. Yes, sa. Le te mi an o pale la onga le te vai le watu tina. Ah, e te uri o tama le watu tina. Ya la tanta te bese. Ah. Le lo fangio e na te mi jo. E alwatu ya mafo Eric, ya ta alofa lava mafo e sunga te wati a tausanga, mani ya lava ni ta ya aftai mafta mai sunga sione te pai, aftai tele lava ta ape mafua, mani ya lava ni ta ya aftai mafta mai, lo sia sia wala yane, ta alofa lo apu, ya mani ya lava ni yaso. O le fatua silul porta me o kilani, aftai tele lava Samsoni fe launga, mani ya lava ni ta ya. Ya, tama leo tinaya faitau lavi Paulo, ya olo mafuta mai tuai ale pata ya mai le ea. Ya Emanuelu Felafai, Jacopo, faftai tele lava Mautavita, ya mafo Eric, amilia Famoana, tamale o kalangalano, vale le fua, ya vale le mati, faftai tele lava ya Ofola sia Urupano, faftai tele lava te Estiva, la talo mo le tatu pese nei. Ya wala umai.
Pa fianga ni teme le tai au ina ua toe 8 minuta le tale o se fulu ya o la masani o se fu malolo ina ya pe a tale se fulu tale futasi ya o musika so filoi e wala fo fa fo mai le tatu tino tu sai fai as fa inga la fai o tole por kala me fa ta wai no tatu ngana Samoa ya ile ne vai aso pe o le va Lucia ma Ukraine o le ofo ia tangata Lucia mana matua ia le lato minista o puipuinga ma le lato matanga lu. Pe fa fena sa o tu tonu o Lucia ia le ia loli. Da vatu i mo me pusa la papa ia drones mo me se mu. Sol. Ia o le mena la ofo. Tu se fa se fulu vale le tau le to inga vale le tau mutale a Lucia. Na o le taimi matala i pusa lau papa ia masangi runga se mu ia fia afe le mamau no fuanga le nei vale. Sot. Faleanga i vale le fast food. Pe se fulu mo tupu biliona tala tupe na tau vale le nei falea. Ia na matala le lo o le pusa le lo li fele le lo se mu. O le mena na fa matala mai au tele ele i va ai se sia. Ala na loka i to tonu pusa lau papa ia se mu ia fish food. Pe se lau. Ia la na fa ali mai ata. Ale mena yo foi le maua matorio tu lo o ta vale le feo i tua o Ukraine manusia. Ia. Ana wai le mafai se mu no fele le mai o Ukraine mo mountain. Ale na o mai lo li tonu Rusia, te lo pole te mina matatala ai. Ai o mai fafo pole mena mai o mo na seki na fele le sa o ai. Tole. Se fulu mo tupu biliona tala le tau o vale le yo fa le anga Rusia. A tu nga vale le ia le fa mo Rusia i tau. E pe ia tasi va tolu la no fuava ale fa le anga ina uma i lo sfa inga le Ukraine. O sol. Io. Vai la sai mina na e mai meio drones. Po se mu. Te mana tu ale na tata no to le fiore di pule ma sa vedi na por la mio tala la ulu. E na fa i fo tau no nga amza. O le tu langa le la o tata la lang. Ya la i wana tau na o masini. Ya ele to yon tanga te tau. Pe a fu tau ya so la fies furu afi. Fi afi tanga te mal. E vai le mele. Ana o mailan tanga te so fa i va le ele ya i va le ya. Ya. Ya va le fe le ya masini lunga pingi va le mal pe uma va. Ninga mai ya se mu i tono loli nei. Wo uma na se ki le ya. Salo la sa fu le matala lo fa le lo. Tau tia teknolosia tasi. Tau tia so. La tama mai o tanga telefone. Ale la i tia masini. Ale malo losi o mea tau la ye. Anga masangi e runga la e pakava alele i a Lucia i tonu o Lucia. A pasa la lau. Ala fa tu se tanga te fa pe umanos fa inga a Japani na fa i Amerika e le beo hapa. Tai fa pea. Ale mea la la kia. Ele o iniso i fua o ta umai o afia. Oh. O na langa pakava alele a. Ia. Au fiu ta fana ila lo ia masini. Sol. Siti. Am tauti am tu. Ola ya nga i pe o Turkey Istanbul. Ola nga Yesu yo ma lo ne ye lu tala no es file mu. Ale la ya matata no file mu ale mtu ma sofa ia Lucia fanga Ukraine. Le lo pena sa fa e tu ala wori e to lua. E ai va longo tu lo io fale ia to ta apelo ia le. Fa tu fu. Ia fu. Mata utia so. Sole. Fanga Ukraine la u vale o tono teki nai. Anga e mano lu fa ta no nga ta u fa ta no le. Ia. O mai lo Italia va tu le le ato tangata mata o tu risi fo ie asia tu ile fo e le pale mo ngamu pale mo ngamu ata vai atu tangata au wala le tami mai au tafa e peni tangata na ngai o e mata ile ile mo me ile mo ngale o te ile pa so le ai pa so le pe ele pa fo e tas pa o pa pe fa ya o na le fa no mo upo Samoa o fa papa o le mongo e tena po etna le no po ile sa ye ata mo eva o na le to lu lo mastone ya sa ya lo taya tunu o me ne o tsunami o me le o le mafu le bongo mu ele o ni me o tanga te mata yes wa to dia lu lo mafu sa lo lapta o ese ma no fa ma lan
Ai atanga tau tu mata tai pula te misau ngana. E leo ni me mata me o tsunami. Ma me yo mo ngamu. Tato alo se mai ele umatu ni fa la vena na pa mo ngamu le White Island ni sila. Te leo so ifu na afia. Yo le sona mo tato. Ya o ese mai me ele ni me mata. Ele Lord te me pa. Ya malotas de wa va tu te mi ya te role la tanga lu pe tau lu la o le so. Ya. La va tu nei fa afia nei ino te 2 minuti na talo le fu manuia ia fu nei aso. Manuia fu fa ta wa ino le tato ngana Samoa. Is time foi po Charles Fultas. Ia fa tasi mai foi le wa foi fa afia nga si filoi. Ia mata tala to ya mal tato le na tato te talo no na time. Ese to for pu lo i nei matua ia o fa mau popo ia me fa ia onga. Mo ile le. Te le na fa afia nga ia o atu fa i lotu e tala ngana Samoa. Ciao. E o le ta o le tato wifi. O no la e talia le ia onga. Ia. Awa te mai ia onga fiu tato tau fa ia to le talia tato. Sa ole. O le tele wa onga fa peni fingol por kalame. E fai le lotu sisi le fua, fai le ava. Ia fa tau alo le vaso nei tato tu manga ma tato ngana o mea ai. Ngā se singo tau mafa o tato siva. Ma nei o e fa mau popo. La e mato italia le ia onga. Vaso nei. Ia, ma fai se ulu sapsui ma nei fai au. Se tau o tau Samoa fai ai fe ea. Ioi. Ia, na. Ea, lan mo e... Le o va tu le e mo mai le Jax le potato fai ai fe. E te lola fai ai fe. Io te lo wa lang o le Samoa. E fai la utala. No mai fai ngo fai ai fe ea... O fiti ea. Ia. A pe e le mawala e nuu fai ngai fe ea Samoa. Wale... Il fingo fe e o fingo fe e na tawai ne wa tua fe e no le umu te vole le watau tau fe tunu vole na mai lo le vai o le tai la mala fe e le te tonu le ulo fe e ma tua vau le pepe na o tamala na le fa manongi na ai o vai le fingo fe e ni sino el Pacific e le ave tai la ma il pepe e pe nga uma tu ile ni ani mo pepe ia ele mo wala no ia le finga sa mo fa Sa olele. A o vai fo isi fe la popo. O te mo mona vai. So le watu urungo le. Na mai lo le fu le la. Ia fu le, ia fu la au fu le la mo me la wish. La ma fu. Tau fa malu ai. Ti le po ni so fa sa ni se fa mau ni ai le me. Ia fu e fatu au mai ni ya scientist mala tu to mai o tatu sa mo mai al fe mal toina. Tu no ngala lau. No fa kai pu. Fu. Mai lau ai, fu ai. Ala wo pe. E o pe. Alu toi fu esi me. Ia, fu fa malu fu le wala mai le malu. Pe al malu, wi le fi fa tu malu. Fu le la wesi wa maneso. Wa vai le to mai o matu. O le maneso ole. Le fi so ani fa malu wino le tamale. Ia. Ala nga tau ma fa malu. Au te ni fa longa tu avi mai se la fa e fi la tu. Finga tana fai. Wa finga tana mo to tang ta fe ni. Oh, ia. E mo ia le fe wa I te vai ai me fai vo. Ia o fe palpala. Ai no le si tu au tatal novo. Ia, ni potie mo mai fai e fa tau I Sāmoa. Ma le tala le asiaki. I wa le mo I fa lo ia mo fe e va tu fa. Ia na sui le pepe I le me le sosi fa tau pe ia lo tala ma. O me o mana asiaki ele ia ver fale. Sa ole. I te loe, ue ta ola vai ngale. E le ngata foi lan fai e fe, so le isi tau mafa mai matua tu loa na I tangata o le wha maoni. I le whaingo vai ngā wha pia tau mawhai wha tau. Ai ala au le wha maoni. Ia o le matua pepelo le whaingo la tau. No fatia oi. Ia le funa tala I vo I le. Le whaingo le vai salo vo I le. Tasi ala vai, o le susu, ave ma le saito, maua le vai salo, a le se ia le teilo na istangata. E te loa le se se ngol vai salo fai le niu. Vai salo na le wa e vo. O le se e tatu. Ia la. Ia uma tatu pokala me la tai au tatu tala no pea. E le ia sol tu al si fon le moa. Alo va tai. Ia fatal vatu le sunga te psori mai ava. Ia lava nei tai au te psoa. Ia tamal lei finga we sila. Tai tele lava le mafta mai con fesi paione. Ia malofa tai. Ia le 8 minuti te nei le tu las fulu.
Amakanga o le whamoemoe o le ku whakawainga o ngā ku manga I whangua
ai mai se foi ka ko ngana ia ka ko fa moi le li so swangi mai ia awo ngul fa ko ma a maka i ia fai mangia mo ai so bi inga Samoa lea ua tai matali ua manu mai le autu o le ngangana Samoa ina ia o ina i o tupulanga lalo waoa ina ua motu ma le taula e tu maulona o ina Tofi awalava ne ibale tulima Ufi malulosa Baia fola wilangima Le autu le amalesini Ole nei tausama Ua faata ua ina itotonu o te aroa Ole tanga vaio nai o tātou tangata Olo tasa fola tātou te pui pui ne ima umau E fola I le tofa ai pou pou I le tangangana O le anoli urena o le tatu matanga Ai amai le atu o lo tafa asino manga Ona yo tātou ainga o le whalea o ngā mua O ulua I whaia ona yo tātou matua Paatonu tonu ma o ina I le tusipa ia A o le tama e tusama o na ala Ufi malulosa Baia fola wilangima Le autu le amalesini O le nei tausanga Ua faata ua ina itotonu o te aroa O le tanga vaio nai o tātou tangata Whaapei ona manu manu o le tawa I ona fulu E whaapea fo I Samoa e mama polava I lana nganu E bei o se umanongi E sili sili le tauata Ai te I le vaolo ufatu malo umama Tende o le vai a sole ngangana Samoa Pola uia I langi ma Pola ui le matila foa
ua lava ne I pisia I ngā luta o le vasa Tau tua na ia sisi le la afa Ufi malosa ma ia fola wilangi ma Le autu le amalesini o le nei tau sama Ua faata ua ina I totonu o te aroa O le tana vai o nai o tātou tanata Ufi malosa ma ia fola wilangi ma Le autu le amalesini o le nei tau sama Ua faata ua ina I totonu o te aroa O le tana vai o nai o tātou tanata O le tana vai o nai o tātou tanata Soifua manuele mamalo lau whaafonga nei tae ao, ia talitono lo o tātou tau whaitutu sai le anga lelei, ma le alofa o le atua, ua mawhaiona tātou toi whailoa I lunga o pe au o le ea, I le nei tae ao I le taimi al Paul Kalame Masani, a le si ofonga o le lau mua. O le au nanga le waka tautua le o whaatasi mai I le nei tae ao, mō la tātou whaatal noanga I mta apol soifua maloloina, e le fofo I la autou whaafonga le nei au nanga sa whaatal noa atu fo I ini taimi ua mawai, e talitono e tā ua pea le whaamanato ni vaenga tā ua e maise lava, o lo mawhai ona mawai le fsosani mō tātou tangata Pasifika o lo alala I le ito malo ato Wellington, ie whaatalo whaatu ia o lua sunga nei tae au, malo lava soifua. Atalo fa mau folo fatu I nei tae au no sunga le tamaitai po fai po Kalame ya nga tai lea I o le fono fatonu ya mamalu le pulenga ya nga ta voi le ole pa ia la silasi ole ofisa fasa lau nei ya ile nga ta voi lea fatalo fatu foi ili fa fonga ta po I mai o ngai o tatu matuo lo alala mano pia I tono le lau mo nei Wellington ia le manatu o pa ia la vale tamo mo la to ainga mo la to tama lo songa pule mtu mo ainga le tai mo le ba o fonuti ia ini ngata fo ilea ia pa ia la vale sua mo le vai fanua fo mai tu langi sa ole mo lau niu sai lua ia to ole vale ula ia mo fa pere fa tu yo le motu mo upuli manu tele fa ta lo fa mo fo lo fa tu ile fa fonga anga Samoa le nei tu la o le tai au ia o le
ofisele nei o le waka tautua o le i mātou au nanga nei ia e ele lei auna whaailoa na yo ma o tangata o lo ingo Jonathan Simati ma o lo whaingaluinga nei le waka tautua as a community navigator ia ma le tuawhine ia Helen o Mary ia o ma olo ma so tau au nei le whatino ino ngā luenga i te tono le waka tautua o ia whatalo whatu le pa ia maru le Malo. Fo? Malo, lawa sifo malo fo le on sa i manei ta hau pe iau na whaailoa i le malo la whafonga i le fo i le o le taimo mo fo i le nei upa au mai eni sui o le waka tautua e talta no em ta upo. Mai se fo i le whaalau loanga lau tau au nanga. Ia e se itu atu ta alo whalau sunga Helen e le fo i le whaalau loa lau tangata. Yeah, malo sifo. Yeah, o la ngoi o Helen o Mary. O au foi o le community navigator waka tautua. Ma ko le piko i le tangata sa ili ma le matuola ma mental health services o la fia. Alo. Sauno ia i ni se vaenga o lo o fia a mata ona whaalau loa Jonathan ma Helen nei tai au mo le tautua le waka tautua i tono Wellington e ma ai mai so pori rua nei. Ia, whaafitai lava e le ia le motu le pāua i lo o le au nanga nei o le au ngā mali wha moe o le nei i sāwali mai ia e whaalau i loa ia tautua ma au nanga o lo ma whaiona mātou whaatino ina e tutono lo mātou ofisa e sawa ia upo si o tātou atunu e tū manu e le tūlongo loko e fo i le whaitau whaperitania e whape knowledge is power o lo usi la fia ma lo ui lo se mea o le malo si angal ia o whaitau fo ia le fiong pa ia le tua e tupul whatua tua le tau o le tau ngurungu o le ala sa wali mai lea i le tatou pokalame le nei tae au o le mafuaanga o le ona ma sawalia o le e mai whaamaumaunga o le National Census a New Zealand i le tausanga e lua whelua tūru. O lo o iei se tilo e popolenga ona o le tūlea e pa uma walaloa ia le au whai o tangata Pasifika i le whaitau o whainga o New Zealand e o lo o iei mana o ngā whaapito o le tino ma le mawhawhau o lo o maua whesosoani nei mai le malo o le mafuanga lea o le maua sawe mai e mo le si la fia le au whaafafonga e na o le fitu pasene o le whaitau o whai o tangata o lo o iei ia a fianga o le tino ma le mawhawhau ia o tangata Pasifika ia e le o mai loa po i se tonu ma sa o le fa maunga i le ia o le ala sa vali mai le i no pe long pu ia li ina o tatou tangata ma o tatou ma malu o tatou o fa fonga i le tu langa o nisi o tu langa ia ia le ma manatu o la tatou te enoa i tilo ma sila i tutono toto ai ia olo o ia unga nei ma e mawhaiona whesosoani atu ai ia e fo inai whesosoani le malo e mawhaiona whasi no tonu mātou ta iala ia i tātou i le whainga o mea nei mo le sila fia o le waka tautua o le au nanga po se tautua whalau e tele lea mo o whasopolia ia New Zealand a toa lava ia e fasupoli ai o le famomolo ave i no uma o lo to tele mama o lunga ia le faitau o fai o tangata Pasifika peila o le ulo o le foi o le headquarters o le office o lo o Kilani
Ia, e ona la I nei Wellington, ia malaloi Christchurch ma Dunedin I le motu I saute. Ia, o le la ua silafia uma e lo tatou atunuu, o le waka, o le waa. Ia, tono o sale o lo tatou fōlau mo tatou whai malanga I aso whai so o le olanga. Ia, o le mātou la lea tautua, ina ia mauti noa solo le lei, ma ia maua si o manga fia I te tono o le tatou fōlau, a o tatou fōlau ai. Se o le mātou la lea au nanga, o le baka tautua o te au nanga lau tele ua tapena ina, ma o foina atu e tangata Pasifika, mō tangata Pasifika. Ina ia mawhaiona whaasopolia ma ia au atu ia whaamanuianga o loo maua a mese lava mō tangata o loo ia fianga o le tino ia ma le mawhau. E peila o le mātou lea sāwali mai whalau iloa. I te tonu la o le awhaine. O le bakatautua e iaia e matawhai oi umaona tu mata manga e wale whainga o le mātou au nanga. O le peila o le ola fia. O le ola fia o le lalale o le matanga luenga o le ofisa o lo ngawhatau li mai nei o tātou tangata o lo iaia a fianga o le mawhau. Ia o le mātou amanu lau tīna ia maua se soifua maulolo ina o tangata Pasifika o lo o mau iau te aroa. E iei mana o ngā whapito o le mawhau. O lo mātou tam whaifoi lai whaau ngā ia tū maanga whaar Pasifika. E whisosoani atu ai ia maua e nei o tātou tangata au nanga nei e le ngata i le so o se whaamatalanga e mawhaiona mātou tu ina atu, whaailoa atu ai a te lātou. Ia o le teo malu fo i o nei whaamatalanga ia i mātou e le mawhaiona mātou tu ina I sesi. E fo inisi o whisosoani e mawhaiona e le mātou te le mawhaiona o fo ina atu. Ia ai e mawhaiona mātou whiso o tai, ia o mātou whaasino ala. Ina ia maua nei whisosoani e nei o tātou tangata o lo manau. Mia nei whisosoani. Ia o le nau ta inga ia mai ale nei vai nei tu lao tātou mafutai. Ia o iei se mala maanga i le tu la ia tātou i le no whaafonga fo i o se o tātou atunu. I nei mawhaiona maua se soani mo tātou. Nau sina lawe tala tua lau sunga Jonathan. Nau sina whaafsili tu sol tau au nanga le o le seo tau ofisa le ilano po tau la le ilalo nei i porirua po Wellington. E au fia ilana o porirua pe Wellington a toa fe ngata mai aile. O le au nanga nei o Wellington a toa, the Great Wellington. I mai ka piti I whaasolo mai aina I nei le lautele, la vea foi lo hard, apa hard. Ia porirua, ia mai se foi tai I le city. Ia, ma lau whaftai. Ia, o risi au nanga o leo mawhaiona, mātou tuina atu I tangata o le tupe wais. Tupe wais o le au nanga le mawhaiona mātou whisosoani ma au ina nei o tātou tangata ia le ngawhatia ma whai e ona whisosoani whatauina ni whale. O le e peise o le tele au nei o tātou tangata malanga mai loa mai Samoa o whale maututongi ia moni. Ia o nesine o whisosoani mwhaiona mātou whisosoani whaasino ala ia ma tau mawhai huinga I se tupe e teo mawhai e ona maua se whisosoani ia awa se a seta mo le a inga a tonu hoi o nisi nei o whawhitau li o lo whai ma pe whaatupu mai ma whaatu ia e fo ia le tele o nei o tātou tangata o le sila na whisosoani o le tupe wais o le lona tolu o whisosoani o le mawhaiona mātou
o fo ina atu mō na i o tātou tangata. I o le mātua o la manuia. Ta tono o te sinei whesosoani e o mātou tilo i le tele ma o le mana o mia le nei mai tau. Mō na i o tātou tangata mātutua o lo taputopua i mai i a inga maota malawa. O na e tilo e mana o mia na i o tātou tangata leo ese mai le fale se teimi pe i tū la, pe lua i tū la. So o le mātou la lea au nanga. Ia e mawhai ona tilo i ni awala e mawhai ona. Maua ni whamalo stino. Ia o ni a onga foi. E whai e mawhai ona bala au ria i so si tasi lava mai le Pasifika e o mai. Mo le si la fia o testa lua vai aso talo ai sa mātou whaia ia o sa bala au ria i le mātou ofisa ia le Stroke Foundation. Ia no mai la ia e tala noa i nei o tātou tangata mātutua i le puipuinga o mai o tangata mai i nei mai o le stroke. E tilo ama le maowhai le bawe o le alu i lungo o numero o tangata nei e a fia i le mai nei. Ia o le ao ngāna sa whaalawi loa ia puipuinga ina ia awane ia a fia tangata mai le mai. Ia aile ngata fo i lea o aia tangata pēa a fia i le mai. Ia ma le tausinga o mai. So o nisi na o i fo i si teimi e le sauni e le tofine nei a Helenia whamalo stino. E o mai ei, o mai just to get away from home. O e se ma le whale e whatupu mai fo i le no fo le whale. Ai le respi o nei tapenanga ia ma nei o nanga ia o lo mātou whaia. O le teminei o iaia o nanga i Lower Heart. Ia mai nei porirua. Ia e mana o mia ale e le otele ani tangata mātutua o mai iai. So e tālo atu fo ia mo tātou ia tupulanga ma a mai le tamama tina you know, e se fo ia tala whale a inga e fo ia te teimi e mana o mia le mafuta o isi tangata mātua isi tangata mātua ma whatupuli ai le malosi ma mau ai fo ile a vese ele stress mai i whaalawe lawe ma mea whaia le aika ia e o te so o le au nangana o le mātua o la manuia ia o le si au nanga le i o lo tau wha tatia ma o amata nei ona roll out i nei Wellington o mo healthy homes po o whale e sui mau al sui fo malolo ina ia o le po mari la fo i le sirisila ia o le fo lata mai fo i le tau marulu e mana o mia le mawhanawhana o whale ia e mana o mia le ia awala e mawhai ona sefe le tise mana o mia le awala e mawhai ona mawana nai te sosoani fo ia de ele ese atu tupe atu ai mawhai ona whasawina mai ia le ia tupe pe o le tapenanga o le whale ina ia maua le mawhanawhana ona nega i vai tau ia morisi o le i loa le tele o le maruru o se o tātou nei pitonu o Wellington nei o le vaengalunga na 5 lau le mātou o nanga e peila i nā le la ave i le whaamamafa i le nei tai au o le vaenga fo i le o le mate whainga ruenga i nei mali tamaita e a Helen nei o le vaenga leo tangata sa ili mālo po le disability office o le mātou officer e a whaini o le mātou matawhai oi ia e tūwhama a watu ia whamau maunga ia e lenga tai fo i leo whamatalanga ia e mawhai e ona whesosoani mo nai o tātou tangata o loo ia le mana o ngō le tino e tangata ia e hand disability ia o tangata lana e avi iei ia e le ngata lao whamatalanga ia e whamatala fo iei
te tonu e le utele nisi o iloa o ai a tatau a tangata nei o lo o mawhaiona e le o malama iai ia e mawhaiona mātou fisosoani e whaailoa ia tūlanga ia e le ngata foi lai tangata o lo o iai a fianga nei o tino ai mo e o lo o tausia ina o lo o ngafa tau lima ma le tausia ina o nei o tātou tangata nei so o le mātou la le au nanga ia o nisi foi o tūlanga ia e ia mo benefits entitlements ia te ilo foi o na isi te tau tangata ele o iei se si la fia ia pe ai e mawhaiona mātou fisosoani whaailoa ia mo mātou taro sanga ina ma turi ia nei whamanu ianga ina ia whasopolia ma ia o atu ina i o tātou tangata as I said ina ole 5% a 5% a lea whae o se numera maua lalo te lepe a fua i isi a sia o Māori ma tangata pālalangi e whaisi te leo le footprint o tangata Pasifika a o le whesiri e whai o tutono o Pasifika i le li o le Pasifika e to tele ana i o tātou tangata o Samoa e to tele ai so o le ala Sāmoa leo le tūlanga ia whaamu i le tūlanga o nisi o e tu e whaiona mātou fisosoa ni atu ai o e ia tāro sanga mo masini pe o wheelchairs tūlanga ia e whaingo fie e ia le ola i aso taitasi o il soifua i aso taitasi o nei o tātou tangata e mawhaiona mātou tāro sanga ina e ia whapotutonga ale māroro ia mteime a o nisi e mawhaiona tāro sanga ina ia whasopolia ia lea au nanga o le o ramps a wala e alu i whane wai e le mawhaiona e ratu mala wheelchair e alu lunga le stepu e mana o miane a wala e kapene so o mātou te le whaia ai mawhaiona mātou fisosoani e tilo i nisi e mawhaiona whatupeina ia ma mātou fisosoani i le tūlanga o nei mea ae o le naunau tainga ae pe o le tilo lea le ofisa ina ia mawhai e nei o tātou tangata nei o lo ia awhianga o le tino ma le mawhauwhau ina ia mawhai ona lātou maua le awanoa e ola saoloto ai ma ia whai e ai lātou whirwhiringa ina e te leo isi teimi e whai e isi tangata whirwhiringa whai unga mo i lātou ia ona noa tia i leo i lātou e mai le mea o la e mana o iei lātou ai pe se i o le mātou lea pito la au ia e mātou te whisosoani ei mo mātou au nanga o le ona whawhisile atua whaamole Jonathan o le ase tali atua tātou tangata e nonofo i nei Wellington i le au nanga e tele nisi e wala o atua le ta ua 5% o lea e whaonga ina a le numera le tusinga ingoa o tātou tangata Pasifika e mana o whaptoa. A le ase tali atua ia tātou tangata whaamata o ilose pe to o tele pe to i titi pe e pese i o le tūlanga le e awhini e mo i o la e to tele ai e iei ale masalonga e le o whasoporia o le ala savalia foi leo le tātou ala leo nei atono e tau ala tua ia se whawhautua ma se tātālonga ma se whau ina i o tātou tangata e a foi ni mole whao ngā ino nei whesosoani e tele ia ai i ale mātou tiro e tele atu tangata e leo mawhai ona ona iai so ai ele na o mātou fo i olo o iei nei au nanga e ina isi o fisa fo i olo o mawhai ona lātou a whai e tau te le susu mai le mātou o fisa ia o lai e isi na isi o fisa e mawhai ona whesosoani atu fo ia peise i o le mātou a lea nau ta inga ina ia whaasopolia ma ia maua e nei o tātou tangata ia nei au nanga ma nei whamanu ianga
Nei te ua tātou nofo lofo. Ia e misi ai tātou ma ia whamaria. Mōne le. Malaula. Ia. Malo se I vavae foi se I tāse pese. Whaisina malo longa pupu. Ian toi foi mai lea whaawau le talanoanga Jonathan ma Helen. whawhong mai pēa I le tautua le siufonga lau mua o tai o neil po kalamera soifua maloloina o lo taltal noa tuai le au aunanga a le vaka tautua pe o nei ele sunga a Jonathan Simati ia male tumai tai a Helen taltal noa tuai whaalauloa atili la lato au aunanga taua pe o na ngā lulua nei tono Wellingtone ia tu atu le avanoa Jonathan ma Helen tuai whaawaule mta uputawal nei tai au Ia,
tai lava mo le amanoa te tonu au lo mau mai pere tu vai tatu au whaafonga ni nei tai au ai e whaua ule whaamutalanga i le maua matawhai o i te tonu o le pakatautua o le vaenga le ta o le tangata sa iri malo e au mata le ngutu sei vai ane le tai au e tautala le upule o le disability but e whaingofie le whaupunga le o le tangata sa iri malo ona e tilo e le tautele i le whea i tau o hoi olo o whaie nei tangata i te tono i le sio manga ma le toinga o langa o ola i le whina wina le o latu mai le tae au i le teime a lai se o i le fiafi so le ala mātou titi o le whaengoa le au nanga o le tangata sa ili malo ona i le tūlanga lea pa te o le tangata sa ili malo e whaisi fele o le upule o le disability i le ngana pālangi ai e lima ni vaenga ua mātou vaivaina ia le disability i te tonu o le mātou o nanga po tangata ia o toinga tangata nei maunga nei o lo mātou mawhaiona mātou fisosoan iai e le tangata uma iai a fianga ia a tonu fwoi o le a misi atu nisi a unga ai o peisia i o lo iai le tele o tangata o lo mawhaiona mātou fisosoan iai mai le aso i te tono o mātou ngā luenga o lo mawhaiona au tō wa atu ai o le disability mo moala le ta o le intellectual disability ia o a unga ne mawhaiona tilo iai e te vai iai ma e mawhaiona e i loa o le tangata o lo maua i a fianga ne o le whaupunga le o le intellectual disability e whaingatau na a o wina tamawoia atu iai se paso e whai matua e o aina le mawhaiona ia whaia se paso ia tau mawhaiona e tuai whaiona whaia ni ana whaai unga whai e te whai atu e le mawhaiona ia whai atu a tarisao mai e umia se taimi ona whatam whaiona taru mai o le si a unga e tauna tatu titire e o le mai ale lai titi whainga tauna tau tala sawari le fa lima tau sanga o la e tau wa le tau tala po me ia o le si me o tangata ni e le fie socialize ma pe e mafuta i tangata e fai mea tai to tasia i tutonu o le lato tuli manu ma si pausi si nofo ai e le o yese si o isi foi tulanga e mawhaiona e loa o loo iaia a fianga o le intellectual disability i whanau ma o le tuaile ona savali pe savali a le ono tausanga o lae ele i mauri savali o lae tau pi ia o ingae te tilo anga ia i tūlanga nei o le disability lona lua e ta o le neurological disability ia o le tangata ia e mawai wa unga o le neurological disability o le tangata e mawai le stroke ia e a fia i pe o le whamaiwa ia le tuma i le whai aiti vai ane le tae au ia o tangata winga le ia a fianga o le tua sivi ia po o le spinal cord po le wawa maalusi ma wa mataiona le mawhaiona savali ia o tangata ia e maua le mai tete ia pe ia whaupunga voile o le Parkinson disease o tangata nei o maua i toinga tangata ia e fōringa o matua ia o se tangata e lai titi ia o pie matua i le vaai ona o aunga o mai nei ia e o isi tūlanga o aunga e tilo i tangata nei ia le neurological disability
Si vai ane ale tae au e fula so onga le tino. Ia ti ngā maso le tino. Ia o toi ngā a unga na e tilo ia i ola e taule na e utangia o toi ngā tangata na e mana o mia ia se tilo e o le fōmai me so tai ai. O le toi ngā disability lona tolu po tangata ne e tau physical disability. Ia nei tangata la ia e mo ye ia fianga ona o ni manu anga i ta vale pe ni fala vale tau ta vale o ni ta alonga ia le pe mo motu vai se ia au si vai ane ale fa fonga Samoa ni ta au o nei tangata ia e mana o mia le mo ia i fu ia pe pua o le va ai o pe color blind le fa punga e ngare o le lopo le ale o tau le manino le vai i o nisi tangata e o i mea tau mawhaua le mawhaiona i loa le manongi po le esesenga o le manongi o tau mawha ia o isi mea e whainga tāi o na a tō whāpe moe le pōe ia e moe le mena e tau whawhangu lunga e whangale alua tau more e ta nguru ia te loa o isi a unga o le mai o le toinga disability le ta o le physical disability o le disability lona wha it's a sensory disability o pe o a unga ia o le sensory disability e tangata e longo noa e le langona se me le leo e le langona se leo e le whalongo ia e o foi lai le vaai po le vaai ia a le ngata i lea e pe e tūlanga ia o le si whaingatai e le ina mwhaingunga maua se e wainga le pe e fefe e tango i mea e so se me whaitino ai tātia wainga le pe e fefe pai ai so that's a sensory disability o le whawinga ina lona lima o mātou tilo iai e whai asi ma alualu fo i lunga o tangata o loo ma whai ona au tō wa atu ma o mātou fisosoani ai o le disability le ta o le autism e whaisi tele o whanau o soifua mai o lo maua e whawhita auti nei they tend to e le ma whaiona whi whasoa i o lato mana onga e nofo ai le me tasi wine e ni ngata idea e le ma whaiona malama pe i loa ia langona o isi tangata e whai mai ala tō ia e na o la tō wa e iai o lisi mea e le mai veinga na e pe ita ngō fie a ita ngō fie a o fwoi lari taime ita ia e le e whainga tāona pupuru ma tāo fiofi hoi lea e tūlanga o le ita ia o nisi tū e le e ita ia e malama e te tentu pe e manana o e pongi sa me e no no foi le tu limanu foi le e foi le ia o isi me e foi le ele ma fai una la tu a tu wa ese me tasi voi na le e na le pawana le me fai le aso ato e pese I o unga I o maine o ma fai ona mātou whesosoani ai e whaingi le ngata ina whesosoani o a whesosoani o lo mana o mia e fwoi nisi o whaalapo tukutonga o lo whaiona mātou whaipaanga whaatasi a le maua ia mātou le whesosoani e mwhaiona mātou tālosanga ina ia ma whaasino ia nai o tātou tangata
ina ia o le au ngā male wha moe ina ia mo se fisosoani mo na i o tātou tangata. O le mana ia whaftaia o le tāpenanga o pepa ia malona whaaliliunga. Whaingofi fo i wa mātou a whai pokalame o seifua malolo ina, whai fuana mātou talanoa isi pokalame. Ia ma whaalau loa atili, ia ma toi wha amanatu ni ma tā upu sa talanoa. I lātou e pa au maima moli atu fo ia le wingo lātou o nanga. Le foi lawa ia le lua pepa ia wa mwhai ona ulua wha asoa mai whaftai lava. Mai mwhai ona mātou talanoa atili ma ia be isi pokalame o le atoli tai au ia wha amanatu. Ona e tā ua aunga ina e talanoa i nei, Jonathan, e te tauna mata i tu e o tātou ainga. Ia awa ai ia aunga nei mana ia ona mātou lole. E pe ia taun whaafsota ia tu outou. A tonu e mwhena mau mai lef so soani mo tono o tātou ainga. E whaaftai lava mo le whaalauloanga vaenga ia. Whaaftai, e peise i o le naunau ta inga lea, o te tonu fui o le si lea mafu anga e le iona pa u le numero o tātou. E noa e le tilu, a te tonu o maasani e tātou, ai le oiloa i le afianga o lo o iei. Se e le whaupunga whapalani o i le o le sweep under the carpet. O le te lea o mea ua le o peia o whapasi o i le tilo. Ia ai ona tala atu la ma le whai unga. Ia e ono ia se afianga i le lumana i fo ngale e o mai se tūlanga o ina le o whainga tāona fo ia ma ai ele leile pe so tai ma fasino lima whai ona mātou ki sosoani. E fo ia whawhita uri o iei se amatamatanga ele o se tūlanga ele ma whai ona whawhitai mo le manatu. Awanoa o mwhaiona tuina mai le mātou au nanga. Wa le si vaenga le tā ua le o tā ua nei i pe o vaenga i e lima ua ulua au mai le autism. Ona o pi o mātou awa wa iei anai tamaiti tātou i e to e ngā aunga ia mai pe e fōfo i le lupe wha pe fōu pe sa tātou wa iei aso. Ia e tau te le i tātou atu nuu. E pe o leo wa ai ma mātou fo ia aunga ia. Ia e lele fo i lai no fōta ia i tātou, ia mātou fo i awa ai aunga ia na ua lea le manatu wha pe o le tamaititi o wha alii o le tamaititi o wha pea maa. Ai olona winga e iai le mafuanga po le mai ia po o se tūlanga fo i wha pe le o malo se le tino. E te taua i ona wa ai tu atu pēnei saunoa, Jonathan. Ia, o le sina tūlanga e awhaini, e tate whaftai mole amanu. Ona e maua le toi ngā tūlanga voi leo, e tātou titi tūlo o pei o whai wha tāla sua voi lea. Ia, mone. O tama e nati leu, se i vai e le ama, o te whaise mea, i ita voi le tama, o te e ua le kia le tama. Ia e le iloa ia o nai tūlanga nei e mawhai au na fufoa la mea e le i o ina se tūlanga whainga tā. E whawhitai, yes, e sao le ia. Ia malo, ia tu atu po ani si vaenga, ia ana e le i whai wina le tātou tananga nei tai au. Ia whawhitai whawe moli atu le whawhitai ai mō le si la fia o le matu no mera e mwhai ona whiso o tai mai o le o waru se lau, walu lua lima, lua walu lua o le numera veli fua o te pole le se credit po se pili al telefoni anu ai wala au mai e ona fisili le mo le ofisa i nei Wellington ia o le mātou te tali atu ai mo se fisosoani ia o awala o fiso tainga ia pepa e whamaonia ai ia lo marienga o le amatou fisosoani ati oe ia ma whaatatala noa poani mea o lo mana o mia fisosoani atu ai le ofisa nei ati oe ia ona matou fisosoani le ia mo oe ai wala o mai o le numera na as I said o le over se lau valulua lima lua valulua ia por su mai foi no mato office i por lua 9 Litney Place South i tono le city center e so o male
Ecclesia le Equippers Church, just as outside of the mall, I tono Porirua nei. We're more than happy to help out. E mātou te eile au o le mātou lea manu lau ti, e mātou te fisosoani nei o tātou tangata. Ai whaafitai lawa mo lea manoa, manu te leina lau whaafonga Samoa ili nei tā au, ia watu fo i malu i puenga, pe e se whati wasala, ia po se ngangana fo i wa pao papai lau whaafonga. Tātou whawhiteia ia maua le nei aso fia ia malu whalao lava. Ia, malo whawhtai lava I lua sunga mo le polkalame nei tai au ai toi whaamanatu atu o le telefoni le nā a le waka tautua o le o valu se lau, valu lua lima, lua valu lua ia pe te asiasi lo lato official nā I le iwa Litney Place South I tono le city lea Porirua. Ia nai whai ngofia lava na maua pe asui ai. Whawhtai tele lava Jonathan, Helen, o pokalame nei tai au. Ia manuia fo ia fo whanga e maisoli tautua o lo utau whaia mo le mamalu o tātou atu no. Tātou pokalame nao soi fua malolo ina mo le nei fo I vai aso. Tu e mau fo le whaopoponga I le vai aso fou tai masani. Ai mo le nei taimi mātou te whaatou wha asoi fua. Samoa, isi atunu. Ngana moa so mama ngana faale anganu. O ngana amatai, o leto fa mama o. Lau ngana Samoa inoa, oe inu umama o. Faata uane.
Whaatau anei Samoa o la ungangana e loa o e ile lano langi male nei vasa lea whafata fata whaalo ano o au tu whaakerisi ano whaavai lea tua o le manuia mo i taua. Alofa wa o le tiongi e fafo au lalo o le tia maa fafonga mai pea i le si fonga o le laumua i Wellington.
Tātou whaafitai a whaatasi le alofa ma le anga le nei o le atua.
o ka o le o ku mai ka masa. Samoa, ole kue la mela de Salamata, ole gata tua malui basa. Nani waya elilia, pese valerosa, aola le makua, osama e paimata, wasato na topina. Palo
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Wa luas fu 5 minuto te nei le fu malatasi o fa fianga se fifiloi ya le pes senga na po o le pese fa le lu mai le fianga o fa le lupo ya i tausanga i tele o mavai. O le nei taimi ia e toi fa afiloi me toi fa talfatu tato te no i fa fianga musika se fifiloi se pa ile tu se fu malua o fa fo le tato telefon matala mai Samoa ya. O lo fanga solo ia ili te le o pol kalame nei fo yaso ili ngata ia onga ia o fale fainga luenga ia o fala putonga le fata waina o le ngangana Samoa i te tonu o New Zealand nei alo mai tawina foi ia o le telefoi o tama whanau si o tātou o tinu ia o lo ta alo mai longa i ta longa i te tonu o Australia ma nei a tele la tau foi fata waina o le tātou ngana ia i kalapula ka piliki na tamata tu i oka so tamimita ia ina yalo ma whanau si o tātou atinu wailonga i ta'alonga. So se ta'alonga, ia lea ua mai latou whaamanuia, ia ma whaataua fo'i, ia le tātou ngangana Samoa. Ewi lava ina o ni usila lo whaataua le taimine nei, ia ia ili manatu, ia o lea o te lenga lau fo'i le tātou atinu iso se atinu o le lalolangi, ia leo la tātou whai manuia whaatasi le tātou ngangana Samoa i tono ni usila nei. Me se lava, halo ma tama whanau i lātou na soifua i nia tunu ia po Australia, Amerika, Hawaii, Amerika, Samoa, ia manisi o tunu o lalolangi. Ia tāua tele le tātou ngana Samoa, ia i le soifuanga lava ia ma leo langa, ia o le tangata Samoa. Ia e toi whaawhenoi, ma toi whaatalo whaatunu le taimi. Ma lofo, ia lewa, ai whaamalu atu i tātou wala au e tamu whai mai, ia toi wala au mai pe a whaapea o nai te fia talanoa, ma e fia whaasoa mai, ia ele ngata i le tutuatasi si o tātou tunu i Samoa ia ai whapea fo i le whaatawaina o le tātou ngana ma o le manu lau ti malu lau sa fo lau i langi mā malu lau sa fo lau i langi mā ia whapea fo i le sunga tapsoni ma yama ia mo lana whaatunga fo lea ua sautua lena tātua na leila ufi mau lau sa fo lau i langi mā ma lau tā pena i lau sunga le li pese tapsoa whapea fo i le whaamanoa fo i o lau whātunga ia e whaatawai fo i le nei fo i vai aso ia lena tātou tautua i le lata rawa i tūla se fulu ia na so le ma tātou pukalame le soifua malolo ina lena mai atu o le tūlanga le soifua malolo ia na ua e tau le to e whailo atu na vaenga na ua sila fia umala fo i tātou tūlanga e tau ona iai i whaamua le tātou soifua malolo ina i siaki fo mai ia e meise fo i o fuala au talavai ia iai fo i lase apoi me le yaso ana i matua tausi ia tātou ia no fale ma vai nei o tātou mātua ia tau na ave lātou i lātou appointment. Mai se lava nei taimo le tau malulu, pesi fo i whaamai i le fulu fo i lātou, ia o le tanki fever i Samoa, ia a whapeo na e te tāpena na te malanga i Samoa, ia i le nei fo i vai aso, ia mai se fo i a le tāpena atu fo i o nisio e kalesia, i usu ngā whono o lumana i nei, i masina nei po le masina fo, ia tāpena pena le iai, ia talavai, ma vai umwhapena ina ia whatumo en pelo sao ngale mu ia malo soifua malolo ina ia toi whaamanatu atu ia whapea nai te Samoa toi whaamanatu atu pea fia palota le tau sang fau ia i Samoa most time te alu i Samoa le vai aso ia nai ole i tūmauti noa ia le ole ua tatu whaatalitari pole ale masina pole ale aso ia ole tātou whai ele tātou whai ngā pālota si o tātou tunu. Wai iai alo manatu na oa, le ole tausanga fōu. O se maasina lava ole nei tausanga. Ole a whātau ni na ile pālota Samoa. Ia whapela na ua umana tongi lau pāse se fua ia ile pālota. Ia ole tausanga fōu. Ia toi fitu na i vaianga whapena. Ia a whapeo nei te Samoa. A fia pālota ile pālota lea tātou te tāria lea asoma le maasina. Ia ngai. Anga i le stala lu sofa ia ma fatal la i o fainga palota por el masina o le atatou palota ai ia le lava le moa mai o le masina ma le aso ia na o uma le stala to tele wa e mlatu to telefone tatou tunu o le ngai i le fainga palota ni te sanga mai o te langona fo ina o lava ia o se palota ese le nei le tala fa so pito o le malo Samoa ia na te lo le wingo tala ia ai wa le te mai tawatu ia
Whai asi tele o whailele o vaenga whai lea la sauni tau wā. Ia e whai lava o lau whilwhilinga, o lau lava whilwhilinga, ia ma lau lava ia te tau, ia ili tangata te pālota iai, ia e maratua, na whuila atoe o atu whui tama whui nei. Ia wā lea ua, o le tū lea ua mo maitawina nei Samoa. Ia ua amata ona tumutumu ia ila tau e o ile stala ua alwhai ngā pālota. Ia ona tūlanga lea ua tūla i mele teimini nei. Ia toe wha tope elwhai ngā pālota ona tau sanga. A ele o tau sanga fau e pei ona tātou silfia. Ia tātou tālia, po le ale masina, po le ale aso. O le whai ngā pālota si o tātou atinu. Ia ai whaila vai o e lau filfilinga. Ia po ai te pālota iai. Ioi. Wa afar sifu martasi le sifonga lau mwini tone mfa afia fianga se wifilai. Tāre sifu lua, whaafonga le tātou telefou ma tala mai Samoa. Tala whātu le sunga whaamanu sa levi, ia po sa levi, ia malo whaataitere lava le maafta mai, ia whatalofa foi, le sunga ngafo pula sa lotere, talofa ngafo. Manuia lava le nitai ao, ia lo whātu mo alo sung foi, ia, ma le tausi a su, ia, ma le nofaalo, ia Australia, whaataitere lava le maafta mai. Watalofa atu foi le sunga tapsoli le maiava, ia, ma le telo le tātou tinu, sunga JUN, tango lea, ia tonga lea, ia mahalofa aftai, ia sulami ta isa o taisia sauri. Sulami taisia, ia mai alo tele, nisi na mafuta mai lunga le tātou ala leo, mfa longolongo mai ai. Ile tasi ono tesi ma le tasi whamo, ia misi foi lunga le tātou YouTube. Ile taimi le tai au, ia le la fa solo te fa fianga ve pese. Ia se ipa ila foi le tu la sfun malua, e su ia tu la foi tātou fa fianga. Ia awai, o le tātou o tunu ma le tātou o fa fonga. Ia ese o isi e tupulanga talavo, o isi o whanau, o isi o nai matua tausi, ia o isi ia o rangwele le 5 tausanga, o nas fulu, fas fulu, ia le mele na le la matu ama fesuisu ia tu tātou wha fianga. Ia musika ni taimi o le tai au, ia mahalo lava le mafata mai, lunga foi le awala, ia aloftele atu mo le au avita avale, le a lava le ta avale na te whainga aluenga ai, a na te whanongongo mai le app, ia po le YouTube, ia po le Facebook, i te tono le whalewhainga aluenga, tono le ofisa, alofa te rea tu mo le tātou atunu, ia olo mafuta mai ni taimi o le tai au. Asua Felice Mikaele, le ai se toto masa.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
E pa fianga marsunga ya mautu o tasi asu hao male pese lele le lupe ya o fia nai lele ya ilau lupe le ya uli pole ni tai ao po fia fo isia o ngana e te lele i solo le ni tai ao po fo isia lato umu ya mole mai mo le tate o tinu o le umu la pe o le tau tu fu le umu la le tau sanga tene ale ha o ngale nga utatu i le tate ofisa ya o le whaamana tuina nā le ngana Sāmoa tau sangan te nei le umu nāo tō te vai atu nāo sa sae mai le awali ina ia na watu e ilunga ma le ia o le vaenga lafu ia nisi whaaloalo nāo o le pua atu lou ia pe ala i titi ai ala po le pua o le ala tau manufata ai vai le vawe o lau tadi ia nā lau tau sila nei le umu na ia o le umu tau sangan te nei ia sa ia ile sunga tu fu il fa moe na o le a ongal na ia ai fato a mau alo na tal te mina fu e le fato a mau ale tal tamo o tato uso le tu fu te mina fu e le umu io sa ia o fenga le umu e sa tu ma me le spito e fe vela talo fatu sunga pale ya alo fatu moni foi nga luenga fu alo fenga ile nei ata nai fe pef fe foi ile ya vanga ya alo tele atu mo lu ma falo fa tele ma mai to se fu 5 minutos tare se fu ma lua fa longo fa fonga ta tu telefon ya mo fenga la wana pe ata se fu lua matala mai sa mo le sunga ya ta se salam sem ya ona suia le on fo se mai le to fine ya ana fa solo a wale fa wino le tatu tautua si pa ele tulai lua i le o uliana nei ya alela a tatu wo ai musika am fa fianga se filo nei taimi a wale fa fonga male mai mo tapo i mai le tatu tuno a fianga ia i fi au nga luenga ia i tonu fa le fainga luenga tonu ofisa ia le ala vala nga luenga na te ia po tonu fo lo sala te mafuta mai ai a lo fa te le tatu proclame ya o musika la fo i waso la maso nei ya ma pese fa'alanga nu ya le su filo ya tua tato musika ya wa se foi fa fonga mai mai al tato tinu ya isi ai me se lava nem to se fia i pese wa so ala ya ol vang fulele tai le wa mata tai luas fulu tols fulu ya pe fa tunga temine ya ale fa su filo ya tua tato fa fianga wa fa fonga mai al tato tinu Be a one of our
Fofonga o le laumua.
ke se masuao ina I lava se iene na o e male pale tuan ole fe e male sa vale ole fe ole fe ole fe ole fe la si va mai o ole fe ole fe ole fe ole fe e uno malo ole fe la sa mi lo ane o ole fe ole fe e uno po Ia la Pacific la ma le fe ia o le fe u malo o le fe u po ia o le tato u po ia ele o se fe ia ai sa o le pese ia ele fe pala e foi fe o le sami ia e manatua o le vai aso ne ngana Samoa ia ma ia foi ai foi se fai ai fe fa matala le fa na u le fai ngol fai ai fe ia wa o man mata no atu tu fu na nei la vala tar se fulu ia ele fe ia ai vala o mistasi o tato vala o fa mai pe mo e sasa ia fe ele ia la wis o fatu boy ioi o le vai ngana sa te vai i Samoa e sasa le fe la wis ia ona o le manatu o matu ia sola e va veina malu wa mangeso la wis ia fe ngo fie foi ona malu i le fe ia a wa foi le te mi fa fa ia o le fe ngana o fe i Samoa le mai mo malta te tunu ia te le pe sasa i Samoa fe i Samoa ia sola e pa wal na me sa ta fa ia foi sa fola le ia le fe fa ma fola le ia e sasa la wis e va veina malu pesa o ia pele ai o le o te 5 minuti na tale o le se fulu male lua mai a lo le fa fianga nei ia o le pese le i tu malo fa sa le anga ia so lava la oleva il te sanga tasi ivo no lua le tuto tasi mai a lo le pese ia tu na tu le tatu telefon le o te pena mai ia te mai ia ana fa solo ia o wal fa wino le tatu tua pe ate le se fulu male lua mai a telefon tala mai Samoa mai ale na ni vai tanga vai op la lo la ni dai
O le vaenga ne lua o tato pese. Ia mi watu fatu lo le ofia. Apa ipo se ia se na te ofia mtai. La amata mai. Inu fa. Ia mai al Pacifica. O mai ai Amerika Samoa. Tawa nei. Up. O e asa. O e asa. Pa. O e asa le ne wa paya. Paya ye o ba. Ya ta ta wa le le na. Ya ta wa le na pia pia ia. Le ta pa no wa paya pia pa le mala ta wa. Oh. Ole asa. Pa. Ole asa le ne wa paya. Paya ye o ba. Ya ta ta wa le na. Ya ta wa le na le pa ia. Ya su yo kala pa tu si ala la la ni. Le pa ia. Ia wa la le na. Su yo kala pa le Pacifica. Ole alta se ale na puta se patu yo pa pe mai tu rangi. Tu ale mai panua. Mi sai o. Ale para tere yo ma sa ole. Tamale manua. Ole pale luna. Eliko para pape ala pisa uma. Ole paia. Tamale na. Samoa is Samoa America. Le conoscivo. Le mia. Le camminetta para bene Samoa. Uno pisa Samoa. La suya e parecida le tua. Ule oro e matumua. Oi tu papata i maratawa. Ta lava i le nei hoi vaenga o telefou, mai le siu whonga le lau mua i Wellington o le tala mua. O se ripoti ale wales whaasara laua New Zealand na ta ua mai ai le komisina o whainga pālota le malo Samoa, le whaia leo se taro sanga a le ofisa i le whaamsinonga maurunga i pia, mo se polo inga wha le tula whono, mo se ono vai aso whaaupopo, e wha mai a ai ona ta pena i a lisi pālota, mo le whainga pālota whaanati nati o lo loma nei. E pe ona sila fia o le so lua le nei tolu o Iuni e amata wha mamalu alo i ai le wha ta ape ina o le parlemene o Samoa. Mai o lo aia ia i le wha vai e le tau ona whaia se whainga pālota whaanati nati i le tonu le iwa se furu aso po o le tolu masina mai i le aso e wha ta ape ina i le parlemene o le tunuu. Sa whailo mai e le li komisina o pālota Samoa ia tole foa tu ia Filolo John Stanley e se whaatarananga ma le Radio New Zealand e whapea e le o manino mai i le tula whono whainga pālota Samoa le mea i le tau na whaia pe a mana o mia o na whai se pālota whaana tinati e pei ona tu lai mai e nei. Sa whaalia foi le li komisina o le temina e ipe tu sa ma le 5% o tangata uanga waa e pālota o lea ua uma o na le stala ai o loo talai pea i a lola e le itapunia. E le ngata i na whaata milo la whainga luenga la ofisa inu i tua ai o lo whaapea fōio nā wanoa ma le ofisa au tu o whainga pālota i mulinu mō tangata pālota e fia lesi talaina. O le tula whono whainga pālota Samoa e whaamalo si ai wha le tula whono ia tangata uma uanga waa i te tau no pālota ina ia les tala ma whaia lātou pālota i laso se whainga pālota le tunuu.
Tele ia polo kalame manisi o fuanga lo faso solo no fatino I tu SS o New Zealand nei vai aso I le fataua ina leo le ngana a toa matu maanga nu o Samoa I le nei fo I tu sanga. O le autu o le vai aso le ngana Samoa pe I ona whanga solo I nei ia malu lo sa fo lau I langi maa. Pe ona si le fia o ngana alo ia a New Zealand uma lo le ngana Peretania ma le ngana Maori ona so o tu lo lea ma le ngana Samoa o lona toru lea o ngana e o pito I to tele tangata e whaonga ina I lea tu nuu a toa. O lo ngā rulue whaatasi ailim tanga ruenga o tangata Pasifika ma maftanga mwhalapo tonga SS alo tātu tu nuu e langolongo ina polo kalame ma fuafuanga SS I le whaatahua ina o le tātou ngana ma le tātou nganu I le nei vai aso a toa e pei ona a mata mai ai leo sa. Sa whaailoa mai e le whailau tūsi e le mtanga ruenga o Geraldine Clifford Ledston o le vai aso o le ngana Samoa o se tasi leo vai aso I se furu lua o whaatulanga ina mo le whaatahua ina ai o ngana atu motu o le Pasifika I le nei tau sanga. O rotuma lea sa whaatahua la lātou ngana I le masina na te nei o me ai a uma le vai aso o le ngana Samoa ona so o mai leo Kiribati e a mata I le aso no o Iulai. E iaise company e li auro mai Australia ua tu ina atu iaise permisa e sa ili ai mo ni minerale I se vaenga o le tu malo le Marlborough Sounds. O le nei company e whaengo ina o le Siren Gold Limited e lima tausanga le umi o le permita lea ua tu ina atu iai e ngaluru e ai le sa ili linga o ni minerale mai I le lau ele tusa ma le sefuru ma le lua afe hectares e au fiai le motu o le Endeavour Inlet a e whapea I a Port Goa ma le whangaloa o le Titirangi Bay. Whailo mai le company o le vaenga le o maua le permita la tau te ngaluru e ai e au fiai I le maina le ana mua I whaavaina le vai taimi o le tasi valu fitu o e ingoa o le Endeavour Mine. Le sa tele ina maua mai ai I le minerale e ta ua o le antimony whapea ma le auro I aso ua tua nai. O Januari le sa whaasila si laia na minsta o la manuia o Shane Jones ia se fuafuanga le whainga ma lo ina I auli atu le tausanga lua afe tolu sfuru lima ua si tia I le tolu piliona ta la o whainga o tupe maua New Zealand mai le whaatawina atu ia tunu I whafo o minerale mai ona lau ele. O nai tausanga ia ua tuana e tunei ua mai tau ina ai le alu ilunga o le tau o le minerale le nei o le antimony ona o se whai unga ale malo saina na whaia ia se tema e tau fia ai le toe whaatawina I whafo o lea I tu ainga o minerale mai ona lau whanua. O le minerale le nei e whaonga ine le ngosinga o loa e le tise e au fia ai e meo iPhones ai whapea fo I maa mo ta avale e le tise whapea ma circuit boards o computers e whaonga ina fo I mo ngā luenga wha military I le ngosinga o pulwhana a toa mo isi mea tau. O le tu lai ono I le tai awana le la na whai ui na I le vai taimi alo ia o le whai ungo le vai aso malo lo I New Zealand nei le ana amata mai le fiafi o les forei le taruai o whai lo mai ai le vai ngol saunga le mu e to lima e la whai ingo tangata na whano ai le soifua ona oni whala ve lave tau ta avale sa afia ai le tono le taimi leo le aso malo lo mo le aso whanau le tupu King's Birthday. Ua whaamtalina e whapea o se au whainga o pito I maua e lea taru mai le tausanga I lua awhi se furu ma le ono. O le tausanga na tuana e tunei, I le teimi o le aso malo lo lava le nei, e to tolu I la tau na mali liwai o na o whalewe lave I lunga o awala te tele. O lo tinga ina le whala mai se le ina manua ina ua pa ui aise la au I tauranga I le teimi o le lolo wāna tau I lea vaenga o le tunu I lea sforei le o mawai. Whaalia mai e leo leo e whapea o lea whalavelave na awhi aise tangata sa alu I se palau ai na palasi I aise la au matau mi ai I le taimi o le malolosi o matangi I lea fiafi o la sforei le.
sa mwhaion au inane o ie se waalele helikopter i le whale mai telo li tu malo le Waikato mai o lo tau fia i nei motonga fitinga. Teimi nei o le o wha ngā solo suenga la vaianga o le saunga le mū i taimi o ngā ruenga po le WorkSafe e tusa o lea whaalawe lave. Ua wha mai mai lona te whinga le teitei whono o le komiti whaafoe pūlea ia le whaalapo tonga tele o tau i o whaalawe lawe whaafosei po le ACC. O mati o le tausanga na tenei na toi tō whia i le whainga malo so whaatasi ia le tamaitai le nei o Tracy Patton mo le isi tolu tausanga e whaatoa uma i le lua whelus fulfitu. Pei taila o le ua whaamawai o ia mai ua whapeona talia aloa ia e le minsta o le ACC o Scott Simpson. Ua whaaftai ai e le minsta le ono tausanga sa ave ai le nei mawhine ma whaururunga o le nei hoi whaalapo tonga tele ale malo. Le asas fultasi o uni e uma alo ai ia le tautua le tamaitai i le ACC mai o le a solo iane e vea mo teitei fono i le taimi le nei ia le teitei fono lango o lo iai o le liingo ia David Hunt ta li ai le whaia leo se to whinga mautu mo se tasi e ulu iai le a whaalapo tonga. O lo walo ia mai e lo fiso suenga o le suawai fa pe mo le si manga le niwa e fa pe e fo linga mai o le a le matua malulu tele le winter o tato iai nei. Ma fu lea o na lo walo ia le maurungo le fu le mafana fano le ea e a matatu le masina le nei o uni se ia o ia au kuso. Fa alia mai e le lisa i nisi si nia e lo fiso le niwa o Chris Brandolini e iailo na manatu o le fua evelesi o le mawhana whanau le ea i leisi tolu masina o lumanai nei o le a mawhana whanatu nai lo le tūlanga e masani ai i le vai taimi le nei o le tausanga o le winga le wha opunga o le atau le ai ia ni a wha malu lua tūlai mai o le atau le aisa fo i maawala e moise o lau whanua e pei o le tūlanga e masani ai. Ia talo si e moni ia walo anga le niwa ina ia tau wheo lolo ai ma le tau ngatao le tise i le taimi o le tau malulu o tātou o iei nei. I leisi vaenga o le tātou tala, mai Europa o le tau nuunga o le whainga pālota mo le tofi Palestine o le tunu o Polani e pei ona wha mao nia mai i le asonga fuana nafi o manu malo ai le li e soa whaia Carol na Rocky sa wha ilo mai se lipoti ala vaenga wha sa lau falani le AFP e wha pea o le manu malo ai o Carol na Rocky o se taunu unga oi longa o nā wha ina ai i ale whainga malo o Polani le e ma tele ina o lātou langolangoina le uni o malo Europa po o le EU. O le li o manu malo nei fast fulua te usanga o le soifua na ia maua la fa inga lima se furu te si male valu iwa pasene o le palota le ana tau vai o ia mo le pule nu o le ai o Warsaw e ngo ia Rafael Tarkowski e lima se furu tolu te sanga o le soifua le sa ia maua ia la fa inga e fast furu iwa te si tasi pasene o palota uma o fa amatalina mai ia le lipele stene fo o filifidia nei o Polani o se tangata fia tele i le Palestine Amerika o Donald Trump. O le tunu o Polani, tolus furwalu miliona le whaitawa whaiona tangata, mai o se sui a wai o le EU, a e whape ai mal whaarapo tonga o le NATO, mai o se tunu o lo taula mua i talanoanga whaalewa malo e winga i a Ukraine, mai o le tunu o tūfo i lea, o lo awala tuai mea tau mai malo i sifo, o lo awina atu i tonu o Ukraine. I Amerika, ua whaamawina i se pau au pito i mawae o le tūlanga langolangoina o le lipele stene o Donald Trump e le au palota, tā lua na tū lai mai o ia i lona lua le nei o ana no fua inga. O le taunu unga o se suenga sa whaia e le Atlas Intel o le tolu afe fase lauonus fruiva o tangata palota pe i ona whaai longa iai le whaai unga le vai aso sa tū lai mai iai i le fast fulfa tesi ma le 5% ia le tūlanga langolangoina o le lipele stene o Trump. Whātusa lea i le 5 fulfa tesi ma le 5% ua le o fia i lana te ita inga.
To lua tangata na mali liu, ma le whaitau se lau o isi sa tau fia ma loka leo leo I whalani, ona whalavlave ia na mafua, I le ova o le fia o tangata, I le saminga o le malo, o le Osaka, a le Paris Saint-Germain, le PSG, I le final o le tauwanga po le tamisaka soka o le Champions League, I le po o le sa. O le ai o pale le lau mua whalani, na o ngā tonu iai I a winga whaalia lia mo le mita vale o tangata, I na ua malo le lātou au, I ai e lima I le ai, a le au o le Inter Milan, le asa o lātou suifusi, o le talonga nei, na whaia le ai o Munich I sau te o sia mani. E le ngata ina sa pisa o, ma sa ona whe ei pū o ta avale a tangata, ai sa whao ngā ina nisi, ia mea whapapapa o fireworks, ia mo pe pese solo ai mga ala, mai uai ina vevesi ia nisi ma leo, ma susunu ai nisi ia ni ta avale. E fase la wiwas fultasi la wha ingo tangata na tau fia ma loka ai leo, I le tonu o le ai o pale, ona o ia vevesi. Whailo mai le mtanga luenga le loto I whale a whalani, e se furu valu la wha ingo leo, a e to fitu tangata fui mu, sa manu nuai, I le tau whaafi le mu ina o ia vevesi, ona o le ova o le fia o tangata I le malo ai o le rātou au, I se taalonga soka whaale wā o malo. E taalonga la ka pi liki New Zealand nei, o lea ua whaamao ni mai e le kalapu o le Warriors, o le a le mawhai o na toi taalo le lātou kapiteni lango le li o Mitch Barnett, ona o se manu angana a fia I le taalonga I le sa, le ana malo ai lātou I le au o le Rabbitohs a South Sydney, sa whaina le tuli vai o le nei li o Barnett I le afo mua o lea taalonga ma alua I tua. O whaata sa whaia I le songafua o whaamao ni ai le a whaina o le maso o le ACL o lona vai, e mai le ngatala ina ua uma ale ta umusanga o lo whaia nei, e le mwhaia toi te alo ia, a e whapena fhoi, e o na le mwhaia toi te alo ai I le talonga o le State of Origin, mō lana au a New South Wales. I ne ti polo ta mai ta ina manu malo le Magic I le la talonga mo le Stars I le po na po I le Ayo Hamilton. O ayo le talonga, Magic e fidus furlua I le limas fultasi le Northern Stars. O au nei lua sa le aini malo taru na amata mai le ta amusanga. Le la o maua le malo le Magic. Ai toi ayo le Stars o lo tausa ili so la tau malo I le ta amusanga o lo whanga solo nei a le ANZ Premiership. Ia o le whai unga nā le nei whao poponga o telo whau. Sei whomarua le tātou o tino o le nei fwoi whao poponga o tana whau mai Samoa e nei se au mea lo tutupai o si mai ele whaafonga. O le fiawhela so ana nawhina mo le mawina e au tala whau, le taunu wane le ofisa o leo I a pia, ta vale mai leo sa whainga na pu e mai aile li o lawititi tua lima mai uloloa, e la talata il whalitele malo le orator. Ma o le vai aso nei o lo whaawa waiso e suenga, a le vanga whaapitoa moa mionga tau wa luan tanga luenga o leo, I le mafua anga lea lai o na sola so I tua lau I titi, mai le to e se tan malala. Wa maunia mai al komisina mtanga luenga o leo, a wa paulungo I tino Filipo, wa maua uma ila ui e to aluan so sola whaatasi mai tua mal to ese, e au fia I male li a aniseko vai lei, le na pu e mai lea fiu anga o vai yusu. Mai e maua ila ua nei, e le I aise sori ngā tula fono ua tula I mai e au fiai, ma le anganga whaafitai lea I le komseno ntanga ruenga o leo, ona e le I titi sori ngā tula fono, na whaatino e se tasio I la ua ia pei o lawi titi, I teimi fo ina solo momuai tua. Ta ua e wapa au, o lo masalomia e iaini ngā yuinga whaalilo lilo, le o lo nā tie to tono le pūlenga ale to ese I tan manala, e afuai o na mawhai o na solo mai tua lau I titi, whaatase ma le tasio I la ua. Na whaamawina le saunanga le kumsino mtanga luenga o leo,
O nei le te tau na so sola i la ua i e tua, o lo loka i nei te tono o poto e pasi mā atoa. Na momori le nganga whaafitai al komisina o leo i le mamalu le atunuu, na tui nane report in tanga luenga o leo, i le vaai o la ua i no whanga na pu e mai iai. Mai o lo ilo tutoa fo i le mtanga luenga o leo, le whasilsilanga na tui nā tuai tau i se leni mo se tasi na te tui na ifo ni whaamtalanga, i so se no whanga i vaia po whaalafie i la ua ia, e li mawhe tā la. O le soa so tolu o le masino uni, wa aloa ia e nei pe o na tu ina mai le male lenga a le au mamalo le malo, e whaata ape aloa ia ai le pāle mene, pa o le paia inga lona se fuluma le fitu. Mai wa aloa ia e fo le whaase e ane o le sa avea ma pāle mi o le malo Samoa, le fionga fia mena o mi mata afa, whaata seimala na kāpeneta, la tau te whaawa wina le vai o le malo, se ia mai a leisi whainga pālota le sa unia tu iei le atunu, ona ua le pāsia le tala whaata tau au tu o le tupe, o le lua afe lua se fulma le lima. O le aso to nai i le whai unga le vaiaso, na wala awa i lumo le wha masino ngā le tālo sanga a le official kumsino whainga pālota, i le lato whina ngā loe tāpā ai se wha amalam la manga le wha masino ngā. Mo se whaatulunga ina whaatula fono i le umi, e te tau na whaatino i le whainga pālota, mai i le aso le ua whaatulanga e whaata ape i le pāle mene. O vaenga e luolo tā pāe se whaamalamana manga le tula fono mai le whaamasinonga, o le whetuna inga o le teimio se whainga pālota ina i o ngā tasi, ma le whaavai au tū po le whaavai le iei le tolu masina, mai le aso le ua whaatulanga ina e aloa i ai le whaata ape o le pāle mene, a to ai ma le whaao popo le teimi whaatulanga ina, a ngai i le whaamasina ma le lua mai yaso. Pei tai le i tau nuo nei lo ilo le mta opu le aso toa nai, ma o te tolu po mai e le aso lulu le vai aso le nei, o nei le a wai pe a vano atu nisi o lo ia, e au ili na le atalo sanga. O se whaia e watu i nā tu e le tupo Peretania, e se tamali o le atunu e au maui New Zealand, le fionga anai afa anai. Le sa ta i mua le una ia leo le sitiseni mo tangata Samoa. O se whailonga tau o lua o tau awatu ia e le fionga le tupu. Ona o ana tau mawhainga e toi whaafo i atu le sitiseni o tangata Samoa na ave e sea. Le ripotia le li tio whaavao maloa ni usila, na amata maila na whinaunga i le awhiva se lau iwa se funma le fitu, e ala ini polo kalame whaalau i loa. E una i ai le whaamoe moe, e pe o na lango lo i ai ma le tele o tamali o le atunuu i ni usila, Fatesi e ma se vaenga na whaatino e Samoa, lea ua mawhai e o na whaataunu wina. O anai a whaanae, na amata iei le pāle mene ni usila mai le tausanga e awhiv se lau iwa se fulma le ono, e o mai le tausanga e lua afe ma le lua. E ui ina sa tuli matai nisi o le to tele o le atunuu, pe tua mania le whamanatu ina o le atuanga o le ono se fulma le tolu tausanga, le tūto atasi o lo tātou malo Samoa le nei tausanga, e na vaia le tu maulava le lango le mamalo le atunuu, o a onga o e ka le sia whapea foi whalapu tonga, o mtanga luenga le malo ma pisi nisi, e ala i solo umi o tu lai wha alualo, e wha tu mawina i lava le mamalu ma le mātango fie, a toa ma le whata waina i loto mwhina ngalo o alo matama whanau le atunuu e le nei au ngā tupulanga, tua a walango mau maitia saa, sao lato wasa ina le vau filifili, na i oi lava ina masa ale toto, ina ia tūto tasiro tātua tunu o Samoa. O se vainga māta ngofie, i le mamalu o whaalapu tonga e maise o whanau wa onga, ia lato solo o tu lai whaalualo, o lau fufonga fifia, na whaamawina e le tu mau peo le māta ngofie, o le tūto tasi o le malo Samoa, lea ua no se funmantolu tau sanga. O tala ia mai Samoa manui tele ne yaso le tātua tunu, whaasoifuia.
tau sami ulu pua Malisi me ai etamawai ini wa iliana Ai tu anga tau sami ili apu Mole mole mante Malos ya ino fatu Los 4 minute o te aina ile se furu ma le lua tau tuati ufonga lau mua ia i Wellington e lona ofisa whaasala lau i porua nei tau whatalo whautu pa ia ma le mamalo le tato au whaafonga maasani ia ma futa mai lava le tae au na leila se ia pa ia mai le nei au auli o lo tau mai moa mai pea inisi o ata i lungo le tato YouTube ma le Facebook ia malunga talo al nai maatua foi ia lena o atu lango foi fa moe a se tasi o aonga ni porua le aonga le a Winley School ia i le whainga foi o tau mawhitanga i o le vaiaso ngana Samoa. Lo whanga solo lava pol kalame o le vaiaso ngana Samoa ia i New Zealand nei tātou porua te le foi ia a onga le o patanoina lato wha moe le aso ia se i o lava le aswaraili ia whaanga solo tuai ia le wha maluina foi o le tātou ngana Samoa i New Zealand nei ia malo lava wha malo ats foi nei tātou mātua ia wha malo i mātua ia wa ave le day off ia pe wa a whaaso foi ia e atu ia onga whanau i fisosoani ia a wala wal fisosoani ia i le wha maluina o ala wawaenga na e whai tutonu a onga o nisi o tau mafa o nisi o siva e ao ia o so se waenga e mawhaiona wha mautu ma wha whaalia toi foi tu maanga ia a ol wha Samoa foi ia i nei atunu o tātou ten nofo mau mawai wha ngā solo tu whawhiwhia ngā sui whewhiloi ia o tālia ili si vahenga o tātou polkalame ma lo laval on sae ma lo foi lau ngā sese ia leua lau mai foi le mea tamaftanga to ina malo matua Siwa ave o chala ile lalo nani o atu mama lanu lau apa masio sami e lanu tio ata o si awana nu o le whaalo alo te alo whai so o se tangata Samoa le atu alo tam whaambai Samoa
Weta pepe le afila wa mungu mai laiti. Tamata ue le tua tane. Ai mai ulio. Ai puleo sala fai. Soia le fafifi le mu. Ai ni talo sana. Ile mala ua tupu. Ai aua lava le fatala tu. Now na e whanoa. Ile mala wai Samoa. E api e ponga i mai lo. O mea wha tofo tofo. Sawai i ole ato. O ualata ona Samoa. Samoa lo tumalo. Weta pepe le afila wa mungu mai le laiti. Tamata ue le tua tane. Ai mai ule upu. Pai puleo sala fai. Soia le fafifi le mu. Pai ni talo sana. Ile mala ua tupu. Ai aua lava le fatala tu. Now na o whanoa. Ile mala wai Samoa. E api e ponga i mai lo. O mea wha tofo. Sawai i ole ato. O uala taona Samoa. Samoa lo tomalo. Ia toi wha malo atu tata au whaafunga maasani. Ia ile nei waenga o le asolua. Fifiela mai whailoa atu le ua maua le sota inga ma le sunga. Ia tui whaasina JUN Niko. O le ali ipule o le company wa lele al Fiji Airways i Australia. Ma New Zealand whapea fo ile Oceania. Ia masitete o Amerika whaalauiloa ni waenga tāua o le Fiji Airways. Ile nei fo iwa i aso. Talo whalava maa lolso i fo manuia lau sunga tui whaasina. Ia, whaatalo pātu ana, i le tātou whaafunganga fo i nei aso, ia e whaatalo whaapitoa atu fo i whawhengainga mo lātou whalitua, ia malu lava o Samoa lo mwhai, ona maua mai nei whaasalaunga, ia malu nei fo i whaatanoanga, malo lava le soifua. Malo lava, o a me lau sunga nei, taimi whapea fo le company a le Fiji Airways. Ia, ua whailama fo isi maluru, ia ua taimi fo ua tau ai ona whaisi ta whao i Sāmoa i taimi lata mai. Lo manuia lava whaftai ia mea uma. Malo whaftai. Leo mai atu nisio fontanga nisio e kalesia tu i whasina ia leo tāpena mai fo i le e kalesia metotisi mo lato fontanga ia iulai. I whapea fo i le nisio fonotanga le worship center. Le lupo ia inisio whaongaina le unanga le Fiji Airways i le wā Wellington ma Samoa ia fonotanga. Ia, e whaafitai o tele i tilo atu i le loading mai Wellington a o i nei a ia i Australia u matawina lava pe ia ona tā ua fo i taimi o whano. Ia le lango fo ia sunga i whawhengaina ma latu e kālesia mō fontanga. Ia a tonu e staimi o nei aso i ona o matamata lea i fo i le i loading so lo ia Wellington ai matawina lava inisi o whainga malanga fo i ua mai tawina lava lango al pa ia malu si o tato tunu mai Wellington ia ma isi fo city solo o lata ne ia mai se fo i kala stete la o fala to malanga ile vai aso io pe ia le tulanga na ia pe ia ona failo atu fo o au kuso la o le a tolu ai malanga Wellington le ala to ia ma o le a to e FITT ai foi le taimi le transit ai pol taimi e fisu ia vale le i nendi i fiti o nala o le a fatena ai ona fo ia les mo au kuso ia le to mau mana ia tele vainga le wai fa manino ole na eta ua le tala noanga vai aso talu wai ia le asolos fuli mo yuni le ato ai le tato se fulu tausanga io le asos fulu yuni al nasa
nai fuafua nai o iai le special fo'i lea mai nai i Wellington mo pia ia fo'i e celebrate ai ia lenā fo'i milestone ia si a tatou company va'alele. Mana ia te le fuafuanga lea. Ia, maua tele ia tangata i nei, ta o se tasi o tamale vai aso, lua vai aso taluai tui fasina. Sa o se tamale na sawe le se fa vertania. Ia, na tuula ia le numero telefonia la to ainga i nei, e tu ile au whainga luenga, mwhaiona fiso tai ai, ma fiso soani ai e tau whani liu, ma tau fiso soani ai le fiso ta inga. O le mana ia na ta ua le whaamalia ina fo ile au nanga ile au whainga luenga ale Fiji Airways na taun o saunga le mua i tangata ia na whaatalia i fiti. Oe, whaatai. I o pe o lesi ana service e whaatai fo i ana mo le whamanaptu. I o lesi a service na e mana o mia. A whaapea lava o lai e mana o mia e le ainga ia e mawhai lava o na fsota i le o lo tiute i malai ba lele i te mina i o na pasi le o le message i o le crew e whea ngai malatou ai o se tūlanga maulunga fo ina i le whaia ea fo i o le au whainga luenga la tau i si o tātou atunu sa o lele lava saunoanga i ai lava isi fo i o lo le maua le whaperetania atoa ia e whapena fo i la wa le kuru i o le kuru mai fiti ia e tau mwhai a la tau fo i le soani i ai i tūlanga tono le va'alele a whapea fo i la i ai se pasi se Samoa fo i le ia e whapena lava ona tapa fo i le soani i ai i tono le va'alele ai e whamaurunga lava service pe o le tūlanga le ia pe ona sila fia fo i le atunu o le Fiji Airways le ana maua le best crew ma le i nei tono le Australia Pacific yo le best airline in the Australia Pacific ia ma le best service crew catering ma me o fa pena e ono ia to inga awards na maua ia lo fa moi fo le tau sanga fa manu ia inisio awards po le fa wa o lava o le tautuanga tautuana o le tautuaina o le malu langa ai o sio tatu tu mana ia malo faftai malo fo mole au nanga matango fie ono ia pitonu o Australia po cities ia wo ia le au nanga Fiji Airways en fa nei toi fa ala wiloa toi fa sina ia faftai o le o Australia ia wono ia o Sydney mai Sydney ia lua ia malanga ile aso itasi ia o Brisbane e tasi le malanga i le vai aso ia vanga na ile sto na i lua la tu malanga i le aso o Melbourne i was e fulu malanga i le vai aso ia aso ta i lua ai ia on fa pelo le ona tolu mai Cairns tolu Adelaide tolu ia Canberra o malanga la ia nei se lava me connectanga ai e pe o le usu le il va al taeao ia on connect le mal va ale alu Samoa le tasi le oli a fa pe o le va ale oli fo ile mai nei Australia po inga fo i Wellington po Christchurch ngai alu ese le oli ia lo inga connect mal va ale alu se fulu le po i pe o connections umanga fa pe na fo ile fo i mai o Melbourne fo i connect fo ile asiasi o le sau mai malanga mai pia mo Nandi fa wa waila ele po Wellington Christchurch Aukilani Sydney i tu uma i nei ia o sena ile va o le fitu fa lima ia male afol valu taiao e o se i na malanga ia o sem Samoa le lima va veao ile taiao sau ni waile fiti ia ona fa wa wailo le fa inga malanga ua connect mala ia o le sia point fa manato fo eletro e lokela o ato i fitu po se lea lava na o le pasi lava le transit fo ile go through le security ia me u fa pena ia la fo e lo no fo wa tauna isu mai o ile mele sa e malanga mai e po Samoa ia ma o le Fiji Airways lava ia ile to inga pasese le ta o le value ta si le ato ai tolls full kilo le mamafa ele mafai una lua ni pieces fo ile e au fi ai tolls full kilo e ta si ale le ato ai tolls full kilo
ia po o lesi pasese so atu ia e ta o le comfort e lua na ia ato ta i 12 kilo i le ato i tasi pe i o le fautuaina ia e o lo fina ngalo fo i e ave ia e si le atu le tasi lato ato ia e fautuaina le pasese na e ta o le comfort na e lua ai ta i 12 kilo e tau ngō fia atu le whaifa pēnā i lo leo e tutongi le malai wa alele ia e whaisi mo lungo tutongi le malai wa alele i mo meo excess package ia so soani na ia male toi wha manatu atu lava e tasi lava le atu tai tai e whaina e malanga mo oi lungo le wa alele ma o le atu tai tai e le sivia atu i le 5 kilo lono mamafa e o le pei o le saunga le mū lava e le be whatau ina i le Fiji Airways i malanga uma lava. Ma lo whaftai lau sunga tui whasina mana ia vaengi o i lau sau noanga i le whamaninonga fo i o tatou mamafa o kilo ma ato te leo o nanga i luas fultolo kilo ia ai matua laki a tatou i Fiji Airways. Ia a ave fo i le pusa fo i le pose o so le o maso tulou tui whasina. E fua atu e le i tai ona uma ia le tolu sfulu kilo. Pe o le siku ea le na o le tatou au nanga ia e tuatu le manoa i nisi vaenga o lo e fia sau noa ia ia li whaai uina tata la noanga. Pastai. Io e pe o le malanga fu ia tatou e tauana i eisi le whaoso. Ia a wha pe o le i le tūlanga wha pena ia mo meo maso po ni tau mawha fo i mai sami po lava. E whautuaina lava ina ia sai le lei ia i se plastic. Po i lea ia awene i liki tono le o le siana tūlanga mata i tūtele awene i liki ia le sua vai fo i la ia tūrou i tono le anga o le va me le whautuaina ina ia mau puipuia fo i le i whaonga ingo o plastics per fa pe o le kula po le chili pin ngai fo i avese fa also i Samoa po fea lava ia mai e whamanatu fo i le whapenga o Samoa ma le Pasifika o lo alu iai o lo malanga fo i le Fiji Airways i America, Los Angeles, San Francisco, Dallas ia whapea fo i ma Vancouver i Kanata ma o ia o nota ua fo i taimi o whano. O vale le uma lava le Fiji Airways o le average tausanga o vale le na o le fitu tausanga. Fitu tausanga ma le sfultasi masina le average age o vale le. E vale le la po ale ta o le A350 ia ele al watu Wellington ai o lo malanga mo America ia whapea fo ia Kanata. Ia ono so ele mal valele le A330 ngai alu fo i Samoa i le taimi o Christmas e whao ngai le valele nai lua se lau fitsfu mal whaan pasese ia e malangai i soani i tātou fo i lo malanga i vai taimi pisi le o Christmas i a te sema mai Januari ia olo ia i fo i la fuanga whapena mo whao popo ia awa lava ia le whai ngā malanga ai whautuaina lava a whai o iei nisi o lo o fo malanga mo Christmas i o taimi nei e tauona ta ofi le vanoa a fa pe au malanga ia nai fa ma venga mo au malanga to hotel se fulu nga ilunga ia mai fautuaina lava ina ia sota ile a fa pe lava ile o mo le group steam ile mato website na o le www.fijiairways.com ia ona fa ilo mai fo ile la telefoni o le ono tasi area code Australia o le whāwalu tolu se lau ono walutasi ia po lau emaili o le john.nickel@fijiairways.com na ue ia isi o fiso taisa o mai ai ia mwhai eona soani atu fo toe whamtala atu i tūlanga i leo malam mai ai whaftai tele lava ana mo lea vanoa i le fo i ne yaso ia se vanga nai po ia se po ia se manatu atu le whaftai le foi fa la wilo no mera ia malau email im fona fa so tai toile atu no pe ia ni fa fisili ai le fa malo whaftai la songa toi fa sina mo le fa la wilo ina foi mal fa manino ngola au nanga Fiji Airways nei va yaso manisi foi o fa pitoa wa a matauna fa alu nei masina ai manu ia tele lava fo fuanga mo le Fiji Airways il nei masino uni tato toi tala noa fo ia ele vai aso fo
Ia, whaftai tele lava mo le avanoa, ia manuia fo ia ngaruenga umoro whengai man nei vai aso. Whaftai lava whaasoifua ia. Whaasoifua. O le sunga ia tui whaasina John Nico le lipula o company wa alele Fiji Airways i Australia ma New Zealand whaapia fo i le Oceania ia masitete o Amerika ia nasa whaalawi loa nisi o vaenga tāua ma whaalawi loa ma whapitoa le Fiji Airways i le nei vai aso. Whaawa watu whaafifianga sui whiwhiloi tā le tasi on toi whaafonga le tatou talafo mai Samoa whaapia talafo i New Zealand nei. O le whaafifianga koko le koko a leisa, koko e whet koko a leisa. Pe se umai a tasi le lato whaafonga mai ai. Lena le tātu lawa. Usi mai le whaafonga. Atu
Whawhiwhianga le vaenga o le awa uli le ua turn na minute wha mai e tato tautua lungo le frequency toi wha malo whawhitai le mafuta mai nei tato wumpa anga umalava lo mafuta mai lungo le tato ala leo tasi ono te simal tasi whamo ia wha maalo fo le tautua nei aso peo i se upua le longo maali lau whaafonga anga i mania te le lau fufuanga o tutoe ia manuia fo i lava singa ia mwha moe la fia na nei tale tasi on toi whaafonga le tato telefon ia mo oto le mafuta mai lungo le Facebook o le YouTube ma le Samoa Capital Radio app. Tato iwa iwa tuale se ia pa ia li tu lai lua. ia le to awinato telefon to fa funga le tato pisene na fa manunua to ni vainga le awauli telefon mai New Zealand nei tapina ina la wano atilawa telefon mai Samoa pe tapina ina sunga ya tasesa lem sam usi mai le fa funga Talofa lava i le nei hoi vaenga o telefau, mai le si ufonga le lau mua i Wellington o le tala mua. O se ripoti ale wales fa asara lawa New Zealand na ta ua mai ai le komisina o whainga pālota le malo Samoa, le whaia leo se taro sanga a le ofisa i le whaamsinonga maurunga i pia, mo se polo inga wha le tula fono, mo se ono vai aso wha aupopo, e wha mai a ai o na tapena i a lisi pālota, mo le whainga pālota whaanati nati o lo loma nei. E pe ona sila fia o le so lua le nei tolu o Iuni e amata whaamamalu alo i ai le whaata apeina o le pālemene o Samoa. Mai o lo aia ia i le whaavae
e re tau ona whaia se whai ngā pālota whaanatinati i le tonu leiva se furu aso po o le toru masina mai i le aso e whaata ape nā i le pāle mene o le tunuu. Sa whaailoa mai e le li komisina o pālota Samoa ia tole foa tu ia Filolo John Stanley e se whaataranoanga mo le Radio New Zealand e whapea e le o manino mai i le tulafono whai ngā pālota Samoa le mea i le tau na whaia pe a mana o mia o na whai se pālota whaanatinati e pei ona tū lai mai e nei. Sa whaalia foi e le li komisina o le temina e ipe tu sa ma le 5% o tangata ua ngā waa e pālota o lea ua uma o na le stala ai o lo o talai pea i a lola e le i tāpunia. E le ngata i na whaata milo la whai ngā luenga la ofisa inu i tua ai o lo whaapea foi o nā wanoa ma le ofisa au tū o whai ngā pālota i murinu mō tangata pālota e fia lesi talaina. O le tulafono whai ngā pālota Samoa e whaamalo si ai wha le tulafono ia tangata uma uanga waa e te tau no pālota ina ia lestala ma whaia lātou pālota i laso se whai ngā pālota le tunuu. E tele i o polo kalame manisi o fuafuanga o lo whaaso solo no whaatino i tu SS o New Zealand nei vai aso i le whaataua ina leo le ngangana a toa matu maanga nuu a Samoa i le nei ho i tau sanga. O le autu o le vai aso le ngangana Samoa e pei o na whaanga solo i nei ia malu lo sa fo lau i langi maa. E pei ona si le fia o ngangana aloa ia a New Zealand e uma loa le ngangana Peretania ma le ngangana Maori ona sa so o tulo lea ma le ngangana Samoa. O lona toru lea o ngangana e o pito i toa tele tangata e whaonga ina i lea tunu a toa. O lo ngā rulue whaatasi ailim ta ngā ruenga o tangata Pasifika ma maafutanga mwhalapo tonga SS alo tātu tunu e langolongo ina polo kalame ma fuafuanga SS i le whaatahua ina o le tātou ngangana ma le tātou nganu i le nei vai aso a toa e pei ona a mata mai ai leo sa. Sa whaailoa mai e le whailau tūsi e le mta ngā ruenga o Geraldine Clifford Ledston o le vai aso o le ngana Samoa o se tasi leo vai aso i se furu lua ua whaatulanga ina mo le whaatahua ina ai o ngana atu motu o le Pasifika i le nei tau sanga. O rotuma lea sa whaatahua la lātou ngana i le masina na te nei o me ai a uma le vai aso o le ngana Samoa o na so mo yei leo Kiribati e a mata i le asono o Iulai. E iaise company e li auro mai Australia ua tu ina atu iaise permita e sa ili ai mo ni minerale i se vaenga o le tu malo le Marlborough Sounds. O le nei company e whaengo ina o le Siren Gold Limited e 5 tausanga le umi o le permita lea ua tu ina atu iai e ngalurue ai le sa ili linga o ni minerale mai i le lau ele tusa mo le sefuru mo le lua afe hectares e au fiai le motu o le Endeavour Inlet a e whapea i a Port Goa ma le whangaloa o le Titirangi Bay. Whailo mai le company o le vaenga le o maua le permita la tau te ngalurue ai e au fiai i a le maina le ana mua i whaavaina le vai taimi o le tasi valu fitu o e ingoa o le Endeavour Mine. Le sa tele ina maua mai ai ia le minerale e ta ua o le antimony whapea ma le auro i aso ua tua nai. O Januari, lea sa whaasila si laia na minsta o ala manuia o Shane Jones ia se fuafuanga le whainga mā lo ina ia auli atu le tausanga lua afe toru sfuru lima ua si tia i le toru piliona tā la lao whainga o tupe maua New Zealand mai le whaatawina atu ia tunu i whafo o minerale mai ona lau ele. O nai tausanga ia ua tuana e tunei, ua mai tau ina ai le alu ilunga o le tau o le minerale le nei o le antimony, ona o se whai unga ale malo saina na whaia ia se tema, e tau fia ai le toe whaatawina i whafo o lea i tu ainga o minerale mai ona lau whanua. O le minerale le nei e whaonga ine le ngosinga o loa ele tise e au fia ai e meo iPhones, ai whapefo i maa mo ta avale ele tise, whapea ma circuit boards o computers, e whaonga ina fo i mo ngā ruenga wha military i le ngosinga o pulwhana
a toa mai isi mea tau. O le tulai ono i le tae awana le la na whaai ui na i le vai taimi alo ia o le whaai ungo le vai aso malo lo i New Zealand nei, le ana amata mai le fiafi o les forei le taruai. O whaai lo mai ai le vai ngol saunga le mu e toa lima e la whaai ngau tangata na whano ai le soifua ona o ni whaala ve lave tau ta avale sa a fia ai le tono le taimi leo le aso malo lo mo le aso whanau le tupu King's Birthday. Ua whaamtalina e whapea o se au whainga o pito i maua e lea taru mai le tausanga i lua awhi se furu ma le ono. O le tausanga na tuana e tunei, i le teimi o le aso malo lo lava le nei, e to tolu i la tau na mali riwai o na o whaalewe lave i lunga o awala te tele. O lo tinga ina le whala mai se le ina manua ina ua pa ui aise la au i tauranga i le teimi o le lolo wāna tau i lea vaenga o le tunu i lea sforei le ua mawai. Whaalia mai e leo leo e whapea o lea whaalewe na awhi aise tangata sa alu i se palau, ai na palasi i aise la au matau mi ai i le taimi o le malolosi o matangi i lea fiafi o le sforei le. Sa mwhaion au inane o ie se waalele helikopter i le whale mai telo li tu malo le Waikato, mai o lo tau fia i nei motonga fitinga. Teimi nei o le o whaanga solo suenga la vaenga o le saunga le mu i teimi o ngaruenga po le WorkSafe e tusa o le whaalawe lave. Ua whama vae mai lona te whinga le teitei whono o le komiti whaafoe pūlea i le whaalapo tonga tele o tau i o whaalawe lave whaafo sei po le ACC. O mati o le tausanga na tenei na toi tō whia i le whainga maloso whaadasi i le tamaitai le nei o Tracy Patton mo le isi tolu tausanga e whaatoa uma i le lua awhi luas fulfitu. Pei tai la o le ua whaamawai o ia mai ua whapeona talia alo ia e le minsta o le ACC o Scott Simpson. Ua whaaftai ai e le minsta le ono tausanga sa ave ai le nei mawhine ma whaururunga o le nei hoi whaalapo tonga tele ale maa lo. Le asas fultasi o uni e umalo i ai ia le tautua le tamaitai i le ACC mai o le a solo i ane e vea mo teitei whono i le taimi le nei ia le teitei whono lango o lo o iai o le liingo ia David Hunt ta li ai le whaia leo se to whinga mautu mo se tasi e ulu iai le a whaarapo tonga. O lo walo ia mai e lo fiso suenga o le suawai wa pe mo le si o manga le niwa e whapea e whōlinga mai o le a le matua maruru tele le winter ua tātou iai nei. Ma hua lea o na lo walo ia le maurungo le fua le mawhanawhano le ea e a matatu le masina le nei o uni se ia o ia au kuso. Whaalia mai e le lisa i nisi si nia e lo fiso le niwa o Chris Brandolini e iailo na manatu o le fua eve lesi o le mawhanawhano le ea i leisi tolu masina o lumanai nei o le a mawhanawhana atu nai lo le tūlanga e māsani ai i le vai taimi le nei o le tausanga. O le winga le wha opunga. O le atau le ai ia ni a wha malu lua tūlai mai o le atau le aisa fo i maawala ai mai se o lau whanua e pei o le tūlanga e māsani ai. Ia tālu si e moni ia walo anga le niwa ina ia tau wheo lolo ai ma le taunga tāu le tise i le taimi o le tau malulu o tātou o iei nei. I leisi vaenga o le tātou tala, mai Europa o le taunu unga o le whainga pālota, mo le tofi pelestene o le tunu o Polani, e pe ona wha mao nia mai i le asonga fuana nafi, o manu malo ai le li e sofa ia Carol na Rocky, sa wha ilo mai se lipoti, a le vaenga whaasara lau whalani, le AFP e whapea, o le manu malo ai o Carol na Rocky, o se taunu unga oi longa o nā whaina ai ia le whainga malo o Polani, le e mā tele ina o lātou langolangoina le uni o malo Europa po o le EU. O le li o manu malo nei fast fulua te usanga o le soifua na ia maua la whainga e 5.8% o le palota le ana tauwa ai o ia mo le purenu o le ai o Warsaw e ngo ia Rafael Tarskowski e 5.3% o le soifua le sa ia maua
ia la whainga e whaasawhuruiwa tasi pasene o pālota uma. Ua whaamataleina mai ia le lipele stene fau o whiriwhiria nei o Polani o se tangata i fia tele i le pele stene Amerika o Donald Trump. O le tunu o Polani, tolus 4 miliona le whaitaua whai o na tangata mai o se sui a wai o le EU ai whape ai mal whaarapo tonga o le NATO mai o se tunu o lo taula mua i talananga whaale mau malo e winga i a Ukraine mai o le tunu o tu fo ilea o lo awala tu ai mea tau mai malo i sifo o lo awina tu i tonu o Ukraine. I Amerika, ua whaamawina i se pau au pito i mawae o le tūlanga langolangoina o le lipele stene o Donald Trump e le au pālota tā luana tū lai mai o ia i lona lua le nei o ana no fua inga. O le tauna unga o se suenga sa whaia e le Atlas Intel o le tolu afe whasa lauonus fruiva o tangata pālota pe i ona whaai longa iai le whaai unga le vai aso sa tū lai mai iai i le whas furuwha tesi ma le 5% ia le tūlanga langolangoina o le lipele stene o Trump. Whaatusa lea i le 5% tesi ma le 4% ua le o fia i lana teita inga. E to lua tangata na mali liu, ma le whaitau se lau o isi sa tau fia ma loka i leo i falani, ona whalavelave i na mafua i le ova o le fia o tangata, i le saminga o le malo o le ausoka a le Paris Saint-Germain, le PSG, i le final o le tauwanga po le tamisaka soka o le Champions League, i le po o le sa. O le aio pale le lau mua falani, na o ngā tonu iai i a winga whaalia mo le mita vale o tangata, i na ua malo le lātou au, i ai e 5 i le ai, a le au o le Inter Milan, le asa o lātou sufusi, o le talonga nei na whaia le ai o Munich i saute o si mani. E le ngata ina sa pisa o ma sa ona fe ei pu o ta avale a tangata, ai sa wha o ngā ina nisi i a mea wha pāpāpo o fireworks, ia mo pe pese solo ai mga ala, mai uai ina vevesi i a nisi ma leo, ma susunu ai nisi i a ni ta avale. E wha se lau iwas fultasi la wha ingo tangata na tau fia ma loka ai e leo, i le tonu o le ai o pale ona o ia vevesi. Whaelo mai le mtanga luenga le loto I whale a whalani, e se furu valu la whainga o leo a e to fitu tangata fui mu sa manu nuai, i le tau whaafi le mu ina o ia vevesi, ona o le ova o le fia o tangata I le malo ai o le rato au, i se taa longa soka whaale va o malo. E ta'alonga la ka pi liki New Zealand nei o lea ua whaamao ni mai e le kalapu o le Warriors o le a le mawhai o na toi ta'alo le lātou kapiteni lango le li o Mitch Barnett ona o se manuanga na a fia I le ta'alonga I le sa le ana malo ai lātou I le au le Rabbitohs a South Sydney sa whaina le tūri vai o le nei li o Barnett I le afo mua o lea ta'alonga maalua I tua. O whaata sa whaia la songa fua o whaamaoni ai la whaina o le maso o le ACL o lona vai e mai le ngatala ina ua uma ale ta msanga o whaia nei e le whaia na toi te alo ia ai whapena foi e na le whaia na toi te alo ai I le talonga o le State of Origin mo lana au a New South Wales. I nei ti polo ta mai ta ina manu malo le Magic I le la talonga mo le Stars I le po na po I le Ayo Hamilton o ayo le talonga Magic e fitus frulua I le limas fultasi le Northern Stars o au nei lua sa le aini malo taro na amata mai le ta amsanga le la o mau le malo le Magic ai to ayo le Stars o lo tausa ili so la to malo I le ta amsanga o lo fanga solo nei ale ANZ Premiership. Ia o le whai unga na le nei whao poponga o telefau. Sai fomaluia le tātou o tino o le nei foi whao poponga o tana fau mai Samoa e nei se au mea lo te tupai o si mai el whafonga.
O le fiafela soana nafina mo le mawina e au telefou, le taunu wane le ofisa o leo i pia, ta vale mai leo sawhainga na pu e mai aile li o lawititi tua lima mai uloloa, e la talata il faltele malo le orator. Ma o le vai aso nei o loo faa awa waisu e suenga, a le vanga faa pitoa moa mionga tau walua na tanga luenga o leo. I le mafua anga lea lai o na sola so i tua lawititi, mai le to e se tan malala. Fa mauni mai al komisino mtanga luenga o leo awa pa aulungo i tino Filipo. Wa maua uma ila ui e to aluan so solo fata si mai tua mal to ese, e au fia i malele ia aniseko vai lei, le na pu e mai le afio anga o vai yusu. Mai e maua ila ua nei, e le i aise sori ngā tula fono ua tula i mai e au fia ai, ma le anganga faa fitai lea i le komisino mtanga luenga o leo. Ona e le i titi sori ngā tula fono, na whaatino e se tasio i la ua ia pei o la wititi, i teimi fo ina solo mua muai tua. Ta ua e wapa au, o lo masalo mia e ieini ngā yoinga whaalilo lilo, le o lo nā tie tu tono le pūlenga ale to ese i tan manala, e a fuai o na mawhai o na solo mai tua la wititi, whaatase ma le tasio i la ua. Na wha mawina le saunanga le kumsino mtanga luenga o leo, o na le te tau na so sola i la ua i e tua, o lo loka ina te tono poto e pasi ma a toa. Na momoli le nganga whaafitai al komisina o leo ili mamalu le atinu. Na tui nane reporti ntanga luenga o leo, ili vaai au o la ua i no fuanga na pu e mai iai. Mai o lo ilo tutoa fo i al mtanga luenga o leo. Le whasin silanga na tui na tuai tau i se leni mo se tasi na te tui na ifo ni whaamtalanga, e so se no fuanga i vaai a po whaalafie i la ua ia, e li mawheta la. O le soa so tolu o le masino Juni, wa aloa ia e nei pe o na tu ina mai le male lenga a le au mamalo le malo, e whaata ape aloa ia ai le pāle mene, pa o le paia inga lona se fulu ma le fitu. Mai wa aloa ia e fo le whaase e ane o le sa a vea ma pāle mi o le malo Samoa, le fionga fia mena o mi mata afa, whaata seima lana kāpeneta, la tau te whaawa wina le vai o le malo, se ia mai a leisi whainga pālota le saunia tu iei le atanu, ona ua le pāsia le tala whaate tau au tu o le tupe, o le lua afe lua se fulma le lima. O le aso to nai i le whai unga le vaiaso, na wala awa i lumo le whaamasino ngā le tālo sanga a le official kumsino whainga pālota, i leo lato whilanga le tāpā ai se whaamalam la manga le whaamasino ngā. Mo se whaatulanga ina whaatula fono i le umi, e te tau na whaatino i le whainga pālota, mai i le aso le ua whaatulanga e whaata ape i le pāle mene. O vaenga e luolo tā pāe se whaamalam la manga le tula fono mai le whaamasinonga, o le tuna inga o le teimi o se whainga pālota ina i o ngā tasi, ma le whaavai au tū po le whaavai le iei le tolu masina, mai le aso le ua whaatulanga ina e aloa i ai le whaata ape o le pāle mene, a to ai ma le whaao popo le teimi whaatulanga ina, a ngai i le whaamasina ma le lua mai yaso. Pei tai le i tau nua nei lo ilo le mta opu le aso to nai, ma ua toi tolu po mai e le aso lulu le vai aso le nei, o nei le a wai pe a vano atu nisi o lo ia, e au ili na le atalo sanga. O se whaia e watu ina atu e le tupu Peritania, e se tamali o le atunu e au maui New Zealand, le fionga anai afa anai. Le sa ta i mua le una ia leo le sitiseni mo tangata Samoa. O se whailonga tau o lua tau awatu ia e le fionga le tupu. Ona o ana tau mawhainga e toi whaafo i atu le sitiseni o tangata Samoa na ave e sea. Le ripotia le leitio whaavao maloa New Zealand, na amata mailan whinaunga i le awhiwa se lau iwa se funmale fitu, e ala ini polo kalame whaalau i loa. E una i ai le whaamoe moe, e pe o na lango lo i ai ma le tele o tamali o le atunuu i New Zealand, whaatesi e ma se vaenga na whaatino e Samoa, le ua mawhai e o na whaataunu wina. O anai a whaanae, na amata i ai le pāle mene New Zealand mai le tausanga e awhiwa se lau iwa se funmale ono, e o mai le tausanga e lua afe ma le lua. E ui na sa tuli matai nisi o le to tele o le atunuu, pe tua maniale whamanatu ina o le atuanga o le ono se fumaltolu tausanga, le tūtoa tasi o lo tātou malo Samoa le nei tausanga,
E na vaia le tu maulava le lango le mamalo le atunuu, o a onga o e ka le sia fa pia foi whana pupitonga, o mtanga luenga le malo ma pisi nisi, e ala i solo umi o tu lai wha alualo, e wha atu mawina i lava le mamalu ma le mātango fie, a toa ma le whata wei nei loto mwhina ngalo o alo matama whanau le atunuu e le nei au ngā tūpulanga. Tua a walango mau maitia saa, sao lato wasa ina le vau filifili, nei oi lava ina masaa le toto, ina ia tūto tasiro tātua tunu o Samoa. O se vainga mātango fie i le mamalu o whaalapu tonga e meisio whanau wa onga, ia lato solo o tu lai whaalualo o lau fufonga fifia, na whaamawina e le tu mau peo le mātango fie, o le tūto tasi o le malo Samoa, lea ua o nuse funmantolu tau sanga. O tala ia mai Samoa manui tele ne yaso le tātua tunu, whaasoifuia. Toi whaamalo atu umon toi whawau atu le o le whawhiwhianga na ai ona leila umalo le matatano atu i le nei a wauli o luani fiton tau sanga le tau wa o lawal wha Samoa luani o a mai oe Moana manuia whawhatai Wa mai oe Oi, manuia foi whawhetai luani, whawhetai foi mo lau whesili. Ia, manuia lo waso. What do I say? Ia, umai loi nā mea nei loi pop mali. Ia, la uona le matatala no atu ia le nei au auli. Toi whaau au le tatou tautua ti ufonga lau mua. Ia, le nei au auli o le asolua. Le
ua ua mau mau I le tau mawhainga mai o le mau E tui tonga lea nā wala au Mali e toa malo tau O le a o walu O te le toe sau I so ufia tau O le tala ia vaia E tui fiti o sia na whana O tala ia na tū talinga mai e tua a Ua whai langi lo lato o launga Samoa Samoa lau pule Tau fi mau mau Apulima O manono savali mau O le tala ya tuna mafata O faatau silifo I mavaea Maua pule safi na wina Tama sese watanga tavaleina O toana Safina umolo sa olotonga Tasiva ololua Samoa ua sisila na fu Samoa e ole whamana tua tulena Nengalo ya oe olo tatu amatanga Samoa Sami atua man whawhiwhianga na Samoa whinau ia o loo whianga i le tatou o loo whianga i pele tatou tonu i New Zealand nei whamaluina o le Samoa Language Week po le vai aso whamaluina lenga na Samoa ia ai sa whamaluina fo'i le aso nafi ia ma le aso talatua nafi ia le sisinga fua Samoa ia atoa ia le ono se funu tolu tausanga tanon tuso tasisio tatou malo Samoa ia ai toi whamalo atu le alu sao ni vai aso whamaluina o le vai aso le ngangana Samoa ia o le
Ma nei foi lo sao lo tango e awa o se upu fa Samoa po se foi upu fa Samoa ia ina yuso fo i po ia tangata nei tu te whainga ruenga e le o ni Samoa upu le lei. Upu foi lea upu e au ngā ai le o le wa tele o tātou e pe e ai nisi pe fia pe a o le upu sai le i wopalangi po isi tangata anu. Ia e mana ia le hao le upu tele upu Samoa o le ai a o ia le whawhiloa ai po le fesili fo i pe a whiloa ai. O hamai oe manuia whawhitai manuia le aso ia nisi o fa ipu mwhena o ina whai lo sao mole ngana Samoa ia inea tunu o tātou te nofo mau ai amu ia voi tātou o wha mamaluina New Zealand si o tātou la tātou ngana ia manisi ma le tele ngana le Pasifika. Felice Mikaele ma le whawhiwhianga wha Samoa sa mai ai pe whapele o umona whai sauta mawhtanga o le awauli ma lo lava le on sai ma lo ngā lulue.
Ua saule vai vai Ua o ona fo I mea e ai Ua e sau sili I lo une tangata vai vai Ai te le ma fau fau E te le isau Tau aso mai O a ulama o te mau E le suhia E o mai le fava vau A fai ta te le toi whailo ai I le nei o langa nei Ave maue, ave uma maue O alofa o totoe Ave maue, ave uma maue O alofa o totoe Se mea whainga ta Nei o langa no foanga sala Te a o ma fau fau Si a u whanau Ua ma tutua Ai o na ua pau Ola u fili filinga Ua ma uai Na ole atua Na te wha masino ina mai A whai ta te le toi whailo ai I le nei o langa nei Ave maue, ave uma maue O alofa o totoe Ave maue, ave uma maue O alofa o totoe Ave uma maue O alofa o totoe O le whawhiwhianga na mai atu mai Richard Parker. O le pesena na mumu atu e Celia Sāmoa ia mai le ngata ula band I le nei awa uli le oto e 10 minute wha mai el tatou tautua I lungo tatou uping of so ta inga. O le na le valo ia mai ia le malulu o le a malulu le tau nei wai aso. E ai peo le tala fia mo tatou Wellington le oto e wha awau ia fe malanga inga trains ia po ono foafi. Ia mai le te leo taimi sa o le weekend por whai ungon wai aso. Ia lea na pininga nuenga toi whaale ia lea na lai ona le mwhai ona whewa ini no foafi le whai ungon wai aso. Ia le lan toi wha awau nei le tai au. Ia ai lo ia ilawa nisio whem o malanga na whaale tonu le tai au ana le la.
ia pe tu sai mali botel le tio New Zealand ia ai toe fa malo atu tatu au fa fonga malo foi fa tai le aveo le tio fa long o tio fonga lau mo ia mau tautua po mau le tio fa long ia me se lava o tau on YouTube ma le Facebook ma le Samoa Capital Radio app ia pe le olo fa pito ia le tu la muli le o le tatu tautua pa malo atu nei matua le o tapena foi saunye o e piki nai whana wa onga ia wa afa foi nei tau sanga le o tatu savalia ia le masino yuni wa vea yuni ia e oro foi ai ulai tapena foi le ekalesia metutisi ia wa foi la tofono tanga ia masino yulai ia manisi foi fono le saunye toile ekalesia le worship center man mia te lava ia tau fono tanga manu ia foi ia whainga malanga i Sāmoa. Mana ia o le whaatanoanga le tano toi ma le sunga ia tui whaasina JUN Niko ia po le Pula Fiji Airways i New Zealand, Australia, ma le Oceania whapea fo ia se te America. Le ana ia toi whaamanino ia le esenga o pāsese, e le pāsese o le value, ia le tasi le ato tolu 10 kilo mwhaiona ave lalo. E le lato pāsese na ita o le comfort fare, ia na mwhaiona ave o ato e lua, ta e tolu 10 kilo. Ia ili nungo le aonanga Fiji Airways. Toi whamanatu mai fo e tui whasina. Ia e aftasi ale ato 2 kilo mwhaiona ave o le carry-on. Ia polau ato le ititile ave nunga e le mawhaiona lua. Le sai whamanino fo ili latala noanga msavelina le sia so lua. Awa peolo wa e te alu atu mau ato e lua pe tolu. E tutongi ne se lau lima sfulta la ile ato e tasi. E mawhaiona ave lau carry-on i lunga. Ai tasi lawa le 2 kilo ia awala wale saunga lemu ia o le whainga malanga. O le masina neo yuni ato ai le se fulu tau sanga talu ona whaile ia ile au nanga al Fiji Airways i nei lawa i Wellingtoni. Nā la iai mana i fwoi mataituane ia nisio pa ma nisio whaalawi loa ia ale au nanga al Fiji Airways na e whaia ia yuni. Ia le fuentoi whamanatu mai a whapeli fufu e malanga i Samoa i whai ungo le tausanga. Taimea nei e amatai ona tā ofi pe puk ia lo pāsese pe puk loa wanoa. Ia wai lata loa na o oti a te sema. Ia o tala noa fo ile le tai fitu se lau walu se lau anga ilunga. Ia le one way. Ia e fuanga ia fuanga ma siaki lo passport. Siaki lo tus lau pe le expire. Te ia lu atu le malai wa le tā ofi o ele mwhaiona. Ona e alu i Samoa. Tato lawa i Wellington o kuso le amatai le suinga fau le a tolu tato malanga i vai aso. Ia kala i stetena e laki na e whawa ia malanga i vai aso. Ia nisi na o wainga mwhaiona whaala wiloa toi whamanatu. Ia peona taltan no mai le a whionga ia tui whaasina JUN Niko ia i le tatu tautua. Ile nei au auli. Fatalo fa te ila tolu lo fatalo fa mai talo fa Desmond Bango talo fa foi fi nau Paulo ile kosi patalo fatu Kevin Swalker ia leo mafuta mai lifestyle furniture porua ia te loa o te leo moenga fatau nei aso patalo fatu pale tu uaso pale ia leo fia mai le video leo watu lungo tato pingo so ta inga ia il fainga umu pole suavai na tapina ina ia ele onga Winley fafifianga mai ia o whaafifianga mai atau langatanga loa ma le pese whaiwa o le lau niu o tā ua whatawa ino le lau niu mō nā o ngā ese le tele o ngā ia o le lau niu. Tawalunga toi fo i maltatu tautua le utoi ono minu te manuia tele lava whaamamoenga ma fuafuanga tatu toi whelo ai tai au le itulai ono le wamatali e tatu tautua Manga lua toi male tuanga nea mari le tai au whaafitai.